seen from them would indicate otherwise. Good starts, momentum, and avoiding those negative voices in your mind. Yeah, have to avoid it somehow. Run from it almost. It will be Heretics on the attack, PaperX obviously on the defending side, and a simplistic start, direct in approach. PaperX playing fully off the A side, looking to retake with a combo. Shouldn't want to do that too often. See what value Jing gets with the wall. Really good for going for diffusers in this spot, but it looks like he just wants to wall off the players in main. Yeah, something already. Good start here, taking away Woot, and I will be keeping track of that man as well. Self-critical to this point. Miniboo already going to find Divide. This is looking like there's answers to this. And PRX looking for that springboard in. This could be the start. It's not. Miniboo shuts that down quickly. Already Heretics keeping this strong. Again, it doesn't always seem like a matters game when it comes to PaperX. They can go against those odds. Here we go, Heretics looking solid in that post plant. Really good idea from them as well. They seem to anticipate the retake coming through from PaperX, and the fact that they needed to play on site before it ever happened indicates some decent theoretical ideas for the way that PaperX want to approach the retake. Nobody got locked off in A main. And also, kind of leading into this as well, there has been that a little additional touch of time for Heretics to get themselves prepared. For PaperX, they're having to rip off that band-aid straight away and jump back into the server. Yeah, I think that can be maybe a bigger mental hurdle to overcome as well, because it's so fresh in your mind. Stingers, regen armor, and again, looking towards A. Jing, without those two slows, probably doesn't want to invest the wall here as well, because it's an expensive piece of util. Yeah. Double stack back of Gen. See if Heretics can keep this clean. That'll be on the forefront of their minds, but PaperX always a threat. Forsaken with a quick reminder, but swiftly shut down. Heretics sweep the site. Looking for that spike to slowly make it in, but Wu taking the space up to that was a belter of a shot. Doesn't quite find much more, but Divide, if you can do a touch more damage, that's not bad at all. No real rest to be found. That smoke already dissipating. This is now becoming more and more uphill. And already watching this stacked up. A nice try for Divide. He's certainly giving it a solid go, but you feel the Heretics really making sure there's no naughtiness to be had here by PaperX. And here's where the regen armor comes in so clutch, because there's still 3 players that don't have to rebuy in the next round. So this is why so many people are liking this buy. You see it in a flash there from Patman with his Sheriff. We're talking about the heights, and some of the lows, of course, but if you get the best out of these two teams today, it could be another all-timer match, as we've just seen a couple of those the day before. It's just about which version of these teams approaches the stage. And that's the scary thing, though, is to try and understand what it takes to activate that level between both of these sides. We've seen that confidence lacking with something at times, but the earlier games, he looked magnificent. Arguably some of the best form I've seen him in, but again, those last couple of games certainly hindered that. And then Heretics, hell, we all know those highs and lows, but a solid beginning here from Heretics. Protocol list working well, forcing off something, and allowing this walk up. Pushing something back. This space over towards Tree not being covered whatsoever by PaperX. Maybe anticipating an A-pop to be coming through, but Heretics are just being given so much room here on the A-split. Nobody actually in A main. So this is fake pressure, and PaperX with now only late, around the minute mark, starting to adjust and pull 3-4 players in that direction. It's rather scary for Patman as well. If he is left solely alone on B, does have the support of the utility, sure, but... Well, here's the wall that just came out from Jing, so now they don't have to worry about A main, and they might catch the timing to go back and reinforce Patman's position. Does feel indicative they're very aware of how PaperX like to play this, but already penny dropping for PaperX. It's been silent, absent of presence towards Ace, already reinforcing this side of the map. But depending on this burst potentially to get them through this choke, pretty hard to make happen now. 30 seconds left. We're very alone over by Switch. The timing not terrible. 20 seconds. Feeling like I'm watching Fnatic here, but Wu does nicely towards Divide. Patman stalwart towards the back of the side, but now going to be pressured and cleared. That's a problem. That opens up the plant. And now you've already got these post-plant positions working wonders. Heretics, oh dear me. That is a message sent, and a very well-prepared message. Miniboo getting out to a 6-0 start. When you're looking at players that can really feel that pressure and have the negative voices going, he's one of them. And you get him fired up like this, it's going to do such wonders. That's a nightmare beginning for PaperX too. You're on the defense side of Ascent, playing double Sentinel, and you fail to stop the B hit.
Benji's always going to be bringing the energy. You think back to that game that they had these two teams at Madrid. He and Neil Zenio were talking some smack. And they ended up... PaperX's side, who came up with those problems. So you saw Woot get the dive out into Switch, but Miniboo also teleported to Market, and Boo managed to TP in as well. So 3 players passed the Vice Util within a second. So any one of those on their own would be isolated, but when all 3 go in together, PaperX need to be taking those challenges earlier on. And a brutal round to come back in on. Obviously, the finances far from pretty, and Miniboo so prepared. Catching Forsaken almost instantaneously. Forsaken and Jing fighting over this area and getting battered was actually what was part of the reason PaperX lost this map to Giants. They couldn't stabilize in that game either. Turning worries, really. Yeah, but it's not an amazing map for them. It's one where they've been able to get by with this composition. But I do think there have been worries in Pacific about how good they've been on the defense side. It should be a great comp, but they haven't been able to stomp teams on the defense. This round, again, we're not expecting wonders from this round. It'd be nice to see them just start feeling out the game a bit, get that kind of, feel of this. Yeah, it's a good piece of the wall to break there because it stops Something and Jing going for that aggro swing. Got to predict them on a high ground setup, though, as you go around the corner. Still going through the motions of at least checking towards one, and there's a flying Something. Jing will connect, but so far, Heretics navigating all these hurdles. They've opened up this pathway, and they seem very mentally prepared for what PaperX would be like to be doing, but yeah, very diligent too, ensuring there's no one hidden away. You saw Rien's taking that extra second before the plant, and now with that downtime is on their side, Heretics looking like they're off to a dream beginning unless Patman and Devi do something rather special here. And, well, looking at the positions, the second he comes around this corner, the firing squad kicks in. Not really relenting either. Very much willing to take a brawl on it. It's not like Divine can particularly aid him. Door, smoke. Very little chance here for Patman and Divine to be able to do much. And in a spot, if Riens is hitting like that, think back to how he was playing on Ascent recently. He's been a monster on this map. But now, also, Yoruwalt available for Miniboo, who's got up to a 7-0 beginning, yet to die. That's going to allow you... It's probably your best ult to be able to use on the attack side. Get a ton of information, run past defensive setups, coordinate with the rest of your team. You can combo it with Rien's ultimate, you can combo it with a Paranoia. This has a strong chance of going 5-0, and essentially PaperX being out of the map before it's even begun. But an investment from Something, that operator out as early as financially possible. You heard it there, all coming in, Miniboo taking a lot of space off this. And PaperX opting to try and play close. Okay, Jing, does he get to live? No! Heretics! Absolutely decimating this up-close hold from PaperX. Oh, I'm worried. I'm really worried. This will take the wind out of your sails. We're going to need something special from PaperX. Get them some life here. They've got to try to fight over towards this. You'd hate to do it because your economy's in a horrible place and it's the percentage play to save, but then you're down 0-5. Cover going I feel like you have to give one of these a try at some point. Instead, they're backing it up and they don't even get to save Patman's gun. Something scurrying back over towards B. And these are the kind of decisions that kill your confidence. Absolutely. If you can't even get into a round, Something was trying to get posted on an aggressive line towards B main. And he's going to feel like his team needs him, and yet he had no hope of even being involved in this round. This is a complete shutout. I'm a little worried here. And it's one of those things with PaperX, I do feel they're against the odds team. The amount of times in that G2 series, for example, PaperX would go down a pick, Forsaken might TP in somewhere, he's going to be picked, and then suddenly you'll get a bailout from Something or from Jing. Pick any of the other players, they'll get you 3. You almost have to give them that little extra room to play it. Yeah, within a round, I do agree that they'll come back from almost anything. Within a map? Oh, that's different. Yeah, that's where I have more questions. And my biggest concern here is this play. Because Woot dashing over the top to get that jump on a Forsaken should never be working out. Obviously, you can trade out Woot in that spot, and that's perfectly fine. But Woot straight up winning the duel worries me.
There's a lot of worries starting to come here because we wanted a close affair between these two, but the ripple effect from losing this map, if they do, or going down at this sort of scoreline for PaperX, may nullify all of those exciting prospects we were waiting for to see the best of these two sides. They've tried to support and supplement what they remained with. Those weapons they tried to desperately drag across still. Something with that operator. But Heretics have had every answer so far. This has to be the round where PaperX answer back. They have something posted incredibly deep on this A line. Just as his gate crash disappears, he's going to stay confident, stay posted. That should give them decent information that things are not heading towards an A split late on in the round. Or if they are, that literally everyone is coming through catwalk. And Jing still with the wall, now posts it up, and now you can focus purely on that B split that Team Heretics comp is going to love to try to do. I do like this test as well. Cage triggered. Making those rotations hard to commit to. They don't even know the wall's there. That's the first that Benji spots of it. Yeah, 44 seconds and noting it now. But with something still holding on to A main, I think they can be very confident that you should keep the defensive stack towards B. But remember, both duelists managed to get in before with no problem. So you still have to fight B main. Sitting back now, 20 seconds. Same pathing. Yeah, very similar to before. Exactly the same. Does it work out the same, however? No instantaneous fight over towards this area. 14 seconds being held at the door. PaperX finally fighting back. That's the team we were waiting to see. What a triple kill from Patman. Benji Fishy left with it all to do. Spike down, no chances. Something again is not going to be better. Feeling great about his own impact, but he actually was really crucial to being able to keep that stack going on the B site. You see that they put a bit of pressure on Miniboo's position as well. Miniboo got the teleport into market. There was at least somebody fighting him, a recon dart in his face, spammed through the wall, but it's Patman's triple kill here at lane that is a huge difference maker. Oh, that is lovely from him, isn't it? They're still allowing Heretics to actually get into the front of the site and try something. It's a little more passive than I would expect from PaperX, but they're getting their macro in the right places. They do it again. Something. This is what we want to see. Confidence. Take a gamble, take a risk. He's taken a lot of space. That cam, I think it was a touch late, so something does get to strike first. Big scalp to be claiming on Woot, and he gets away. Early man advantage. That's the kind of play that'll get something into the game. He's one away from getting his ult online as well. The combo with Patman's ult that he gathered after his triple kill on B in the previous round would be lovely for a retake. And the Vice setup has gone fully over to A, so this is a big switch up in the defensive setup. I just can't die in front of it. Yeah. Yes. Deploying drone. We've seen some of these Heretics players hitting shots, but the test then falls once again towards something. The ego on the drone? I think he wants it. Oh, and a missed shot. That's a little upsetting. That's going to sour the mood, I'm sure. But this isn't opening a site. That's taken away one from middle, but it does isolate the two sides remaining, really, for PaperX. It's definitely confident, but in a 5v4 scenario, maybe those are the kind of plays that you could cool down on. Revealing area. That's lovely. Fine now. Going to be noted. 30 seconds Got a pocket left. to play from, but Heretics running the court very low. This feels reminiscent near on of Fnatic with the time as it is. Spike now making his way through towards main. We have one on the site. Stunning from Forsaken. Simply better. There's now Boom, the final target found by Jing. PaperX. You can't leave him in those scenarios. Brilliantly handled under very, very amplified pressure. And they need Forsaken to be doing that kind of stuff. He's been a monster all across the run in Toronto, earlier on here at Champs as well. Oh. Probably their best player in the win over G2, for example. Just controlled chaos the way he plays, standing tall on the front of the site there. Brilliant, brilliant work. And bailing them out for 4v4 with something disappearing. This is now, gonna be fun. they've got something and Patman looking to try to get posted on an aggro line towards B, but this is exactly where the Heretics' bodies are. The ante on this. Himself a slip forward. Commitment for now. Trying to be played it off the dart. And a miss. And a death as well. Woot fast as hell to hit that shot. That's an early man advantage again. Something going down. This can't be a repeat incident. A couple of rounds in a row now, but that one, a bit of a better chance
And the res, that is unbelievable huge. that he dies after he teleports. And so they get a free res out of it, but he doesn't have a gun, Lauren. The gun didn't TP. He can go and ult and pick it up. I think he was thinking about it. He was definitely thinking about it. They're going to try and combo the ults. What are they going to do on this? Well, he's still got the shorty as well, so you can get a pick out the back of that, but they're so close. This is so risky. Good flash, but the outrun reveals it all, and something just says, screw it, I guess I'm playing in the corner, try and help me out here, do what I can. Falls away from it, but sees the plan. 45 seconds. Heretics, are you still heading this way? Forsaken has full A main information right now, so they can be confident again that PaperX should be having 3 defenders on B. They've had the stacked site in the right place. You wouldn't know it though, because they're 5-2 down. 30 seconds left. This. You get to identify this as a fake. It's a very late fake too. The TP gets taken over towards Wine. All on Forsaken. And he was the one who succeeded before. Last time I think it was 3. Might need something similar than that again. For 13 seconds, Heretic's got to get a move on. 10 now. 10 Barely got time to get the plant here. Boo does well to take down Forsaken. Wound in the last couple of seconds. Still doing the damage necessary. Plant's in play. Patman isolates the flank from Benji. So there's still hope here. A 4v3 post plant. A little claustrophobic, but Heretic's in a decent position. Something finally got his operator back. I'll handle And now goes for the ult. Gotta try and find these players. Tee up the remainders. Spotting some out here, actually. Mini Boo pinned to the wall. Oh, but what a trade from Rienz. Great back and forth action, but that time is ticking. And I think they might have called it quits on this one. Slowly backpedaling away. Heretics somehow recovering this round. I thought PaperX had a really good shot at that one. And they would have done. But the key critical kill is that Forsaken goes down defending over towards A. We said it was all on his shoulders, and I think he played it fine. He just ended up getting caught by Boo in A main. This, a bizarre interaction over here, but, you know, 2 rounds in a row where something's missed a shot that you would expect him to land. Yeah. But as the pivot went over towards the A side, it's this kill right here. Forsaken tries to backpedal, utilizing the steel garden, but just can't relieve the pressure, doesn't have util down on site to play around. And it's a hard conversation to have because you kind of want something to go for those plays. Oh, like, yeah. That you don't want him Absolutely. to stop trying to make these aggressive opportunities work for them because more often than not they do, but we've had a couple of uncharacteristic misses. The peek into the drone There we are. wasn't great, but there he lands an easier one. Yeah, simple stuff for him at the start. Forsaken. Be careful, does he get away from this? Paranoid goes in, Woot wanted to hunt, does at least clear out Wine, but high emphasis to clear towards A main. 5v4 for PaperX. They need rounds like this. They're on the defense side of Ascent with double Senti. They'd love to tie up the half if they can, and even then it wouldn't be the world's most amazing defense side. No. And on the other side, you did see Patman there explore B main a little bit, so he has a decent idea. He's calling in the cavalry somewhat. Going to see Forsaken take up the position towards middle. A little bit of an unknown. Just want to ensure. And they still have a good couple of pieces of utility here. And the 3-play stack on A. So I don't know if Heretics will be able to feel this one out. Late round, the Vice Wall's already been baited. The Sage Wall's going to go down. They'll have the defenders in the right position. Can Boo find that late round B split? It's really tough when your Jet is already inserted A main. You don't really want to go for it. Forsaken sees nothing. So 30 does seconds that... left. I think he caught Woot at the very end there. Ooh. Okay, that's kind of big. So they are still trying to imply this B take, right? They've just smoked off CT. But really, PaperX aren't falling for it. They're in the right place at the right time. And now that util comes in just wonderfully. Something seems very aware that someone is still towards main. 10 seconds now. It's do or die for Heretics. You've got to make it go. And PaperX's patience might just pay off. 5 seconds for the block going down. Something with a great strike towards Miniboo. Dives in head first. Still trying to operate at such a high level. Leaving just Rienz in a 1v3. Hold up. Turns the flash, gets back to it. Great clear from Devi. That patience was perfect from PaperX, standing their ground. They're really making use of all of the information that they have around the map. They're getting onto deeper lines with some of their players. You know, aggression coming out from Patman, like he called out in B main, gives them the info, especially when they're in a 5v4 scenario. Yeah, he just caught that glimpse on Woot towards the end. And when you see the Jet over there, it's just so unlikely they're going to be going into a B split at the end of it. I think Boo maybe even would have wanted to had they not left Woot there early on. That's the first time I've ever seen a stand sit on the side. Vinny,
It's got to be a different experience coaching this squad compared to Fnatic, who love those crossfires, love those bunker anchor setups, versus PaperX, who are always looking to make the play, take the fight. But when something confidence, and some discipline, some caution, duelist, and I think that is also why it's the duelist players that have those negative. There, so it's always curious to see that balance, and as you highlighted, that discipline on the site. A rare treat, and certainly could put Heretics on notice, hence the timeout. Well, here comes an ult combo. You've got Miniboo and Rian set up to win another round just based off this dimensional drift into Hunter's Fury. I think he was seeing, yes, they've absolutely seen both players now congregating towards Market. Now, how do they deal with them? Woot trying to take the steps in, but changing up the pathing just a touch, not towards Switch anymore. They got the site completely for free, so now Rians can even save this ultimate to fight them. Probably going to use it as PaperX go for the retake. Ooh, look at this three-man walk down middle. This could be very, very nice. This puts Rians right in the crosshairs. I like this from PaperX. Every single angle, every single approach. Nice shot still from Rians, but a great trade from something. Now it makes Heretics feel pinned to this site. And there goes the ultimate. Benji's going to have to dig himself out of a tough position. It's all about timing. He won't get to live if they time this right, but this is everything! Benji gets away with daylight robbery on one, but something is there for every single trade so far. Woot, though, standing his ground, making sure they can't scale up. No way. This is outrageous from him. Oh, you talk about confidence! 8 HP, and he's doing that! The time as well was just ticking so low. It's a great play from PaperX to go and pressure the flank, knowing the Rians is going to be playing around there, but too slow on everything that they're doing. Benji even playing outside of the range of the recon dart, just dealing with these players one at a time, ended up taking too much of it. What a freakish performance in the chaos. We were just talking about PaperX being the spin to that, but Woot, not too bad himself. Let's go. That Turkish duo at the top of the table for Team Heretics. This is getting a little bit scary for PaperX here. I think again, trying to still the nerves and be brave in the face of what could be a dire scenario, but Heretics then picking up the pace. It's straight up the guts. All is there though this time. We could have the 1v1 divide. You fancy it? Yeah, you do. There it is. Killer Instinct talked about. Device certainly got his own. Fancies it. Good punish on the overconfidence. Woot triggering the wall but putting his body in front of it. Devi recognized it as soon as that cloudburst came out. Jing's walled off Cat as well. Maybe a little early, but at least it reinforces. Recon going to catch Boo. Do they go for the peak? Surely, something would every day of the week, right? You're seeing that little bit of hesitation, a slight difference. But information had, and enough to put them off that B-site approach. And they're also already up in a 5v4, so that's, you know, credit to him not taking too much of a risk. You don't need to go high risk, high reward in that spot. How many times have we said, how many times does it get brought back to these 4v4s or even advantageous scenarios for Heretics with that overstep? It's maybe just the right dose of discipline. That wall, actually no, excuse me, the slow comes in now for PaperX, hindering this burst through. 30 The seconds late left. presence from Boo could be curious now. That could be a challenge they didn't expect. Maybe Boo's going to note this, but gets found by Jing. Again, this patience, this deeper hold on the site working so well as Boo. Okay, I had to take a pause there. That felt a little too scary, but PaperX showing some real depth of discipline here. Yeah, the way in which they're controlling A main with Forsaken is allowing them to play those crossfires onto the site. I think that, aside from the rounds where Team Heretics have overwhelming ult combos, PaperX have actually stabilized here and figured out a style that works. The only problem is that they went down 0-5 to begin on their defense side. So they're going to need an extraordinarily good attack, whether or not they win here in round 12. Well, the bar will be set high for PaperX, but can certainly achieve it. But for Heretics, a broken purchase here. Simplistic in stance and eyeing up the A site. It's Forsaken. In a curious spot now. Does he get a reward? Because I don't think we've cleared this. He didn't. But a mess made. Forsaken. Sorry, can someone look at Forsaken? How has he gone away with this? But Boo's at the back of the site. It's all topsy-turvy. Pure chaos from both sides now. A 3v2 advantage Heretics. No plant down yet. Weapons now recovered. They're back in business. But something has something to say. Miniboo isolated away towards A main. And now the plant committed. This is where you need to see all of that pressure being applied. Oh, but Benji. The safe pair of hands for Heretics holding on now as Batman, the last one to stand.
Great pick up here. Find the final two. Not gonna happen. Heretics maintaining dominance on the half. Incredible performance from them. Great idea. Down and out, but they did recover. PaperX found. PaperX aujourd'hui that you already know, and Hannah, who is Forsaken's auntie. First of all, thank you for joining me, ladies. And the first question I wanted to ask you, Hannah, is that, you know, your son is known in the whole world, right? But he's not the only one who's very good at Valorant. We also have Champions Paris audit and Doesn't use all those. so you're his skincare routine advisor. I didn't watch. I think the response from Forsaken's auntie is an important one too, where she said that the key is praise, right? It's positive reinforcement. I think that's the case here when you're in a team environment too. If you want to build up momentum and you want to try to recover spirits, PaperX down 4-8 here. It's about finding anything in any round. This. Yeah. Where she said that the key is praise, right? It's positive reinforcement. Any round. Yeah. And I think for PaperX it can be Forsaken when he has a big moment and pops off. Okay, we go back into the second half. 4 rounds were claimed by PaperX. It was a quiet beginning, but at the end they certainly look much stronger. On the other side, Heretics, though, staking a good start to this. 8 rounds is a lot to sit on here. We know what the B exec looks like for PaperX. Jing on top of the box, ready to wall up. We do. You got to hope the Heretics do as well. But the blind is great there, actually, forcing them away slightly, and they seem very prepared for that wall. They're not getting the same sort of start here for PaperX, looking for opportunities that aren't being given. Yeah, well, they realized that there was a 4-player stack on the site, so now they've got to bail away, but they didn't leave anybody as a lurker elsewhere. So now there's a mad scramble over towards Cat. You just hope you don't lose someone to Wu on the cross. Okay, Wu gets a couple of tags, but nothing to really write home about. Something trying to stick around, but... Are they going back? Are they going back into Devi's insert? They can hear these footsteps of the mad over-rotate from Team Heretics. Devi has space. Back and forth we go. There is still Util in the way and a chance to be made for Wu again. How many times did he get this fight? He still loses. Forsaken, Jing, bounding in. Man, for Heretics, they thought they were in the right place at the right time. There's a whole pack of players for PaperX just prowling around the map, looking for anyone to take a fight. How Forsaken gets value like that from the jumping right clicks over and over again. 10 seconds It reminds left. me of them playing Corrode against G2. Now in a 4v2, Boo and Benji with it all to recover. Cover going out. Sheriff with Boo. No paranoia though, just the smoke. He's been hitting. He has been. He's been sharp today. The close double stack. Looks very good to hold. Jing and Devi, really great work there, but absolute chaos across the map. Yeah, excellent cancel call though, once they realized that Heretics were anticipating the B-pop. And like you said, if we know what they're doing, Heretics are also going to know what PaperX's B exec looks like. But when Jing took a little bit of damage and they realized there was 4 players there, scuttle over, leave Devi in B main, go back to him afterwards. Guys, thank you for listening, thank you. So that sounds like it was Devi's call to send it back into B. You need that distributed IGL network to support Forsaken. But also, I love the fact we're talking about praise there. It's there for PaperX, right? Just say, thank you for listening. Thank you for being on board with that call. Yeah, absolutely. So, nice to see. And at this point, you're going to look at the purchase coming through for Heretics. It's very weak. Obviously, just that Sheriff. And on the other side, pretty well rounded. Only going to be Devi and Patman down on the pistols. Everyone else sitting relatively well. Like I said, PaperX did actually manage to recover a 4-8 half with the sides the same way. They got the 4 on the defense side, and then they ended up getting 9 rounds on their attack against G2 here. So it's possible, especially when PaperX get into their flow state and barrel you over. This round, Patman pulling attention towards B, which is the gamble, and PaperX are looking to end on an empty A site. So shouldn't be too many problems here. This looks quite clear-cut. Good reads from PaperX so far. Good approaches. Heretics taking a couple of gambles. Don't mind it. Might as well try and make something happen. I want to see if PaperX can keep this nice and clear-cut, build up those finances. And something of Forsaken certainly doing. That is Boo to answer back, but by now it is a PaperX shutdown. Clear, simple stuff, and something getting involved, building that ult up nice and early. I love the way that Devi uses his Vice Flash in spots like that. He saves it as a post-plant flash, puts it on a back wall,
And then as the retakes are coming in, it doesn't matter what map it is, bang, it pops and you can just fight with it all together. He gets so much value out of this pick. But here's the round to decide whether PaperX can start applying serious pressure to Heretics. Woot with only a judge to work with. We're talking on the desk about who's going to pick up the op. Is it Miniboo? Is it Woot? At the moment, they just don't have the finances for it. Waiting with bated breath here, really. Miniboo thought about a glimmer or a glance down middle, but thought against it. Already early work to clear out the utility. PaperX making no subtlety about this. It is their bonus. Well invested, however. PaperX on the defense were trying really heavy to get information towards A main and B main. And that's why you see them on the attack side trying to push those opposition rivalry players out of these spots. At the moment, Boo's still with some good info, but it looks like he might get challenged early. Boo's traditionally quite good at this sort of position. Very nice at kind of calling when to sit back a little bit deeper, when to fall off this, when to challenge on that space. Yeah. Going to go in. He has been pushed off. It's a good re-smoke. They are missing flashes. None available here for something. Pretty rough for him now. We're going to be playing at the back of the site, though. Top right box, Paranoia goes in, and Heretics playing a little bit disconnected from sight, but respecting the smokes. I want to look at Woot. If he does decide to go for something naughty, he does. And there's the counter swing as well. Woot does that well, but it's Jing to ping Miniboo right to the back of the site, so they've given themselves a path forward, but it doesn't feel secure. Well, PaperX are just going to try to take fights now. You're in a 3v4, get the plant down, and see... Oh my god, the reposition from something. Well, he's gone all the way over to Cat. What a risk. Pays off. Yeah, he lives for these moments. Heretics got to be calm under pressure here. Even in a disadvantage numerically, PaperX feel like they have a bit of an upper hand, right? This feels scary now as that time begins to tick. They got to make a move, but mostly passing through heaven. Kind of isolating and kind of denying something a trade forward, but Woot just bounds in, barrels in. Something now going to be shut out of the round here. Door going to be shut in his face. What are you meant to do? Nothing. Heretics. By hook or by crook, pathing incorrectly there, avoiding the trap, something being disconnected. It's a bold play to go for in the end. Players on site can't hold on against Woot. It's a really nice play to punish Forsaken, anticipating he's going to teleport into that artist spot. And then clearing Jenny with the judge is really nice. And the dash across to get info, close the door. A great round to stabilize things here for Heretics. They still don't have an op online, but they'll start getting their feet under them economically. And put the pressure back on the attackers. Yeah. Something still 2 away from ult, 1 from Forsaken. It's not exactly the most imperative, but let's see how it looks now. Here's Pacey, something. Oh, there he is! I said just those glimpses of what this man can do every now and then, but a fast fight found towards Miniboo. Big space gained. He's applying more pressure. Nice usage of the clone there, trying to take a fight forwards. And Woot jiggles, sees Forsaken. Both players giving a little bit of respect. Woot actually with the confidence to get back on the angle with the one-way. So it's still gaining a lot of info for his team here. He's actually over pushing this maybe even. But does PaperX even consider that? Absolutely not. Forsaken none the wiser until now. And he loses out. Woot does very well there. Almost playing too far ahead, but it's going to get them something. But look at something's positioning then. Talk about unorthodox. Scaling through CT, but a good trade. Boo's still going to do damage, but PaperX taking the back roads towards the site. The support's on the way, but it's still going to be Woot isolated and alone. He has to stay alive. And for PaperX, they'd love to get him out of that position. Yeah, Divide can't challenge this alone though, surely. He does and he wins it. I can't believe he's gone for that. And there's that post-plant flash you were complimenting before. But Benji looking sharp on the pickup, bending Jing, he knows. The Batman's here as well! And they've got to know where Divide was. But a 1v2, Divide always capable, always dangerous! Divide with a Red Bull clutch, reminding you exactly what PaperX can do. What a round from Divide. He takes a solo challenge in against Woot. If he loses that, that's the round gone. And Benji is the weak player. He swings out and picks off Rians with a perfect headshot. An immaculate round played. Relief. And maybe even a tinge of frustration actually there, despite the round one. But it keeps PaperX in the game.
But they needed that. We talk about it, right? How many times will they get bailed out by a multi-kill, some confidence, some flair? PaperX way working in this round to keep that gap from extending too far. And now you see the Euro ult available. Time to jump. I think a lot of it might come down to tight spacing. You've got an opportunity here to combo it with the Paranoia if you fake a B split and then go back over towards Cat. We'll see what Forsaken's got in mind. You are outnumbered out there. You spot some of the util being placed. So a touch of awareness. But it's something still posted up towards Pizza, so it's certainly not an easy challenge. And you can see Heretics respecting this. They don't fancy it at all, right? Sitting deeper towards side, not even playing from switch. Time to jump. Here comes that ultimate. Where's it headed? Looking to try to put pressure onto those B anchors. I've never seen a team exploit mid this much, right? This deep as well. Looking to pincer towards that B side. TP gets taken, he wants to take it towards that back B. But still, there's losses on the way. This isn't comfortable. Something they want to find Miniboo, but they did lose out on Jing. They've walled themselves off from being able to go back into the A site now. Can they go Cat maybe? But then you'd have to go through Woot. Oh, that's how you go through him apparently. With surgical precision from something. And now he wants to catch the rotate to keep him locked in here. They've manipulated the map so well. The spike on the way and something's still firing. These are the glimpses. These are the team that strikes fear into your heart. PaperX looking back to business. But the way they're getting to these sites, man, is wild. It's crazy. Most teams there, and you saw it from Heretics in their attack side, are going to have a game plan off barrier drop to just Euro ult, try to take some space, set up a really common play with it. Instead, something's trying to take a challenge, a 1v1, with ult in hand over towards Market, and then they go through into spawn and wall off. I mean, it's unusual pathing. Maybe it's something that Alex and Mini have cooked up specifically for those dangerous rounds, because as a defender, that is not something you're anticipating. Right here. You're ready for the more common ideas. That is such a weird one-way. What on earth is that from Boo? I don't know. I mean, it's one that you could imagine them fighting, but you're looking at it and your alarm bells are going off. Probably think something's a bit weird. All right, well, that's a more common one. This is where it gets tough. Boo really wants in on this fight, but Boo already had to back away, unable to synergize on this. He has been a hero already in big rounds for Team Heretics. Here. And he's the only player that's really got any danger. PaperX know he's here. Some of the rounds where PaperX have been punished in these anti-ecos is because they cut Noise re-hit into a stack. And it does look like that's what Forsaken might be calling for them to do again. I'm not saying it's a high chance, but Woot will be given a chance. Almost mirrored on both sides. The Outrun, I don't think, going to really crest through and see too much. As PaperX continue like this. Heretics just holding the firing squad ready on the other side. Smoked off for now. Flash comes in and they scurry. They try and vanish for just a moment, but something can find. Re-ends? Where did you just get that? Rez comes in, it's emergency. Call the cavalry, call the support. Papin barrels in, he wants some. Leaving just Woot alive now, 1v2, 2 bullets. He's seen him. Jing spotted, 13 seconds. Woot's still alive here, but Jing, known for these miracles, brings Woot down to size. He's going for the plant. This is outrageous from Woot. Massive impact. You said he's a danger. He absolutely is. That is an unbelievably good round from Woot. And Rian's also being able to pick off a couple. How did you get this? Oh my god, it's a Kalat in A main. That's disgusting. I think Alex and Mini will be horrified at the call, though, to go back into a full stack like that. You see the frustration there on Alex's face. It is something that PaperX frequently go for, and they offered a chance where there was no need for one. And now Miniboo gets op in hand, looking towards mid. And they're challenging Woot again out here. This time he wants to stand his ground, though. Does the dash. And will take a step away. But an early fight found. And they've been able to control the space, but the PaperX having a look at the other side now. If something's able to pick up an ult orb in B main, you've got another really good combo that you can run. This could be the round where you go back to that B exec. They're going for Vines? This
round seems like it should be about the Sovas. Can Riens get a good defensive ultimate off before Patman can get in? Well, here we go. The Kings of Chaos are on the way, and they've got themselves a good opportunity on this. There's the combination of the ult coming in as well. That's going to put them under pressure. Forsaken flies in. It's something to get the reward of the kill, but Benji, still alive, gets his gun back out, but the site is cleared. This is magic from PaperX. Hold on, Wu. Not again, right? For PaperX, they batten down the hatches. They don't let this happen. PaperX. Lovely adaptation on the fly. Investing in Device ult, and it works exceptionally well. Yeah, much better decision actually than going for the Yoru ult. That one really worked a treat. And they pinned Riens into sight. You see the amount of pressure that this guy's under. When he's in a great position to anchor, it's normally on the other side of the site, back in a comfortable position, taking shots one after another over towards lane. In this round, I would have liked to see him sat back more towards spawn to get value out of the Sova ultimate. But that round, well put together, well thought out, and PaperX, despite... And maybe it's burning your last... It's an odd one. Yeah, it is strange. On the outside, if it isn't... There, round 18. Beyond that, this has been PaperX step by step in this back through, right? They've actually tied this scoreline up near on here. One more round. What am I seeing in middle? Just... Okay, 4-man stack. And it works, at least for one. And then look at the damage on Forsaken. Luckily, Jing's still alive. He's going to be able to hand off the heal. It's a really start. Yeah, it's a really nice eco idea. It's putting the Marshal with the Sheriff so you can get a body shot and just wipe a player out immediately. It's a Marshal Sheriff that took down something. And now it's swapped hands over to Benji Fishy, but the whole of the B site now Forsaken. Yeah, this is play nice. the rest of his team in. It feels dangerous, but they should be able to find stability here. Chip, Rusto getting curious, has the door in his way, but the plant should be now in, so the time will be on PaperX's side, but everyone's going to be locked into this side. Just about hitting shots at this point for Heretics if they want a chance in the round. Boo goes and recovers a Vandal. I'd want to give that over to Woot. Woot has been electric. I'm with you on that, and it looks like he might be. He gets the chance to. Devi is eyes trained on this. So if they go too far, that barrel may show. There it is. Just a pixel out of place. And PaperX holding this down. No opportunities given. A little danger at the start. But it's been quelled swiftly as discipline kicks into effect. PaperX bring us back to 10 apiece. Showing this grit and determination they certainly have in droves. In terms of feeling confident, there's nothing better than a comeback to get your mental in a good position. The pressure is now on Heretics, and you might think that PaperX are the team at more risk of a mental collapse, because you just saw it yesterday, choking that 9-1 lead against Fnatic, losing 12 rounds in a row. But remember that Heretics themselves are defined by their incredibly coin-flippy gameplay, and those losses in big grand final spots. They'll have to rally, and Woot now picks up the off. PaperX starting to feel like themselves again, look like themselves again. All here for something. See this commitment now. Trailing in towards the A site. Now, Curiosity peeking. Ooh, speaking of peeking, almost too many targets in middle. So Woot's going to be the one to draw blood first. There's a great advantage of playing the double duelist. Can they get another punish onto Patman? This time it's a little bit more isolated for Woot, though. He's in a bit of trouble, and something going to compound that. They've come back for the fight. Oh, what a bad decision from Patman there. I don't know why he takes that engagement. It felt like desperation, but they're the ones who brought this back to 10 apiece. Great combination on the ults there. Jing is in trouble. A 1v4 required. Playing towards heaven. He's got all 4 players coming his way. Owl drone thrown into the mix. He can't stand as Heretics, given the fights they wanted in middle. I'm surprised PaperX fell into that trap. Yeah, I think obviously with something trying to bail Patman out at the beginning, that all makes sense. And then Patman re-swings to try to take an engagement here. Goes super deep out onto Catwalk. You're hoping that you could just catch people off guard, but like you said, that plays completely into Heretics' hands. The double duelist comp on defense wants to fight in mid, wants to lean on the incredible rifling.
And just for clarification's sake, that last time out, it was Heretics. We were sitting there going, there's no way. Well, it wasn't. It was Heretics trying to get themselves back on the right page because, look, you can see that timeline. Bits and pieces, 3 rounds this half, but they're still just in the lead. A quick reminder for PaperX to keep that mental fortitude in the right place, and for Heretics that it's not over yet. A slow and steady march back for PaperX, though. Woot looking to try and be confident here. Both duelists holding hands, making it feel possibly like there's only one of them there. Miniboo, as he leaves, inserts Woot in position with the op. Woot might get a challenge on this. They're coming back around. The one-man stand against 5. Ult gonna come through. He is alone. He gets revealed. He has to fall off this now. He tried to stick around as late as he could, but it looks like the flood's coming nevertheless. PaperX at the door. Oh! And Rien sends him away. Stunning shot, but something still headstrong in approach. But there's the burst from Forsaken. Battering down 2. That is such a sick TP play from Forsaken, and it's still a 3v3. Woot could do damage here. PaperX have taken a pause, trying to be disciplined, trying to bait Boo into a fight. Woot could be a legend here if he's able to pull it off with the op and the knives. But he needs his team to keep them funneling towards him near on, get that support right, but they want to fight on CT. The right choice made as Forsaken wanting to get 5. A piece. Trying to get themselves back on the right. Away. Here. Right choice. Got a great lead. That's Forsaken wanting to get 5. They've got a great idea where Woot is, and they're leaving him stalking the final prey. Can Woot survive? He cannot under the pressure. Forsaken, 5 kills, tying up the scoreline. He's got incredible aim, but what always impresses me about Forsaken is the creativity with what you see him do. How is he here? Look at that! He's in such an aggro spot. Throws a smoke that blooms out on market, gets the TP into it. God, that is stress on the face of something. Calm comms, man. Calm comms. But Forsaken with an ace to get up close to the top of the scoreboard. Something's having a good game individually. This is tense stuff, and Heretics trying to find any means to stay alive here. The plan's been seen, though. Woot gonna be left alone. Doesn't bail out, and PaperX push forward. Head first here. Boo standing in their way, but only with a classic. It ain't much to try and stick around with. Gives them a passing bit of damage, but it's really in the arms of Woot to do something about it, and the door is shut on him. PaperX, I don't know how they pulled this one back, but they certainly have. It's looking like 12 to be carved on the board. A clean fight found for Miniboo, though, but down on 5 HP now. No trade, but still barely breathing. This is where you're looking for PaperX not to overheat. And Woot, if he can, will try to drag Heretics through with his Bladestorm again. How much can one man do? We saw it in the hands of Forsaken just last round, but Woot needs to kindle some of that magic himself. There's that flash. Gonna connect, but Woot, the first man in, finds a man, drops him, looks for the bomb, can't do it! PaperX pushing up to 12 after a disastrous first half, have recovered and then some here. That's the grit, that's the mental game that you need to see coming out from them. Brushing off. The greatest players always have short memories when it comes to matches. It's true. You can't allow yesterday's match, even the previous map, to affect how you're playing the moment in front of you. Heretics, though, back with rifles in hand. No ults to speak of, particularly, and Divide one away from a Steel Garden, so pressure is going to be massive here for the EMEA squad. Back to business for Woot, living life under heavy, heavy scrutiny, but will back off from this, but it looks like PaperX want to scale fast. Wait. It's a lot of noise. Divide offered a kill. Playing off a cam, perhaps. Rian's trying to take the angle. Oh! How's he got 2? That's ridiculous. And now, options are plenty for PaperX.
This is their canvas to paint it how they want. But DPI falling, that was the big ultimate that PaperX had to work with. So he does a great job of being able to pick up 2, don't get me wrong. But now, he might just have to try to take guns out against Benji Fishy. He is weak, 45 health, and all of the responsibility on this side of the map. He must be a hero. He's done it before, but this has not been one of his highlight games. There's a lot, and that is a quick death. Maybe a blessing at this point. But PaperX doing everything necessary, over deliveries by DPI, but we'll take it when you get it. Boo and Woo, no option but to fight forward now. Trying to put the finishing touches on a round here in a 4v2. So close. Woot, a great performance, but great may not be enough against this team. PaperX looking to right their wrongs from that previous series. To get that mental, to get that confidence, to get that danger and fire back again, but Woot steps in, bold with the first, but he can't follow up, so now Boo with all to do. 2 players at the time is running low. He knows his options are limited, but he's going down swinging. 2 bullets and a prayer is not enough today. Map 1 is PaperX. An exact replica of PaperX's victory on Ascent against G2. A 4-8 half and then a monstrous comeback on the attack side. They are so good in these spots. Hey, doing for my family, they fly off today. They coming today, is it? My family as well. Jen here with Coach Alex of PaperX. Alex, we saw Team Heretics having a hot start in the beginning, but you guys really managed to sustain the effort and the energy that was needed to close this out. So finding peace in chaos, how has... Very, very nervous, but I think with the first map of the way, I think it should be a lot better. How are you feeling? Sick plays. And we talked about this in the pre-show, and this is exactly why you want this dude on your team in these pivotal moments. This is a crazy round because he takes a solo fight, which he could have lost. Woot had full main control trying to take this fight. Then he's left in a 1v2 clutch towards the end. ISOs the fights perfectly. It took Herculean efforts across the board from almost everybody on PaperX. It started with the first round on the board from Patman. DPI was putting up numbers, Forsaken as well. You can pick your poison with the amount of clips they were giving us to put for our HyperX reflex moment, but DPI, as the deliverer in a round like this, pivotal. They've been good against any other type of Absolutely. Try to play together. Because it was... Let's not forget that this was the map, Brendan, where we saw Heretics really show some dominance in that closeout victory against Giant X. Yeah, they chopped it up with their comp too. I mean, they're running the kind of DRX style of play with this Euro and the Waylay. I'm curious to see if they do continue with it. Looks like they are as well, just hovering over it, because I want to see as well with more reps what this team can do. It looked a bit disjointed. I think Neilzinho hit the nail on the head in terms of them giving away too many free kills, not having players in position to perhaps trade it. This comp really tests your ability to play tightly together, making sure you're playing off the because of I want to, and I really there's opportunity. They picked Vine. What if we can make Heretics, so time to put pen to paper and rewrite that story. An opportunity is in front of them. They have this comp to come in with. How do you think this fares up against PaperX? Is that preparation there? Do you think they're informed to take this 2-0? When I saw Team Heretics play this comp most recently, and it was a fairly match rate and like 12 on defense after having a really good attack side. So if you can pick himself up again here on the entry, maybe he can wipe away those thoughts of elimination. There are 3 players in spawn. Yeah, they are simply rotating off noise. That's madness. Just waiting for the go signal, which is towards A. So actually worked out quite well, understanding maybe the simplicity of this composition. That early TP is in effect. They are surrounded on all fronts. Heretics walking into a massacre. PaperX, right place, right time, and absolutely landing everything. This is going to be a horrific wake-up call for Heretics. Again, the caliber so high here in Champions. You don't get rest. You don't get easy rounds. It's just a perfect anticipation as well, isn't it, of exactly what Heretics were going for. If it was a B hit, you would have seen those 3 players in spawn go over towards where something was playing. Instead, something dives through the teleport and puts pressure on Heretics. Woot with it all to do. He's been fabulous, but you're never winning in that spot. You're just never winning.
PaperX had 5 players ready to fight and a gate crash over to B if there was a pivot in the mid-round. There's util, there's spam. Oh. You just can't get There's no way out. There's no way out. Once you've been hard red like that, the pistol round is over. And it's a bad start. Bad start for a Heretic squad who are playing on their opponent's map pick. A map they're not great at, not super comfortable on. And it's for their champion's life. Talk about understanding tendencies and kind of getting those sort of reads. Minnie's watched Heretics a long time now as well. Very acutely aware of what's coming in, so maybe some of these little concepts we sat in the pocket there. I think too, this comp feels like an APAC comp. It does. feels like a Pacific comp. So I think that's an area as well where PaperX are perfectly happy playing against that kind of style. If it's all in, if it's not very much slow and defaulting and baiting them into overextending, they are great in defensive spots where they can just run at their opponent. It's almost the PaperX plan, right? In a weird way at times. No one can do it quite as good as them. And look at this again, just another opportunity to go farming. Spike down A. Bloody hell, and this is how it goes. It's too early in the day to be witnessing stuff like this. It ain't past the watershed. PaperX, man. What are you doing to him? That's the second round in a row that Heretics have tried to get out through showers. Just been met with a barrage of utility. So no go in that scenario. Heretics were actually focused a lot more on B execs when we last saw them play on bar. Again, in a weird way at times. No one can do it quite as good as them. And look at this again, just another opportunity to go farming. Spike down A. Bloody hell, and this is how it goes. It's too early in the day to be witnessing stuff like this. It ain't past the watershed. PaperX, man. What are you doing to him? That's the second round in a row that Heretics have tried to get out through showers. Just been met with a barrage of utility. So no go in that scenario. Heretics were actually focused a lot more on B execs when we last saw them play on bind. So maybe just trying to mix things up early on and work off the fact that they think PaperX will have done some ante based on that last match result. But they've got to get on the board here. And it's dangerous weaponry. You see something with the judge and the fights that PaperX take, I am always worried that they can get huge value out of picks like that. There we go. More standard start, right? Default out. Take your time. But not actually going up B long. Or even using a prowler to put pressure over there. The single haunt being used has pulled Pac-Man over in this direction. Weakened the A site slightly, but it's not like Team Heretics are putting presence too far forwards. Here comes a defensive prowler, goes through garden and over to try to check the spot that Benji's watching towards. And only now Heretics go for the creep up, contacting, trying to find a fight. You can't ignore Hookah, right? Because that crossfire will kick into effect, even if it's the judge there. They can smoke it off, though. Boo's still with 3 to work with. And then Benji can go really late, but it's very dangerous. Okay, now it's starting to split back across, looking like a 3-2. And the curiosity killing Divide there, pretty much. Maybe wanting that information. Something has to play into the corner. Oh, no. No. This could be a disaster. And he's waited. He knew there was a fade nearby as well. It is another massacre again. Heretics can't get past any choke point at all. They are being strangled out of this game. That's an incredible blunder from the most consistent player on Heretics. Rienz will be kicking himself that he didn't put the Prowler into the corner properly there. That's the whole purpose of that piece of utility. And something with great patience. You know, Alex was saying that they are nervous out there. But he doesn't look it. He looks composed in a spot like that. It's a rare mistake, but a devastating one. And something even Len Rienz know, right? Standing up, telling him. Could shake a lesser player. And Heretics feeling iced out here, right? You've not had a glance in. It feels like they haven't even been able to get towards the sites particularly. Locked off by Shower. Locked off here toward B. And something time to take strides here. A show of dominance. An outstay is welcome, but has to be cautious. Still a threat to be found, even in this round. Stingers, Sheriffs, looking for an opportunity and a body to drop. They've got it. Lovely clear. Finally, Heretics looking like there's a fire underneath them. Throwing caution to the wind there.
Miniboot jumps into his own snake bite, lucky not to get punished. Somehow, in the chaos, coming away with 2. PaperX not ready for that. Batman's here pretty quick, though. He's going to be watched on the drop down by Woot if he does go for it. Trying to send out the C's. Doesn't quite get a catch. Still, a lot of players dedicated towards site itself. Prowler, the Horn, all coming through. So PaperX feeling like they're getting closer, but they still got so many bodies to try and play this through with Jing. Flies in, it's fantastic, but Heretics still holding on. The back line holding this time, turning the MasterCard Thrifty in their favor. They needed a round like that, and I think they did just throw caution to the wind. Yes. The way even that Rian's peeked over towards Fountain was almost like he wanted redemption for the mistake that he made in the prior. He just swung it with a Sheriff, desperate to try to take a fight. And like I said, it's a bit weird the way that they even engage there. They throw the smokes for frontside control, Miniboo goes diving backwards, but they're on a different page in terms of how they want to take the fight, and it still just works out because they're brave about it. Because they hold W against the kings at W Gaming. And something's got his operator in this spot. The Prowler broken. He's still going to be present on the site. Has to fall back a little, but not a lot. New line gathered and a new body to be dropped. Takes away Boot from the equation. Smoke's now limited, if not none. This is a problem to be had. 3 players locked in towards long. A pop flash to go for it, and they fancy a look. They fancy a chance. And Devi just bullying. PaperX suddenly looking lethal as ever. Don't stop. The util to be able to set that up is also remarkably good. Super sick. It's Devi who's on the cutting edge of it, but there's a flash horn combo, I believe, up over the top. That is just perfect for them. Oh. C's on top too. Double assists off the back of Devi's 2K. And they stuff Heretics over towards the teleport. Jing was itching to go through the sand crunch with his showstopper too, but he saves it. There. 3 rifles for Heretics to try to make something happen in this round. A little bit worried. The Heretics are just going through the motions here, man. This looks a little bit lackluster still. Well, they've got great opportunities here. You know, Rians can take away the audio cues, and Wu can spring out with a shorty. But no, not Forsaken just sprays down 2 of them. รอมันแห้งแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้ครับปิดกล้องแล้วกันนะที่รอมันแห้งพอดีแหละ Not be moved! Wherever you go, there is a brick wall of defense! Get your 5! The crowd calls for it, and Forsaken will not get it this time. Benji putting up numbers as best he could. But this is 5-1, and Heretics looking shut out. Forsaken loves taking those aggressive fights over towards short. And he's just putting in a little bit of spam, anticipating that they were going to go for a short pop, and he's so right. And look at it from his perspective. Oh, he's just gifted those 2. On the most common line that you would spam down, finds the perfect timing, and Heretics run into the bullets. I think the only advantage there, the only silver lining for Heretics is that they didn't burn those big ultimates. They were about to set up, I think, for a Fade Ult Euro Ult combo, and they still have that to be able to work with in the next, but they need a round on the board. Stat. God, to say the least. It's the exact mirror image of map 1, right? It's the other team getting out to a hot start, and we're asking the same kind of questions. Both of these squads known for having that negative voice in the back of your head. See the body language here from Miniboo, a player under quite a bit of stress, but can you answer back? Can you step up? Can you still be brave and find those right place? Again, pressure like this. Some focus, some fold. The factor is you only ever find out in games like this. 5-1 though. PaperX showing sparks of exactly why they're such a scary side. For Heretics, it has to start now. Their ult play execution was really nice on the attack side of Ascent, Heretics. They got a huge amount to work with here. Oh my god! Speak about confidence, he flies off the rip. Patman wanted to be involved in this, but now it's just ults on, ults on, ults, and Patman, can you live? Can you survive? No. Dead and buried in the site, looking open, looking available. Investing those ults correctly here. Trying to take that space towards backside. Devi goes for a peek, what a timing! Oh, and a follow-up! No way are they getting away with this one! Boo trying to hold things together. It's just pure chaos. What an
insane teleport. He's still here. Something still around, and Heretics none the wiser. They do not know where something is. You can see the hesitation, the caution. And he waits for just a moment, pausing, letting that moment stew, and the information now is there. Something. Oh, you almost felt it line up. But Boo staying alive, but Jesus, did that take everything? Yeah, that was crazy. I mean, Heretics relying on the ult plays to be able to get themselves into a situation, and then PaperX do the most PaperX stuff of all time, trying to fight instantly to disrupt, and then taking timings through smokes to Vibe. Just finds the best timing he possibly could there. And something tries to TP into his own team's Grimmel. See if he can find a 1v2. That's a sick round to watch. But crucially, it's the footing, the toehold that Heretics need to keep the game competitive. But it's a climb, and they are not stepping down yet. Something goes finding further, but Boo, again, backbone here. Yeah, he's been rock solid when his teams needed him, actually, across both maps. He's not putting up the biggest numbers, but he's been important, actually, across both. They are not stepping down yet. Something goes finding further, but Boo, again, backbone here. Yeah, he's been rock solid when his teams needed him, actually, across both maps. He's not putting up the biggest numbers, but he's been important for them when it's mattered. Absolutely key. PaperX have locked off short, so it's going to be much more difficult to head in that direction. Still fade ults on both sides. Patmen taking a look quite passively, actually, at the moment over towards B long, but still with full fade utility to work with. Not really anticipating Heretics, perhaps, contacting up, but he's holding. Oh, it's a fine angle, isn't it? It's a reaction test. Prowler forcing him off the slightly deeper line. Step back, falls in for the crossfire. Has to win the 1v1. Forsaken's got his back. Great reveal. Now can he handle the flood coming his way? He's up for the test on the first. Passes were flying close, but swarmed in the end. And a consideration of the ult, but they feel that maybe they could go for something better. There it is, Benji going for the optimal if he could, but the spray. It's not bad from Jing, but unconfirmed. There's Devi in all of this. Jing trying to keep all of that attention. Devi does get handled again. You talk about critical kills. Boo is doing this again, finding these key ones that basically swing the round, almost bookending this. As it looks like Jing's options are here to save. And Heretics are finding more value now over towards B. We saw them go for those kind of showers pushes earlier on, but the default into the B finish has been the thing that's now working for them. Yeah. Starting to run out of these massive ultimates, though, that have been crucial to getting the rounds on the board. Jing, can he keep an op online? I think he'll be able to save this one easily over towards Cave. Oh, but you talk about necessity for Heretics. These couple of rounds have felt hard fought for too. They definitely have. The entry's in. I'm interested as to how Forsaken even gets this opening kill. Oh, he's playing out in front of the smoke, so he knows that Hookah's going to get smoked off and steps out onto the box, yeah. He's so good at playing around those kind of situations, but he still gets caught in the midst of it all. It took everything, though. Oh, it did. Yeah, you're utilizing... You're cycling ults, man. Yeah, basically every ult available. And so now, as things get a little drier, a little more even, maybe favour back in PaperX's side. Something still hunting with these early impact kills, but he's got that deep line to sit on. They can play off that if they fancy. Even the Haunt to be added in for good measure. Throwing out his clone and putting it through the doors over towards the teleport. Again, PaperX here, now that they're on the deep B line, they're getting the stack in the right place over towards A. They're worried. They are worried about showers. Their clone making a lot of noise over there. I'm worried about Jing. That position, you feel he's good for a few, potentially. Notice how nobody is really taking space in short, because you're concerned too about Forsaken spamming and just getting a couple freebies. Well, it's a sign of presence. 3-2 split, perhaps. So cautious here, Heretics. Don't really have that get out of jail free card with any of these ults. Still have Rien's, but that's about all they've got here. Aggression noted towards Shower. Horn goes in, it's commitment time, and it's Batman today! Who's getting the double? Who's getting the triple? PaperX
always right place, right time. And Heretics look stumped for an answer. A 4K from Patman comes out of nowhere, man. What an insane defensive setup. Team Heretics were so cautious and so patient getting themselves into position. He gets Woot in the midst of that. That's mad. Woot already had a TP set up towards default. And it's scarier when they're having fun. I know that sounds silly, but it's okay. There's no weight on their shoulders now. They've got that first map behind them. They've got a bit of comfort in that. They're playing well together. This feels dangerous if you're Heretics. Hell, you only had to look at the scoreline to know that. But again, the tension looking like it's been relieved from PaperX now. Forsaken did do nasty business down here before, just on the preemptive corners, but he's been hunted. He's been caught this time. Dealt with. Look, Jing unchecked on. Oh, he still does so much damage. Taken away too. 3v3. But those are guns given away and an opportunity now for Heretics to reset. They've got an open B side, but they could just slow the tempo down. Something goes diving in and dies to Mini Boo. That's another opportunity given, and Heretics really can now slow down that pace. You don't need to barrel forwards. You just ease up the tempo and make Patman and Device sweat and worry that you've lurked your way in. Really nicely called tempo shift there from Boo. After a good double dive with the duelists, I was worried in the previous exec that they just walked out showers again. This time, taking that space down short and jumping on top of Forsaken very quickly. Shut him out as fast as possible. Did get worried that Jing was going to be getting more than he did, but he brought it back into a reasonable range. Again, you're looking at the shields here. It's only really Mini Boo who's got that light shield beside him, so Boo and Woot a bit vulnerable, and Divide gets the operator. Gonna work this one out here. And cresting this corner, he will have an opportunity. First, missed. And a chance and a new lease of life. Divide going back in for seconds, and Mini Boo's on the case. Patman couldn't quite make it there in time to complement that clear. And a 1v3 is a lot to demand. Especially in these positions, Heretics would be absolutely fumbling this if they let it drop. Patman trying to path toward an isolated player. Probably anticipating the Boo's going to be playing off the molly back here somewhere. Instead, it is his younger brother picking things up over towards Market. He's being given nothing. Yeah, Patman got a 4K in the previous, but here doesn't even have an opportunity. Really Team Heretics called there from Heretics. Yeah, though. Team Heretics comp is so much about the ideas that you bring. And I think that's one of the reasons why DRX have been so excellent with it on their attack sides, because they are a theory-based team. They come in with a lot of set plays. This is one of the first that looks great from Heretics, right? It's an eco-round idea where they jump on top of the Lamps player who's going to be playing that angle a bit more aggro. They're in with both duelists really quickly. Viper Wall separates off any crossfire that would be coming from Pocket. And then you can isolate Jing for another kill as well. If they bring this level of creativity and theory into their other execs, they might still be able to recover this hard. It's not over yet. But we are asking them to operate at such a high level consistently. And the money's still here, and Jing still feeling aggressive. This time handled. But a trade out Forsaken trying to just get away. Stim barely getting him at regular speed, but he does make it towards backside and safety. And a 1-for-1 trade out, but Patman is taking space. This is a very deep push. Trying to abuse the fact that Heretics are running these defaults over on the A side. Boo versus Patman. Talked about critical kills, and Boo has had them in droves now. Handled again. Great find from him. Very diligent, but it doesn't mean you still have access to the sites. Don't like that walk up from Woot as well when you know that you've got space over towards B. Maybe he was going for that anyway. Something's beating them to the rotation, though. He's in position. Fantastic find towards Benji. He doesn't even know how close he is to being another killer. Something, though, going to take the space with a shorty, play to that smoke, and the expectation is there from Heretics. Something keeping this space secure. The ult from above, Boo might just burn alive. Has to try and fall away, but Forsaken going to claim it with the ult, leaving just Rienz to try and keep this one in their hands. No Horn to try and hide behind. No help on the way. It's a pure 1v3. And this is a horrific scenario to try and get out of. But Forsaken, how many multi-kills is this man going to get? It's a sick round to get PaperX up to 7. But it starts out here with both teams trading their duelist. It was a good punish on Patman too. They realized that they had an open B site. Maybe another opportunity for Boo to slow the game down there.
but he decides to send it onto B, send the plant as well. On the defense side, Heretics recently won on Bind because he was sticking those diffuses, putting his body in those situations. Now he's got an ult to play around, and Miniboo can be a playmaker. If he can land a saturate, get a dash, play his ult, Heretics can still make something of this half. It's 4 implied to begin down towards Sand. 3 in actuality. I mean, that could be a sicko Waylay ult, but Miniboo doesn't go for it. Could you imagine? Bodies, though, to be noted early here. Those footsteps will have been heard, so Heretics might be on red alert, but still on approach here, straight through long. Oh, Jing. Heretics still defaulting, though. Not looking to end B just yet. The risk is that Benji is going to walk straight into this op. Something is on such a deep line. This shot, but information. Only on a lurker. It doesn't really tell you too much when you don't see a duelist or the fade. Oh, Divide. You can see the curiosity. Rien's calling in for support here. And it takes a lot to take one down, but you'll take that at this point. 35 seconds, they need a way in. The ult from Wu can give them information on where to put the waylay. And they're actually leaving it. Yeah, complete fake. And something's left his deep line. It's on Something who's been having caught there. Wu couldn't get away. Something playing a safer line here, a little bit more passive, just trying to hold that security for the rotations. They're going to give up the plant on this unless they have util for it, and they don't. So they're all going to come in. They try and overcompensate and play backside. No, they're going to play security. Miniboo, though, going to find one. Goes for a big swing, but it's Rien's to tip the scales in their favor in a 3v2. Going to need something to land a couple here. Just a shot goes astray. Benji backpedaling towards Showers, and security looking like they've got some really good positions here. Lovely from Rien's. Something on 21 HP. He's given them some magic before. He's not being given much now. Hold on. Bulldog in hand, it's not the best weapon for the job, and Boo's trying to make it much more difficult with the molly down there. Oh. I don't think this one's going to be possible. Heretics, they've had to pull out all the stops here, man. This has been a very hard fought for just 5 rounds. Something tries to finish with a flourish, but 7-5 is competitive here after what felt like an absolute blowout of the beginning. I think they did a good job of recovering that. We're worried about the mentals of both of these teams, and I think you can start to feel a bit more confident about Heretics. They've got another half, though, where they'll need to pick things up. Feel a little like map 1 in a way there. Sure. Off to a very fast start for PaperX this time, but the resilience kicked in for Heretics, but it did feel like it took just about everything. Every ult coming in, great calling from Boo, some key kills there, understanding this, but I have no idea how the second half goes now. No. I have absolutely no clue. Well, it's so difficult to predict, isn't it? But I know that the pressure is on Team Heretics. They're a map down. Yes. They're also 5-7 down, 2 rounds behind it with a pistol left to play. And there's the player on the other side, Forsaken. When you take a look at the Coinbase Econ report, absolutely expected. Scary combo towards the top. Patman, Forsaken, Jing, all looking really sharp on that first half.
And a big difference in terms of the pistol success rate to PaperX. They've been better in the tournament. They dominated Heretics in the early pistol round 1. Have they got a good game plan here? Wait and see, won't we? Early Prowler allows Benji Fishy to stay on a more aggressive line. And Miniboo's confident, wants to try to take a fight, wants to do a bit of spamming, but as he reloads, PaperX walk up. And look how close they are already. Forsaken, Jing, both towards site. There's a lot to handle, but it's Wu to then pick up the mantle, take over and find 2. And Benji back in the space, playing towards the spike itself. Wants to put his body on the line for it, but Wu the bodyguard, disallowing any further steps from PRX. Pretty much held on this little short walk up. Really sick round from Woot so far. Benji loses that duel to Device, so an opening here for PaperX, but the spike down in pocket still. A flank coming through from Boo, and if he falls, more danger. Yeah, Woot's the danger man, sure, but Device didn't take that much damage, still on 70. Batman seems so acutely aware there's a chance of this flank. Boo's playing it great though, just containing. Doesn't need to do too much more. You should be able to put it somewhat safely in the hands of the 2 there and then slowly squeeze as is needed, but they're still looking for this kill. They'd love one. And Boo now on the tap of the spike will move closer. Lovely reveal. That was absolutely fantastic. Can't say enough how well that helped things. It's Woot's flash as well that sets up the horn, can't be broken. And Woot, at every point here, excellent. The way that he trades out to great kills. Certainly they hadn't realized the PaperX were that deep. You're bang on with that, but Woot's there, using Miniboo as a little piece of bait. Let's go. And Miniboo's happy about it. So a pistol that they desperately needed, looking to try to tie the game up. And this is tension. Oh, yeah. Feeling a little bit of that heaviness of the game again for PaperX. We saw it in kind of that first half as well, how I guess the levity of the situation coming in a bit more, feeling a little bit, you know, having fun almost, kind of kindling some of that. They were singing and dancing. Yeah, calmness and happiness. This might remind them that it's not quite there yet. Still a bit of threat. This normally opens up 2 potential rounds and re-ends. Catch Jing near on for free. And away we go. Of course. That is a ridiculous use of the refract. Miniboo just applying pressure there to the Sand people and trying to see if he can get a little bit of information. Yeah, Devi really the only danger man you'd imagine with that Sheriff. Everyone else just down on Classic, so by all rights, Heretics should be able to keep this clean. Won't be the first time we've seen something go astray, though. A couple more seconds on the Haunt being back into play. Yeah, well, I mean, Heretics have only got 2 people here, and Miniboo's going to have to have big value. Doesn't have his Saturate to be able to play around anymore. They need a bit of assistance. And PaperX are getting a lot of value out of walking up behind Devi's wall. Yeah, they've made it pretty far at this point. Playing towards Tribox and Shower. I don't want to say giving up the plant, but it feels like they are. So something waiting, Forsaken waiting, Miniboo, blind reward. Forsaken having to try and save them, but by now I think we know it numerically. This becomes improbable, if not impossible. Devi, make me a believer. 20 seconds. He's still got a man on site. Oh, he doesn't anymore! And maybe I am a believer now. 13 seconds, the plant will be here. 10 seconds left. Given away. Second time of asking, 1 bullet. All he had to play with in the Stinger, forced to hit this plant now. Benji closing in. This is looking lethal. 2 bullets to the Sheriff! A desperate attempt, a brilliant try, but not enough today. Damage done a little bit to Heretics' economy. And I think despite the losses early on here in this half, you can see that Forsaken's got the read, the coaching staff of PaperX have got the read that Heretics are going to want to play for retake. Because you're right, they're getting free plants down. They're getting that walk into front side of A, and they're being able to set up for a bit of post-plant aggression. So I think PaperX are prepped here. It's just about the execution. It's just about finding those moments where you can surprise a Heretics player in backside, whether that's A or B. This round, though, critical. You can't allow a bonus round to get put up by Heretics, because then PaperX, all of those nagging voices are going to start again, a little louder. Back to Lotus. And that's the one that's on the horizon, isn't it? I know a lot of us would love to see it. Almost feels poetic if we get there, but an opportunity to close this out in 2 for PaperX. Good purchase here. And the bonus for Heretics, far from pretty.
3 players stacked up towards B long, but they all leave at the same time. A little strange. Boo comes back to try to pick up this info. Ooh. A chance for Jing to punish. Notoriously explosive player as well. You've always got to be on your guard if he's nearby. Divide looking sharp as well from that previous. Got to be feeling himself after that. Even not in the conversion. They're looking to try to push back Boo and Riens in these positions. There's a little bit of short control for Heretics, but not enough to go for a sand crunch here. I should be fairly safe. Third man now in attendance towards B. Rotation called over. See how this looks. How's that pressure? Jing. Usual pathing, usual scaling. Caught by Boo. This is getting dangerous though. Pac-Man on the fight back. That's lovely. Held off towards long. This gets dangerous. And look at the corner Boo is playing in. But they still clear. They absolutely do. Great prowler there. Just ensuring the first missed, but found in the end. All committed. They really want to win this. 4v3. Looking to try to scrap, but now sitting back a little, allowing PaperX to sight. They can play the player advantage retake. Certainly can, and with weaker weapons, you have to take all advantages. Backs to the wall, PaperX normally come out swinging. Aggression, initiative. Always the plan. Forsaken waiting on this corner. Not alone, but Boo still worth his weight in gold. Takes one down with him, but it's Divide to double down. Trying to secure what looks like a dangerous round, and Pac-Man with a rather uncharacteristic miss there. Finds himself in the cubby, but a quick made. Crossfire. One enemy. And that's lovely from Divide. Lovely work from him in the last couple of rounds. Showing truly fantastic form. And that piece of post-plant aggression is what you need to see from PaperX too. If Heretics are going to allow you to get the plant down and they're going to play for advantage retakes, you need to stabilize that advantage by actually making a play yourself like this. Pushing through, finding these couple of kills on longer sight lines where the Vandals are favored. Nice. Oh, thank God. Do I hate it when they do this? Heretics, though, they had to wait for Miniboo to come all the way around on the retake. Now they've got rifles. Jing with a judge. Got to create a game plan around putting him in lamps or something, don't you? You'd imagine, right? But what the hell is this beginning? No, that fell far too short. Well, the flash just wasn't good enough there to set Miniboo up. It's an idea. I'll give him that. Doesn't mean it's a good idea. There's now a man to the good for PaperX. They'll take that as a beginning. Bold look into an 8-7 lead for PaperX. 3-man stack. Are they looking to clear Pac-Man here? Oh, the perfect timing. They know now that he's retreated. They'll be so fast on the flank. They're giving it away, though. I thought they'd be a bit more subtle with this. If anything, it spurs PaperX on now, and Boo looking vulnerable. He's trying to keep back the flood on his own, and Pac-Man very aware. Great damage, good sees. This is exceptional, but he does get cleared. The security found on the site and the plant in play. It's a 3v4. Dropped. Oh, Boo! He was just trying to play his life for so long. Eventually found him. The remaining two seem obvious, but Woot's still sharp as ever. Trying to do what he can to recover what feels like a lost round. 3 more targets and a very little amount of time to play with. Jing noted, but that's it. Something aggressive, confident, already on the flank, up through short. Oh, they're not even going to be thinking about that yet. They've got too many problems right in front of them, but the danger was always behind, and the crunch should be here. Riens cannot do enough. PaperX, brilliant here. I don't quite understand what's going on with the Viper ult in the post plant, but all good. PaperX handled that very nicely. This early play just wasn't enough to try to set Miniboo up. It's maybe just straight up unlucky there that something is tucked so close to the wall he doesn't get hit by the flash. But they weren't particularly subtle with the triple push out through sand. When Pac-Man spams a little bit into hookah and then you... Just something to work. Couple of sheriffs, a stinger. The light shields, no ults to bank on. Right here. Where will it come from now? Right here. I think these are the spots where you're looking towards. I mean, they've got the Marshall Sheriff idea playing over towards Showers, but my eyes are glued onto Miniboo because I think this is the spot where he needs to be taking a couple of liberties and trying to get his read on the game. See if he's up for it. Frustrating probably in the last round, so has to get himself back on the right page. Playing on that corner. Looking like he's ready for this too. It can be really difficult to proactively play the Waylay on defense. It's quite easy when your opponents are coming into you. Okay.
The wall not going his way, so he does get to stay on this line. That's his own saturate. Not great. Back over towards A. Boo and Woot still out here with that Marshall Sheriff combo. But you can't really get the value through the smoke you're looking for. They need rotates in fast. They're getting there, but it is going to be slightly behind the curve now. And spray and pray ain't going to be answered. It's Rien's only landing one back. Forsaken up at the helm, but Woot does well. No, it ain't over yet. As Heretics fighting tooth and nail for this. Everything they've got. Benji desperately doing this himself if he has to. But Forsaken found. Heretics. Miracles answered now. What a play from Woot, man. Finding that value from such a tough position, played in his teammates. And PaperX just got stuck. It's a disastrous opening, obviously, but the recovery was immaculate. Jing, blinded up by Woot, wanders into the smoke for a free kill on Benji. Benji then picks up a rifle, just as Forsaken drops one and picks up the Marshall. Those are the kind of miraculous rounds, a MasterCard 50 that get you back into games like this, because it swung the economy drastically. That's all it took. One round and it's game back on. 9-8. No rest for the Wicked here, as PaperX asked to do something similar. Right back to Heretics. But as you said, that pendulum has swung. Money, much better now for Heretics. Maybe confidence too. Bring them down. I think as long as PaperX don't waste some of their ultimates in this round, though, they'll be straight back on the horse. You just can't allow the moment to get to you. Of course, if they get an opportunity to really hammer things home, then fair enough. Well, it's fine margins, and Jing wants in. He's found the body. Takes away Woot, but Rien's quick on the trade. Does have the help from Boo here from up above, and the rotation coming through from Mini Boo. This isn't an isolated effort anymore, and stall on the plant. Benji still has to stay over towards B in case there's a pivot through that teleport. They want this. A pre-take near on, and it's worked wonders this time. Mini Boo and Rien's fighting back for the site. There's something looking for an upgrade. Gets himself a Sheriff as Forsaken still alive. Mr. Multi-kill so far. But Heretics should play composed here. Triple swing. Great call. Great discipline. And now we're back at 9 apiece. Every time you think you might see a mental collapse from one of these teams, the resilience is actually the defining factor. The comeback in the first match from PaperX. Here, the confidence from Miniboo in a spot like this. It's an anti-eco. He still goes for the aggressive play that his team needs to set the others up. Gets a pick off the back of it too. A reminder, Miniboo only got 2 kills. He went 2 and 12 on the defense side of Ascent. And now here already with 4, putting it on. Still, was it? It was worried about. Still far from perfect if you are looking at the PaperX boys. Light shields across the board are at least going to be up on the full weapons, but still, he's suffering in some aspects. See if they can answer back. I think I'm with you on that, though. When it came to the gun rounds, they have looked very, very solid. Good ideas, good approaches. That grit, though, for Heretics, keeping them very present, especially in the scoreline. I want to see PaperX, when they get into sites, not focus on getting the plant down too much, because Heretics have got crazy plant denial. Take the fight, take the extra step further, and try to engage the Heretics players. It's a rare day. You have to encourage them to go aggressive. It feels like it's normally very much in the DNA. It would be nice to see that little bit deeper fact-finding. Oh, and they've got the ults to play for it this round. Right, something searching deep on this. Still 2 players on the site, so it's certainly not a free take. Something's got to be careful. Ult comes in. Something. Back with the boys. Woot trying to hold the line from backside, but it's Heretics trading in 2 for 1. Site still not secure and plant certainly not down. Boop just trying to stay alive through the smoke pretty much. Passing each other like ships in the night. Forsaken a little bit deeper than maybe they'd expect, but he can't do anything with it. This time something in Divine left. Looking vulnerable. Easy to find, and Heretics finding stability in the final rounds here. 10-9 now. They're controlling that aggression really nicely here on the defense side. PaperX, though, they go for that additional layer I'm talking about, but as they flash, the smokes are still up, so nobody gets blinded by it. And the synergy they're going for with their ultimates, well, Pac-Man didn't catch a single player in the fade ult. They didn't have the info to be able to put that in the right place. It didn't set up something for the pick. Stealing my kills. So not the perfect execution there from PaperX, and you see the frustration from Alex.
they've offered an opportunity for Heretics to get back in this game. He also said in that interview, there's been the right ideas, it's just been sometimes the execution of them that's been fallen short. Sometimes it felt like, again, that was the right idea, but the execution just off. Now we see if they can dig deep here. Yeah, I love this from Miniboo, They could do with some magic, couldn't they? Oh, they need a bit. Ooh, Miniboo caught a little asleep at the wheel there. Well, he had to check targets. Yeah, he had to check multiple angles at once. Benji's down on 5 HP. This is giving them a real chance at this. It's scrambled. It's chaos on the site, but the spike is left alone in showers. They can't get out yet. Poison's off. Calm before the storm. So close to one another, and it's Forsaken to strike first. And this is the brawl they were looking for. Jing finding Boo. It ain't over yet. No security to be found here yet. Woot, Rien's the last two alive. Didn't expect it in this round. Jing's done incredibly at controlling lamps. Showstopper online as well, but no health to work with. All three here. Woot, how much you meant to do? That's one. Takes a bit of damage. He's right. Oh, he's absolutely right. Something. What do you have for us now? You'd love to find someone, but you've been found yourself. And the options looking dreary, being herded, put into a corner, but you can't do that to him. Rien's close by, ready to be the one to take one step further. 11 rounds now for Heretics. I thought PaperX had done it there, man. I thought that they'd managed, with that 2K from Jing, to take control that they needed to get the round out. And Woot somehow has the prescience just to expect someone on that corner. It's this. There's so much damage, but it's this kill right here. Does he see him? Yeah, there's just something there. Oh, that's mad. That is absolutely mad. He gets the pick he needs, and it opens the floodgates. Rifles back, but it's we never at risk. See, look at this here. There's touching. That bounce. Who's got Crash to go and help Benji. There's the flash, there's the horn. Gonna give away Jing's position, but mostly just gives Woot this deeper line, but it feels readable potentially. I think it might have been an anti based on the fact that Jing likes to go down short with the showstopper. They might have been trying to put pressure early on and just make it a bit more readable. Jing doesn't really have the space now to go for that A exec. Feels like they're putting this together. They're figuring out the plan, but you still have to deal with Woot. Dangerous. On the corner, Pixel spotted. He's hunting it down. You can see the temptation, but forced away. And now Jing's got that space to try to go in, but Forsaken calls them back. They've still got a double stack in Hookah to try to deal with. Could be Divine making this call. We've seen him with some mid-rounding that was super impactful early on. Map 1. This is tough, though, to break. It really is. And it looks a contact piece. Knows his lines, but in the grave, nevertheless. Rien's comfortable on the corner. And the cavalry called in as well. Rotations on the way. Prowler up long. Something trying to outstep Benji. Ain't gonna happen. Forsaken, though, still alive and still a threat. Pop of the ult. Fights back on another. Benji's dead. It's a 3v3. But Miniboo getting interested. Traded out. Blow for blow, these two sides. Plant is in. Time on PaperX's side. Have to wait for Boo. Boo booking it to try to get into Hookah as quickly as possible. But that opens opportunities for PaperX to go walkabouts. They're very separated currently. If Forsaken gets a pick, though, he has ult online, and the round is almost impossible to defuse. They done enough. PaperX done enough here. Heretics running low on time. Have to make a move, make a chance, and Jing called upon to potentially save PaperX here. Around the houses we go. Oh, the Woot lives to fight another day as Heretics push on to 12. He's been the best player in the server today, Woot. He's been absolutely on fire across maps 1 and 2, but that is a tilting way for Woot to win that. The wide swing onto Forsaken, and Jing has to jump on him. You didn't shoot my head, bro. You didn't shoot my head, not but. Oh. And all of that levity, the singing and dancing from PaperX when they were up massively in the first half, it's got to be crushing out there. They've just lost 5 in a row. And going into Lotus, everything's stacked against them right now. They need 3 just to get it to OT. And it's Heretics who are the ones being proactive, making the moves.
and winning the contact duels. The dream they've been running on might be turning into a nightmare. PaperX having to face their fears now. Close on the line, trying to get the timing on the spam. It's curious. It's ahead of it. This is confidence aplenty. Dangerous choices. But the right call and the right timing to fall away. Jing, bold in his approach, but then going to be marked, going to be noted here. There's a massive pit as well. Waylay grabbing a ton of information and setting up Wu on the line. Oh, it's falling to pieces for PaperX. Getting no access here. Heretics in full control. They have to go back into Benji Fishy's ultimate. Last place you want to be going. What other option do they have now? Trying to clear the site as they go. Rien's putting down Defy. Just two left alive, and Heretics showing signs of life here in a rotation, but a prime position for Boo. Can he secure it now? Pac-Man still standing, but merely for a moment. Lying now. ไม่โดนเลยครับ just see it from you. I want a PaperX to have PTSD going into Lotus. A couple of days ago, excuse me, PaperX defeated G2 Esports, and everyone thought that they'd be at the top. Game. They'll be feeling good about the adjustments. And start. PaperX though, making no quiet steps towards C. Happy to be loud about it. One of the things they were self-critical of was the fact that they were going for so many just off-round execs. Go take mount control, immediately go C. This time, they go for that C default, but then open the door. Pressure anyone who might be pushed up towards B, like the chamber. Leave Divide to get info on the opposite side of the map. So Forsaken's got more options to work with. Options to go towards A, to pivot through that blue room. But this is a dangerous man to be going towards. Early spot, doesn't stick around too long. Goes that next step. Trip here to slow them down. That's a frustrating springboard in, slowed down for sure, but not over-rotates yet from Heretics. Playing quite calm towards that CT side. Two different players now noted. They should have a good idea who's here. This early work on Woot, he's already dropped down. Both of them have, and it's a horrible surprise as Heretics ring the bells of PaperX. And they're not stopping. It's Defy needed, and he can't do enough. Exactly as Kukuka was talking about on the desk. This is the style that Team Heretics would like to replicate. What Fnatic did yesterday. You put a bit of early pressure on them, find out where PaperX are going, and then get back into the site with these retakes. And PaperX just couldn't hold on. They lost 3 retakes on C, they lost 2 retakes on A. It was a nightmare. Even though they got in positions to get the plants down, they just couldn't convert. And this is going to be rattling around in their brain, because that is an exact repeat. The fear for me is this goes beyond just the latest game. You look back to champs, you look back to those losing sour moments that have haunted these boys for a long time. It's on Lotus too. They have suffered here. The only way to overcome this is to fight through it. Not the start they would have wanted, but they can change their fate. As PaperX now look to try and do something here. Not a great deal to play with. The Frenzy and a Sheriff on the other side. Looks like a deliberately missed smoke here. Forsaken has something to pop out of, and Boo's got the read. Although something able to slip ahead, should be dead here. He is. Decent enough, though, to get one. Heretics happy to allow them in the door. They've got B locked off. They can take this fight. Jing? Jing? Defy? Did you forget who you're facing, Heretics? You can't take them lightly. So now it's down on Woot and Rien's. A swift backhand to remind you the PaperX are lethal every day of the week. Rien's has to survive, still with full util. Oh! Okay, Batman, show me some magic here. 30 HP and 45 seconds, plenty of time. Woot on the other side. Safety found in the end, but my God, they made that one dangerous. Incredibly so. In a manner in which was surprising, because Team Heretics felt like they completely isolated Jing on site. He just runs up on Boo, takes him out, and Divide gets played in through the smoke. This bonus round will have barely any sting whatsoever. I haven't said that. Woot with a headhunter. They did keep an outlaw. Yeah.
A little bit of disappointment there for PaperX's coaching staff that they weren't able to clean up the round, but they should be able to get on the board fairly quickly. 1-3-1 beginning. Sitting massive. Again, you're looking at the purchase. See, for Heretics, it is going to be pretty calm here. This, I guess you could call it bonus. Slightly more passive line, that's a shoulder. You see decent. Oh my god, seeing more than just a decent amount of progress. Dropping the body. That's an incredible shot. Pivot through into B though. Open doors and an easy plant. But Boo can tap this connector, throw a paranoia through, and distract for the retake. Heretics want to play for those. Yeah, not out of the woods just yet, even on the better weaponry, so they're sending Jing forward. Putting his body on the line, and he's alone. No help coming, but he doesn't need it right now. Finally put down and traded out. It's Forsaken still alive. You're looking at the pressure on the back lines, but it's late. Boo goes down, and it looks like they've got this in hand. PaperX, alive. Pretty bad GravNet nade combo actually there from Heretics. Didn't go deep enough into the corner to catch onto Jing and put the pressure there in heaven. But I like from PaperX that they're trying to push further, deeper in the post plant. Paranoia up through heaven allows Jing to fight for that extra space. Now we've been making a lot about this map as it pertains to the downfall of PaperX and that 9-1 loss. Come on! But Heretics also just got brutalized out here. Yes. And one of the reasons was that they couldn't hold rubble control. So PaperX should, on the attack side, be able to take this space whenever they like. They can get past the GravNet. It does nothing. Jing straight there again. Not the first time we've seen it. Their last round too. Bit of a switch up though. Benji this time playing O toward A. Looking like a committed approach thus far. Swing on the door, drawing all eyes here. Blue room picked up by Miniboo. Danger on the door drop. Got to be careful. Got to be ready. And they're not. Miniboo catching two unawares. You don't get to do that against him. A third as well. Spike down. Leaving blue room painted red. Heretics leaving just two alive from PaperX now. What can Defy and Forsaken do? Percentage play would be the save in this spot, but Forsaken makes a play. And Defy actually with a 2K eventually shut down though. They're not going to be able to buy very well in the next. They had a couple of players with great money and a couple without any, which is why those two guns towards the end could have been absolutely imperative for them. And yet they've chosen not to go for that. I mean, they had minimum loss bonus as well. So much further. So still might have not been enough. Heretics immediately answer back after that anti-bonus with a big round from an important player. Someone who's most likely to doubt themselves, who says their main reason for wanting to win this game is to help their brother become a champion. Not a bad reason by any means, but Forsaken having something to say about the matter. And Blue nearly reminded to not take them too lightly either. Four in the corner, and gonna be dead. PaperX. There go the brothers. Taken out instantly. And Miniboo with an ult to boot. The Thrifties were defining in getting Heretics back into bind. And here they might offer an opportunity for PaperX. This would be dreamy for them, wouldn't it? But this one, ult there for Jing if required. Defy as well. Patman. This is lovely. It's just lacking that weaponry on two, but still, the open site to work for. They found this timing pretty perfectly. Question is whether you want to take a little more aggression in the post plant. This is one of those spots where I don't think you need to. You have ults. You have free space, you have a player advantage. Spike planted. See if they can keep it, or how long they can keep it. Quietly and cautiously. No way! PaperX caught again! This is ridiculous stuff, and now something's position will be given away, as will Devise. Something tries to stand, he falls. It's just too simple for Heretics. The two players fighting over towards pit go down in an instant, and one of them is Jing, who has an ult to try to stop the retake from happening. You can't be taking early duel.
าไม่ได้ว่ะต้องรออยู่ดีว่ะผมก็ดูแข่งไปรอได้ Rules like that, if your job is to spring back in, he swings to trade Patman. Take the L, go back in with an ultimate, make them scared. DPI as well chooses not to use a steel guard in that situation. It just is too easy. That's a timeout. That's a timeout right Their post plants are a massive worry. They only got 2 rounds on the attack side of Bind, and that was, you know, they had a 7-5 half, got 2 rounds, and then at 9-7, they lose the plot completely. Heretics on the run back 6 rounds in a row. And again here on the attack side, this is where they lost to Fnatic. This was where they lost 10 rounds in a row, I think, after a 9-3 half. Disgusting stuff. And it has to be there, even in the back of their minds. I'm sure coaching staff, Minnie and Alex, both don't want that to become something they can't get rid of, they can't shake off. But these are echoes of those previous games and those previous woes already starting to show slightly, and some of these tendencies, some of these problems. And if you're Heretics, you're grinning ear to a lot of pressure onto PaperX. Make it count now, PaperX. Coming out of this timeout, you got ults. You got a decent buy yet. Jing on the judge. Doesn't worry me too much. Actually going over to the Bulldog instead. Last time Jing had a buy like this, they went for a C executive, double blast packed into a smoke. But that was the start of the downfall. Change up here, however. To show an early interest towards that B site. Pressure door. TP out. They can't stop the door from being open. But it's dangerous to try to break this wall out here. From a safer position, they do break one of the smaller limbs of it, so they threaten across. Benji, still with an annihilation, can put a lot of pressure and save a lot of time for rotates to come through, help to arrive. All about the ults this round to me. Yeah, and that blue door rotation last time, it's mini boost straight away. Can he catch him scrambling? It'll be hard to find a target here. I just post it towards Tree, see what he finds. Oh, he's chasing this one. He wants to go further, and he finds Jing. Big scalp to claim. That's the showstopper gone. The reaction is required. Benji invests all, gets the catch as well. Forsaken looking to be kidnapped. Benji trying to fall back somewhere safer, and it's just ults on ults now. Run back out though. Patman going to find Benji before he had any say in the equation. Boom. Does work on one, but it's going to be down to a 1v2. Wood's still alive and 2 men to find. DPI on guard duty will not let Patman fall. PaperX still in this. Heretics got so much space off the back of those ultimates. PaperX battle back. They were forced to take risks. I really like the push from Patman. He goes up and around a smoke to be able to catch a backstab timing. Attempt at the outplay there from Jing. 30 seconds left. But in the end, more of a scrap on the site, less of that standard retake setup, and PaperX thrive in the chaos. Both duelists still with ultimates to play around. Start, They've been taking these openings to the round a little slower and giving themselves options. This one might be all in. It's going to be divided. Hard to make this work. Jing, got to make it over. No, he's stuck. This is looking like a disaster. What do PaperX do now? Finally making it through, but it's not going to have the same sort of punch to it, but at least they have the sight. But all of the retakers around, putting the pressure on early. Heretics are going to be here almost as the plant goes down. Yeah, this is very, very early. PaperX will be playing on the site itself. Only one disconnected away, being DPI. Can they win out the scrap this time? No, so far they've fallen. Something goes down on the front lines. Benji rewarded. Find those next steps up though. Patman replies. It's not simple stuff just yet. Forsaken sends the paranoia and gives him time to turn, but DPI falls to Boo on the back line. That's to be the pressure from door. You can see the discomfort. Forsaken has to look left, look right. Jing still standing. Patman as well. 2v2. Patman playing it forward. It's fantastic. Great work from him. Leaving just Boo alive. Got bullets to play with. So there it is, time's gone. PaperX, I mean, getting the scraps they kind of wanted. Patman's the savior again. After the play that he made in the previous round, taking the risk, here,
He's like a turret, just cemented in his position, annihilating Heretics retakers as they come in. And if he hadn't put on a performance like that, I don't think there's a chance that PaperX would stand. Look at these shots. Just about everywhere, wasn't he? Yeah, I mean, the fight on Miniboo is difficult to hit as well. He's flying out on a big wide swing. PaperX desperately needed that one, and I don't really like the way that they approached it. It was very all in. Jing got stuck. They needed a hero, and Patman, the newest player to the roster, was him. Might be the cure to their woes, but a challenge is Boo. Feeling brave and up to the fight, but he gets found by something. A quick reaction from PaperX. As Heretics throwing everything on the line here. Hold on, pre-ends. Not bad at all, but not good enough. PaperX gonna survive through the storm. What a crazy fight to take. Heretics throw down their deadlock wall, and PaperX just press their noses up against it. Faces against the glass, shooting bullets through it. But the first serious attempt here that we're seeing for Team Heretics to try to win a rubble fight, and even with their utility finding some level of value, they still lose it. And this is what was killing their defense side against Giants. And they're still not finding any value in this area of the map. PaperX can take rubble whenever they want. To be exploited again, this won't be the first nor the last. Is there anything now to stop them? Jing again, making this look oh so simple. Woot though, looking to try and find the players behind. Stays just that second longer, but will have to fall away. They are fast to this. Looks like they might want to pivot through the blue room. There. Got Patman with an ultimate to give them information and take away audio cues on B. Oh, look at his paranoia. Didn't quite get around the corner in time, but Boo's still going to be standing guard. It's Jing's paint shell to do the damage and a great follow-up. Cracking in towards the B site, the plant looking likely. No ult to be able to bank on for Heretics, so plant in play. It's a 3v5. You can't lose control of this one. And in fact, Heretics look like they might just be giving it up. That's the kind of round that PaperX never put together, not one single time against Fnatic. They tried a B pivot only once, and they didn't even have anyone coming from the other direction. Here, it's perfectly synced up between Patman and the players coming through blue room. The value from the ultimate, the nade kill, the prowlers in your face, the timing is all put together. A much better performance here, showing that they've learned the lessons of that catastrophic failure yesterday. Learning quickly, it hasn't been much time between. These are still fresh wounds. But able to adjust this well here is a fantastic sign for them. Taking the lead up to 5. Heretics going to be asked a couple of questions now. Can they adapt back? Can they find a way to handle this? Those opening forays, those opening moves from PaperX are starting to look good here, starting to look a bit more comfortable. Well, they've also put pressure on the Heretics economy, which means that they can't go towards something like an Odin as easily. The Odin across from tree, Gaguga was again talking about it on the desk. That was something that Boaster was doing. ไปเดี๋ยวค่อยมาดูต่อแล้วกันเนาะเดี๋ยวเล่น OME ก่อนแล้วกันนะครับมัน5 ทุ่มละเดี๋ยวเล่น OME ก่อนแล้วกันแต่ชอบดูแข่งแล้วเลยมันแบบดูแบบสนุกดีนะครับผมครับแล้วแต่คนชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ OME ที่น่าจะ70หรือ71ก็ไม่รู้นะครับผมก็เขาก็กดไลค์กันเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นคลิปสนุก55ก็ใกล้จะ 1,300 ซับแล้วนะครับผมเนาะแต่ผมอาจจะ 10,000 ซับอาจจะแบบไม่ได้แบบมีเวอร์หรืออะไรนะครับผมก็ขอโทษตรงนี้ด้วยละกันนะแต่ถ้าแบบประมาณ 100,000 เนี่ยเดี๋ยวลั่นให้ดูเลยนะครับผมว่าผมคิดไว้ในหัวแล้วว่ามันมีอะไรแบบทุก 100,000 นะครับผมแต่อาจจะไม่สปอยนะอาจจะสปอยตอนนั้นเลยทีเดียวแล้วกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับไปเยอะๆนะครับไปละ let's go มันเหมือนเดิมนะก็ไม่รู้ว่าเจอใครเหมือนกันนะไปถ้าชอบความมันแบบฮาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าผมจะลดเอฟเฟกต์ลงละหรืออาจจะแบบว่าไม่ใส่เอฟเฟกต์สักคลิปหนึ่งดูลองดูว่าอาจจะใส่เพลงหรือใส่ซับฮาแต่ผมว่าถ้าแบบเอาประมาณนี้แล้วกันถ้าเป็นคลิปแบบคลิปยาวๆเดี๋ยวไม่ใส่เอฟเฟกต์แล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบคลิปสั้นนี่ขอมีเอฟเฟกต์บ้างแล้วกันนะครับเนาะก็อาจจะเป็น EP ที่67แล้วกันนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมแต่นี้เป็น EP 71นะแต่ก็คลิปงานดองเหมือนเดิมถ้าชอบเรียวๆก็ดูในไลฟ์สดนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่ามันไม่ใช่งานดองนะครับแต่แบบไม่ใช่มันถ้าแบบบางครั้งเราแบบไม่อยู่หน้าคอมอะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากับวันนั้นไม่มีคลิปเลยนะเว้ยถูกปะล่ะเราเลยต้องแบบเผื่อไว้ก่อนนะครับผมคนที่เรื่องปุ๊บตัดปั๊บไม่มีหรอกเหนื่อยพอดี
เคยทำแล้วมันเหนื่อยมากนะครับผมอยากได้เปรียบพี่พี่ทำอะไรอ่ะน่าคุยกันเองไงทำไมพี่หล่อจังเลยครับไม่สู้เองรอกับผมอีกอันนี้พี่เล่นในคอมเหรอครับใช่เอ็งหลอกกับผมอีกนะเว้ยอะไรนะพี่เอ็งหลอกกับผมอีกพี่หลอกผมอีกจริงไหมเนี่ยพูดจริงเปล่าจริงครับพี่ทำไมพี่ยังโสดล่ะน้องถ้าเองว่าพี่หล่อเนี่ยพี่เลือกเยอะเปล่าพี่เลือกเยอะเปล่าผมก็ต้องเลือกบ้างแหละน้องใช่ไหมพี่คนเราไม่ต้องหาดีๆนะรออะไรน้องไอ้แบบว่าแบบอยากมีแฟนตามเพื่อนนี่โอ้ยจักกูได้ตัวซีเขียดแต่ไหนมาก็ไม่รู้ผมเน้นหาจริงๆแล้วไม่เอาแบบไม่อยากมีตามเพื่อนเหมือนแต่ก่อนละไม่เดี๋ยวได้ซีเขียดเดี๋ยวได้ซีอุยนะพี่แรกซีเขียดแหละหลังๆอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหลังซีอุยอ่ะไม่หลังๆดวงตกไงแรกๆดวงดีนะแต่หลังๆดวงตกงั้นเจอกันนะครับสุดหล่อพี่ครับเจอกันครับมันไม่รู้อ่ะไปถ้ามันไม่ได้จริงแล้วนี่มึงเปิดเพลงชิลเลยสัตว์ลิขสิทธิ์แดกกูดิไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแล้วก็เอาโฆษณาไปกินก่อนเลยแล้วกันไปก็เป็นนอนเลยมันเข้าให้กูแปลว่าแบตเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่เข้าวะฝากซื้อพอสายชาร์จตั้งแพงจริงๆมันไม่ได้เป็นที่สายชาร์จมันไม่ได้เป็นที่สายชาร์จมันเป็นที่โทรศัพท์ผมนะครับเพราะว่าบางครั้งเล่นไปแล้วมันกลัวมันดับอ่ะมันจะแบบหมดอัตยศเรียกว่าอะไรวะจริงๆมันต้องรอน้ำมันออกจากอันนี้หมดนะพอดีไปวิ่งวันนี้ฝนมันตกนะเว้ยเองต้องเข้าใจนะเว้ยพี่ก็อยากให้เองดูยิ้มอะไรจ๊ะนี่ก็อยากเล่นให้ดูนะเว้ยประเด็นอะแต่บางครั้งแบบไอ้ที่มึงเข้าใจว่าแบตหมดแล้วแบบแบตหมดมันก็ต้องรออีก10 นาทีเองนะเว้ยเดี๋ยวเล่นไปก็ได้มั้งหัวเมื่อก่อนไอ้เหี้ยก็แบบกูก็ไม่รู้วันเป็นเพราะอะไรเนี่ยปกติมันก็เข้าอ่ะแต่แบบไปวิ่งวันนี้แล้วแบบว่าพอเอาแบงค์ไปด้วยไงนี่พอแบงค์กูพังเลยเหรอวะที่วิ่งตากฝนเฮ้ยครับพังเหรอวะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรครับนั่งคุยกับเองไงครับครับไอ้เหี้ยนี่มึนจัดกูถามว่ากูก็คุยดีๆแม่งทำอะไรมึงพ่อมึงอ่ะเขมรซีอุยนะเว้ยสู้หลิงน่าจะถ้าแบตเหลือ 5% เดี๋ยวผมขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับคนดูเนาะขอโทษด้วยแล้วนะครับอาจจะแบบ
ทำไมมองทางนู้นน่ะ กลัวมองหน้าเองแล้วเองเขินเลยดิ อะไรนะกลัวอะไรนะมอง กลัว ห ม น้า องหน้าเองแล้วผมแล้วเองเขินเลยดิ กลัวมองหน้าเขินนะดิใครจะเขินเนาะ ผมไม่เขินหรอกผมไม่ได้แพ้ทางสายแบบนี้เท่าไหร่ ยังไม่ได้ถามเลยบุ้ย อ๋อโทษแล้วชื่ออะไรครับเนี่ย ดาวเรืองดาวโดยฝอยทอง ชื่อที่รักได้ไหมครับอย่างนั้นเรียกยากจังเลย คนไหนอ่ะ เองนั่นแหละ เอง เองมีแฟนไหมเนี่ยเองมีแฟนไหมเสื้อลายเนี่ย ฮะ เองมีแฟนไหมเนี่ยเสื้อลายเนี่ย ไม่มีก็เราเองมันเป็นอยู่ล่ะ กูเองไม่ได้กระจายเลยดิ เขาพูดจริง คนน่ารักมักใจร้ายดิช่วงเนี้ยเจอคนน่ารักตลอดแต่แม่งชอบใจร้ายตลอดเลย เหมือนเองหรือเปล่า ข้ามไม่น่ารักอะดิ ฮะ ข้ามไม่น่ารักอะดิข้ามหรือว่าแต่ข้าชอบโดนแบบโดนคนใจร้ายไม่เล่นกับใจอะ อ๋อถ้าเองไม่น่ารักแล้วบนโลกนี้ก็ไม่มีคนน่ารักแล้วล่ะ เองชอบไหมล่ะเองชอบไหมล่ะ ไม่ชอบอะรักเลยล่ะ นี่เลยอย่างนี้เลยข้าเลยโดนเล่นกับใจบ่อยไงบินป้อนอะไรอย่างเงี้ยโดนบินป้อนอย่างเงี้ยโดนแบบชอบโดนเล่นกับใจไงเขาว่าผมแบบเล่นกับผมเป็นหมาน้อยเลยเล่นกับใจผมอะ ใครเป็นคนท หลายคนเลย ำแล้วเองชื่ออะไร แบบว่าแบบพุ่งตรงกันแบบหน้าแบบไอ้ข้างหลังเองเนี่ยชอบแบบเล่นกับใจข้าเนี่ย แล้วเองชื่ออะไรหนุ่มเอาคิดนานไม่เกี่ยวละเอาไอจีมา เฮ้ย พูดเล่น ข้าไม่เล่นนะ ไม่เฉลิมเอาก็เอามาสิไม่เล่นอ่ะ พูดเล่นไม่ให้หรอกแล้วเองชื่ออะไรเนี่ยเอาดีๆเลยข้าชื่อโปรเจกต์นะอะไรนะเอาทั้ง3เลยเห็นคุยทั้งเห็นอยู่3เนี่ยคนนี้ชื่อกิมจิอะไรนะครับกิมอะไรนะชื่อจีนอย่าให้ไปเดานะคนชื่อจีนบูมบีมแล้วก็ฝ้ายนะไปเดาออกชื่อไอเสื้อลายนี่เนี่ยชื่อฝ้ายก็ได้อ๋อไม่ไอคนที่ยิ้มอยู่เนี่ยชื่อฝ้ายเนี่ยนั่นน่ะไอคนเสื้อสีนั่นน่ะเสื้อน้ำตาลอ่ะใช่ชื่อฝ้ายอ๋อเยสโอ้ถึงชื่อฝ้ายน่าบอกชื่อนี้ใช่แล้วไอเนี่ยชื่อดีมเองไงชื่อดีมบูมบีมดีมเลยอ่ะอ๋อบูมบีมเหรอน่ะเองนั่นแหละโอ้เองชื่อไม่ถูกอีกคนนึงน่าจะชื่ออะไรวะเล่นตุ่มกับบ้านอีกคนนึงชื่ออะไรวะฝ้ายดูมดีมอะไรก็ไม่รู้อีกคนนึงอ่ะแล้วอะไรชื่อจีนน่าจะชื่อจีนแหละถูกไหมครับถูกไหมถูกก็ได้แล้วถ้าถูกต้องมาเป็นแฟนผมนะผิดไม่ใช่กูเล่นโตหรือปะแล้วอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่ใกล้ๆเองเลยหรือข้าไม่เชื่อหรอกข้าตามหามาไม่บอกเองบอกมาก่อนเองอยู่จังหวัดอะไรนะข้าอยู่เหนือนี่แหละไม่ใช่หรอกโหใต้มาเชียวชลบุรีแล้วกันอยู่เหนือจังหวัดอะไรอ่ะเดาสิเชียงใหม่อ่ะลงมาอีกนิดนึงเชียงรายแล้วขึ้นไปแล้วโว้ยโทษพี่ได้เพื่อนกันไหนนี่ใครด่าผมมาว่าลำปางนี่มีคนด่าผมเลยเมื่อกี้นะด่าซัดเมื่อกี้นะเขาได้ยินอยู่นะเมื่อกี้เหมือนมีคนด่าผมเลยอ่ะเขาเสียงผู้ชายแทรกออกมาเมื่อกี้นะเหมือนได้ยินเสียงผู้ชายเหรอไม่ได้อ่านนะดูหน้านี่ไงเสียงผู้ชายแฟนเหรออาจจะยังนะเป็นเกย์เว้ยเองไม่มองกล้องเลยก็บอกว่าถ้ากลัวมองกล้องแล้วเองเขินไง
กล้องเขาอยู่นี่แต่จอเขาอยู่โน่นไงก็ถามว่าทำไมไม่มองกล้องเลยเองอยากมองหน้าพวกข้าเหรอข้ากลัวตกหลุมรักกันดิข้าไม่กล้ามองหรอกกลัวข้ากลัวตกหลุมรักข้าเป็นคนใจง่ายด้วยดิช่วงเนี้ยหมอดูก็บอกเหมือนกันว่าจะมีแฟนใส่เสื้อสีเขียวอ่ะได้อันนี้เล่นมุกอย่างนี้กี่คนแล้วครับเนี่ยอันนี้ไม่เคยพูดถามเพื่อนเลยจริงป่ะโอ้ใช่ไหมเขาไม่เคยพูดในกี้เพื่อนเองแบบเมื่อกี้เพื่อนเองมองหน้าผมมองตาผมเมื่อกี้นะผมเห็นอยู่ไม่เคยพูดจริงๆแต่ว่ามองตาก็เห็นลิ้นไก่ครับเมื่อกี้นะเพื่อนติดเกมเพื่อนไม่สนใจหรอกเชื่อแบบนี้อ่ะแบบไม่ไหวป่ะแล้วติดเธอได้ป่ะไม่ใช่แล้วติดเธอได้ไหมครับคือกูอ่ะไม่ได้ยินบ้านแล้วกูไม่ได้ยินติดเธอได้ไหมครับติดเธอได้ไหมไม่อยากติดเกมอ่ะอะไรอ่ะต้องพูดต่อว่าไม่ได้ยินเยี่ยมแบบนี้อะไรนะติดเธอได้ไหมครับไม่อยากติดเกมอ่ะก็ไม่ได้ยินอยู่ดีอ่ะไม่เขาพูดเหมือนแบบว่าสาว Y2K เลยอ่ะไอ้เนี่ยเขาเหมือน Y2K เลยเนี่ยก็บอกมึงเหมือน Y2K ไม่ใช่เองอ่ะเนี่ยไอ้เสื้อนั่นแหละเหมือน Y2K แบบเมื่อ Y2K จัดเลยไอ้ต้องทำไงอะไรเขาเป็นมึงทำนี้ไม่ใช่เขาเหมือนขาดหมวกนะขาดหมวกแบบว่าหมวกปัดเตะหน่อยอะไรผมผิดหน่อยไม่ได้เล่นอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยเองบอกก่อนชื่อติ๊กต็อกค่า20ค่าเป็นน้องเป็นแฟนได้ไหมล่ะได้ปะเฮ้ยกลัวติดคุกกันดิกลัวติดคุกกันดิพูดงี้มากี่คนแล้วล่ะเองอายุเท่าไหร่เนี่ยเกิน17ปะเนี่ยเกินแล้ว18เหรอโอ้18ก็ยังก่อนผมเรียนกฎหมายไงผมรู้อยู่แล้วว่าอายุเท่าไหร่อะไรกันเหรอเดี๋ยวรู้เอง20ก็เพิ่งโตเองนะแล้วแต่ค่าบรรลุนิติภาวะแล้วนะอะไรนะแต่ค่าบรรลุนิติภาวะแล้วนะข้าก็บรรลุแล้วแกบรรลุกี่โมงก่อน18เนี่ยก็อยากบรรลุนิติภาวะเองกฎหมายช่างมันไว้ก่อนเลยอย่างนั้นอ่ะอยากฆ่าผู้ใหญ่โอ้ไม่เอาหรอกเดี๋ยวเกินกูจะบ้าเลยเพื่อนบอกให้พูดอย่าพาเองอ่ะฮะอย่าพาเองอ่ะเลยนะอีว่าตุ้มเมาอะไรเนี่ยไม่ได้เมากินอะไรกูดูได้ไหมแล้วทำอะไรอยู่ครับแล้วทำอะไรอยู่นี่คุยกันฉลองวันเกิดย้อนหลังโอ้ที่ไหนครับเนี่ยที่บ้านเฮ้ยบ้านอ๋อเชื่อไหมว่าผมเห็นเหมือนร้านสักอย่างว่ามันมีตัวอักษรอ่ะนี่เหรอตัวอักษรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่ขึ้นปิดแต่ก่อนบ้านเพื่อนเคยเป็นร้านตอนไม่เป็นร้านไม่น่าเกี่ยวนะตอนนี้น่าจะปิดแล้วมั้ง5 ทุ่มใครจะเปิดกัน5 ทุ่มเนี่ยน่าจะเป็นอยู่แต่อาจจะปิดแล้วไม่ได้อยู่ร้านอยู่บ้านเป็นเด็กอยู่ไปร้านได้ไงล่ะมันคิดไม่เกี่ยวหรอก18มันไม่ถ้าเป็นร้านแบบว่าร้านกับข้าวเนี่ยไปได้หมดอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแบบร้านเหล้าอะไรเงี้ยต้อง20นั่งคิวผม18ผมก็เข้าได้ตั้งนานแล้วนะ18อ่ะแล้วเป็นร้านเหล้าต้อง20รู้หมดพวกเดียวก็รู้ดิครับก็เคยไปเนาะในกลุ่มไม่ดูแล้วทำไมเองไม่หลับไม่นอนล่ะต้องดึกเลยข้ารอแกมาบอกฝันดีข้าเนี่ยใครฝันดีหลับได้เลยฉันง่วงว่ะบอกในนี้ไม่ได้หรอกนะพูดเล่นข้าโตแล้วเดี๋ยวข้าจะนอนตอนไหนก็ได้ดิข้าก็โตเหมือนกันแล้วเองมีแฟนไหมเนี่ยไม่มีข้าอยู่สารคามนะเดี๋ยวข้าบอกข้าก่อนข้าอยู่สารคามนะอยู่ม.ส.เหรอราชภัฏสารคามครับอยู่ตรงไหนอยู่ในใจอ่ะอยู่ไหนนะ
แต่ในใจเองอะแต่แบบอยู่ในใจเองไม่ได้หรอกคนเยอะเกินหายใจไม่ออกอยากอยู่คนเดียวดิโอ้โล่งเลยล่ะตอนนี้อากาศปลอดโปร่งกี่โมงก่อนเนี่ยมีคนแท้เลยเดียวเองจะเหงานะถ้าอยู่ในใจเราหน่อยกลัวคนเยอะดิไม่มีถามเพื่อนเลยไม่เคยมีใครมาก่อนเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะจริงจังอะไรฮะจริงจังว่าที่ติเขาเรียกอะไรนะเออะไรวะอะไรนะจริงจังไหมครับจริงจังไหมอ้าวโกหกบ้างนี่โอ้ดูก็รู้แล้วหน้าตาอย่างงี้น่าจะมีเยอะชัวร์มึงเขาบอกว่าช่วยกูหน่อยชัวร์บอกหน่อยว่าช่วยแก้ข่าวให้กูหน่อยว่าเขาบอกว่ากูมีคนคุยเยอะไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักอย่างเลยไม่มีตังค์ด้วยใช่ไหมครับไม่มีเลี้ยงไหมอาจจะยังก่อนถ้าเป็นแฟนนะไม่แน่นะแต่นี้ไม่มีเอาเสือตลกเพื่อนไม่มีอะไรเลยค่ะพี่ชอบไหมรุ่นน้องน่ะมันก็ชอบอยู่แรกๆก็ชอบอยู่แต่หลังๆไว้ก่อนเลยตั้งแต่เรียนกฎหมายก็ไม่ชอบละโอ้โหเรียนนี่ปีเหรอเรียนรัฐศาสตร์ครับตอบไม่ถูกสักอย่างไม่อยากตอบเลยแล้วเอ็งตรวจมานานเอ็งตรวจมากี่เดือนแล้ว17 ปีละ17 ปีเลยเหรอใช่แล้วบอก18เอ้าอีก1 ปีไม่นับไว้ก่อนเลยไม่แล้วสเปคเอ็งเป็นแบบไหนอ่ะมันต้องถ่ายรูปมันชอบคนใส่เสื้อสีเขียวดีไม่เอาอันนี้ไม่เอาแบบนี้ดีอะไรน้อยถ่ายรูปตัวเองสเปคลงมือใช่ครับสูงไหนสูงเท่าไหร่คะสูงเท่าไหร่ผมสูง175เทียบโอ้โห180ไม่ชอบ180ไม่ใช่งั้นอาจจะยังก่อนชอบคนที่สูงกว่ามันฟังเพลงสนุกไม่ใช่ฟังเพลงสนุกไม่ใช่เอาใหม่ฟังเพลงต้องพูดว่าฟังเพลงอะไรฟังอะไรล่ะฟังเพลงไม่รู้อ่ะเพลงเดียวกันใกล้ๆก็ได้เทชิคืออะไรครับเทชิคืออะไรครับเองฟังเพลงของอะไรล่ะทูของข้าฟังได้หมดแหละข้ามีหูเหมือนกันข้าฟังได้หมดตรงนี้ฟังจีทูมีหูก็ต้องฟังได้หมดไว้ก่อนเลยข้าจะฟังแบบว่าถูกลิขสิทธิ์อ่ะข้าชอบฟังถูกลิขสิทธิ์ชอบอะไรนะชอบแบบถูกลิขสิทธิ์อ่ะข้าไม่ใช่สายดีมิกข้าก็ไม่ใช่เหมือนกันจริงเปล่าแล้วสเปคเองเป็นแบบไหนเนี่ยข้าถาม2 รอบ 3 รอบแล้วเนี่ยตัวสูงใจดีไงแล้วไงต่อเราไม่รู้อ่ะหน้าตาอะไรติดไหมไม่มีเหรอชอบคนยิ้มหวานมีแค่นั้นเหรอครับจะเอาแค่ไหนล่ะไม่มันเป็นสเปคส่วนบุคคลครับมันตอบได้เลยนะเพราะมันไม่มีแล้วสตรีมซัมติงไม่เอาอะไรเลยวะฮะยิงไม่โหดแต่เว้ยแต่ก่อนนะยิงโหดอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ยิงกากไม่ใช่มันก็โหดแหละแต่แบบอาจจะเป็นทัมมิ่งมั้งอะไรนะครับเอ็งพูดกับข้าเหรอข้าพูดกับคนดูข้าดิแล้วมีแค่นั้นน่ะแบบหน้าตาไม่ติดหรออะไรชอบแค่คนยิ้มหวานหรอถ้าจะชอบถ้ามีสเปคหน้าตานี่เกิดมาไม่มีแฟนแล้วนะทำให้ภาคนั้นเองก็อยากจะสวยนะเก็บขยะก่อนฮะเองก็อยากจะสวยนะร้านอะไรวะเนี่ยบังจังเลยเนี่ยโหรู้มุมกล้องซะด้วยไ
ไม่จริงเองก็นะเองก็สวยเลยแหละเองก็ต้องมีสเปคเองก็ต้องมีหน้าตรงหน้าตาเข้ามาบ้างแหละถูกไหมล่ะลิซ่าคืออะไรลิซ่าอะไรเนี่ยลิซ่าเหรอเนี่ยไม่ใช่ดิลิซ่าเหรอเอ็งคุยกับใครตอนเนี้ยไม่ข้ามมองหน้าร้านอยู่เนี่ยแล้วก็ข้ามมองหน้าแกอยู่เนี่ยเองก็สวยนะเองไม่เลือกหน้าตาไม่ติดเลยเหรอครับคนที่จะเข้ามาดูคนที่เข้ามาจีบก็คือหน้าตาไม่ติดเลยเหรอเขาแค่ยิ้มหวานใช่ไหมติดอยู่เอาแล้วบอกไม่รู้จะแล้วบอกไม่ติดเลยไม่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงแต่หลักๆก็ยิ้มหวานแล้วกินอะไรเนี่ยกินไอ้นี่ป่ะเนี่ยแกงโสมผสมน้ำโค้กป่ะเนี่ยกินโค้กเปล่าแต่โค้กสีแปลกๆนะโค้กแปลกๆนั่นแหละไม่โค้กไอ้เนี่ยในแก้วที่เพื่อนยังกินเลยแปลกๆนะสีแปลกๆไม่ใช่นี่แม่อ๋อกินเบียร์กินเบียร์เขาจะแล้วเบียร์เห็นแล้วเห็นเบียร์ไหนเนี่ยไม่ใช่เองไงดิเพื่อนเองไงที่ยกเมื่อกี้น่ะไม่ใช่ต้องกินโค้กแล้วต่อไปถามสเปคคนข้างหลังเองเลยแล้วสเปคเป็นแบบไหนครับน้องเขาชื่ออะไรนะฝ้ายเหรอฝ้ายสเปคเลยก็น่ารักหล่อค่ะเขาหล่อชอบคนที่หน้าตาอะไรนะครับชอบคนหล่อแล้วแบบไหนต่อครับผมอาจจะไม่ใช่แล้วไม่หล่อไงตอนแรกว่าจะชวนเข้าเจอเท่าไหร่แต่ไม่หล่อเลยไม่เป็นไรต่อแล้วต่อเนี่ยมีแบบไหนต่อบ้างไหมครับมีแบบไหนอีกบ้างลูกเขาเพื่ออะไรนะเขาบอกว่าแบบไหนเรียกหรอก็ได้หมดขอแค่หน้าโดยรวมหรอคืออะไรอยู่พวกไม่มันจะมีแบบว่าหล่อแบบหล่อมั่นใจกับบางคนหล่อแต่ไม่ค่อยมั่นใจก็มีนะหล่อแบบหน้าหล่อที่แบบคนหน้าตาดีมั่นใจก็ได้ไม่มั่นใจก็ได้หมดเอาหมดเพื่อนแต่พี่อาจจะไม่ใช่แล้วเพราะพี่จมูกโด่งแล้วก็เข้มไม่เฉยอาจจะไม่ใช่เพราะอันนี้เขาเป็นสาวหมวยอาจจะชอบหนุ่มตีถูกไหมล่ะเพื่อนชอบติ๋มวันนี้พี่ไม่เคยติ๋มเลยพี่สายเพื่อนชอบติ๋มชอบเอชอบบทที่หล่อเอนี่นับด้วยเหรอวะเอน่ะโหงั้น G2 ไปก่อนเลยงั้นเอา G2 ไปก่อนแล้วกัน G2 เขาบอกมึง G2 ไปก่อนเขาก็หล่อนะหน้าเป็นไงหล่อนะก็หล่อนะหน้าเป็นไงก็เคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้จักก็หล่อไม่เคยเห็นหน้าจีหน้าเหมือนผมนี่แหละแต่อาจจะแบบผิวคนละผิวเฉยเขาบอกว่าเองดูดีกว่า G2 นะอันนี้ 3G ครับผมเมาแลมเลยเนี่ยก็ตากูเอาแล้วสเปคเองอ่ะไอ้เนี่ยนั่งกินเบียร์ไอ้นั่งกินเหล้าเนี่ยดูดิสีโอ้ยไม่ได้ไปไหนนะเองชงเข้มจังไงไหนเพื่อนเองน่าจะกินกับโซดามั้งแต่เองน่าจะกินกับนี่โหน้ำโค้กกินซะแบบโหน้ำแข็งละลายเลยเนาะเอากินเป๊ปซี่จริงๆใช่ไหมจีมึงก็ควรใช่กินเป๊ปซี่จริงๆแต่เป๊ปซี่สีแปลกๆเนาะเป๊ปซี่ละลายเป๊ปซี่ละลายหนูสวยจริงสวยคนละแบบเลยนะสวยคนละแบบเลยนะอะไรนะคะน้องสวยแบบคนละแบบเลยอะทั้ง3เนี่ยก็พ่อแม่คนละพ่อคนละแม่ต้องเหมือนแล้วสเปคหนูเป็นแบบไหนครับแล้วสเปคหนูเป็นแบบไหนถ้าสวยเหมือนกันก็ไม่ได้นะแล้วพ่อคนละแม่ไม่แล้วสเปคหนูเป็นแบบไหนครับอะไรนะคะสเปคหนูเป็นแบบไหนจ๊ะสเปคเพื่อนหนูเหรอไม่เองอ่ะเลยเองเนี่ยหนูเหรอใช่ครับใช่ชอบแบบว่า G2 ไหมอ๋อไม่ใช่หรอชอบคนที่ใส่แว่นปะไม่ใส่แว่นไม่ชอบคนใส่แว่นเล่นเกมปะไม่ชอบคนเล่นเกมชอบคนเบียวไหมไม่เบียวไม่เตะไม่ชอบคนชื่ออะไรไม่ชอบอันนั้นแฟนเองวะเนี่ยแฟนเองวะเนี่ยอะไรนะเมื่อกี้นี่แฟนเองวะเนี่ยไม่มีแฟน
อ่ะไหนใครสดอะไรชูมือขึ้นหน่อยอะไรซีทูแล้วไงไหนใครสดยกมือขึ้นหน่อยยกมือมา18 ปีแล้วแต่เมื่อกี้เนี่ยโหแสงโสมนั่นแหละไม่ใช่โอ้โหเนี่ยอ๋อหงทองใช่ไม่ใช่ของทองนี่ไงอ๋อเอ้ยแต่นี่มันเย็นนะพี่ก็เคยกินเหมือนกันมันเย็นเลยเย็นท้องอ่ะไม่ใช่อันนี้มันขวดเฉยๆในนี้ไม่มีอะไรน้องว่าพี่เป็นเด็กไปละฮะขวดละ200 กว่าบาทเองดูเยอะแต่มันก็เย็นดีไม่คืออ่ะไม่คือพี่อ่ะเป็นแบบเป็นฟิลแบบนี้เว้ยถ้าแบบอะไรที่เราเคยกินอะไรใช่ป่ะพี่จะบอกเพื่อนว่าแบบถ้าตอนเวลาจะไปซื้อเหล้าใช่ไหมเคยกินเนี่ยลองแบบใหม่ๆป่ะกูอยากลองเหมือนกันอ่ะเอาดีมันก็กูอยากลองเหมือนกันไปกินอันนี้แหละแม่งโคตรเย็นท้องเลยอ่ะแล้วไม่กินอีกเลยมันก็ไม่ได้เมาขนาดนั้นด้วยแสงโสมยังเมากว่าเลยแต่อันนี้อร่อยกว่าใส่ผมนะก็มันดีกีน้อยกว่าแต่อันนั้นมันเมาไงต้องการเมาครับแต่รีเจนซี่อร่อยกว่านี้รีที่มัน35อย่างนั้นเองอยากกิน40อ่ะดิไม่แล้วสเปคหนูไปแบบไหนนะขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้พี่เห็นแบบไอ้ครับพูดเอาดีๆเอาแบบสาระไม่เอาสาหร่ายอ่ะเอาสาระดิไม่พี่ถามไปทำวิจัยหรอให้ชิมรวยชอบไหมแต่ไม่หล่อโอ้โหเขาถามเนี่ยเขาถามรวยชอบไหมครับแต่ไม่หล่อเขาถามอ่ะมีคนถามมาเอาพี่สตรีมไม่พี่สตรีมหรอมีคนฝากถามมาเนี่ยว่าแบบว่าไม่รวยไม่หล่อแต่รวยอ่ะเขาถามเขามีคนฝากถามมาว่าแบบว่าไม่หล่อแต่รวยชอบไหมคะเขาถามอย่างเงี้ยเขาชอบคนหล่อว่ะน้องเองแบบขอให้ก็ได้ไหมเข้าไปเลยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะจริงเขาไม่ได้ไปหรอกแต่แบบมันเน็ตมันปิงแล้วก็อันนั้นเนาะไม่รวยแต่หล่อเฮ้ยมันมีผู้หญิงอีกเยอะมึงยังชอบเด็กหรออันนี้ก็ไม่ผิดนะครับชอบเด็กชอบผู้ใหญ่ก็จริงๆก็อยู่ที่คนนะครับแต่อย่าดีกว่าเชื่อพี่ดิติดคุกนะเว้ยผ่าน5อะไรวะดูดดอกไม้ยังเมากว่าอีกพี่เฮ้ยอันนั้นโอจีบ้านมดูดโอจีแม่กูตีตายไม่มันก็เมาคนละแบบอันนั้นมันแบบเมาแบบผ่านน้ำไงแต่นี้มันกินแบบใส่น้ำไปด้วยกับน้ำแข็งครับผมก็เมาคนละแบบนะแต่ถ้าโปรเจกต์เลือกแบบไหนก็ไม่เอาแล้วกันขอกินน้ำโค้กชิวๆอยู่บ้านแล้วกันนะครับดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะผมมองหน้าเนี่ยเขาปากแดงนะผมมองหน้าเขาปากคนปากแดงปากแดงเหรอคะคนไหนปากแดงคะพี่ไอเนี่ยเนี่ยเขาชื่อนางแอนค่ะนางแอนหรออย่าพยายามเดี๋ยวอ่านเม้นต์กันครับไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวบอกตำรวจเขาสมยอมโอ้โหสมยอมก็จริงดิแต่มึงติดคุกดิติดคุกกันผมอยากให้วางเขาอยู่นะเว้ยแต่ไม่เป็นไรรู้เจออะไรวะเนี่ยเขา17เองนะเว้ย17อะติดคุก2 ปีปรับเงิน50,000เราไปดูก็ได้ครับไม่เคยโกหกนะ17อะต้อง20ครับถึงจะแบบว่าไม่ผิดกฎหมายนะโอ้เมื่อกี้เพิ่งเปิดหนังอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหนังญี่ปุ่นเชียนะไม่เห็นหน้ากูแล้วปัดเลยโตทำหน้ากูทำหน้ามึนใส่ด้วยนั่นแหละโตโยต้าอะไรมึง
ฮัลโหลคนเกาหลีเฮ้ยทำไมมันชาร์จไม่เข้าเนี่ยไม่ใช่แต่กูเดี๋ยวสั่งมาใหม่แน่เลยสัตว์โอ้โหแบตเหลือ 1% ว่ะคนดูไปนึงนะอาชีพแบตเหลือ 1% ว่ะวิกฤตต้มยำกุ้งครับรอเพิ่งนะครับเพิ่งนะเดี๋ยวเอาครับท่านดูต้องชาร์จไม่เข้าเว้ยลองชาร์จตรงนี้ก่อนนะว่ามันจะชาร์จเข้าไหมครับเป็นนะคนดูนะกินต้มยำกุ้งเว้ยไอ้เหี้ยมันชาร์จไม่เข้าเหรอนี่ไงนี่มันชาร์จไม่เข้าวะพวกความเร็วในอะไรนี่ไงไอ้เชี่ยสวยจังวะกูใช่ไหมมันต้องแบบว่าเปิดให้ติดดับได้นะแบบมันหมดไงใช่ไหมครับก็ใช้โทรศัพท์ครับแล้ววันนี้ไปวิ่งมาเว้ยแล้วแบบว่าน้ำมันเข้าอ่ะแต่ก็ลมแม่งเลยรับเรื่องนะครับผมอีกสัก2 นาทีนะเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวปิดคลิปไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค้าเล่นต่อผมว่าพี่แกคงถามทนายแล้วทนายบอกว่าน่าจะคุ้มโอ้โหเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับภาคผู้เยาว์โทษไม่ใช่ถามให้นะผมหูหายมึงดูเลยภาคผู้เยาว์พูดอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวรอมันค้นหาให้นะรอดูเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างกว่าให้มึงฟังเลยตั้งแต่บรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้ายเรามาหาแป๊บนึงนะครับพวกนี้มันไม่คุ้มหรอกวะน้องอุ้ยเฮียซื้อให้ผมเนี่ยเฮียหยอกเก็บตังค์ไว้กินข้าวด้วยครับนี่อะไรอ่ะภาคผู้เยาว์นี่เห็นไหมความผิดฐานภาคผู้เยาว์เป็นงานที่โอ้นี่ต่ำกว่า18แต่จริงมันจะมีบอกอย่างว่าโดนเท่าไหร่นะผมโดนปัด
นี่กูบอกแล้วนี่2 ปีนี่เฮียมึงดูไว้เด้2 ปีนี่กูบอกแล้วเนี่ยขั้นต่ำ50,000เนี่ยขั้น50,000นี่ไม่ใช่ปัญหาเลยแต่ในนี่2 ปีเนี่ยโหหากันในลืมอ่ะ2 ปีอ่ะเฮียกูบอกแล้วมันมีอันนี้จริงครับคนดูผมไม่ได้พูดเล่นนะเดี๋ยวไปนึงนะครับแบบมันจะเข้าได้ยังวะเดี๋ยวเสียบไว้รอถ้าเราเข้าได้จะได้เล่นให้ดูครับมึงก็อยากเล่นให้คนดูดูด้วยไม่ค่อยบิดอยู่ละไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากเช็ดชาร์จได้ตอนไม่ก่อนมันต้องแบบว่ามีวิชาเว้ยผมนี่มันทำไม่เข้าอ่ะอยากดูไหมถ้าดูเดี๋ยวผมไปยืมโทรศัพท์ที่ผมมาเย็บมาเอาไหมดูไหมเดี๋ยวยืมโทรศัพท์ที่สั่งมาแล้วนะเขาดูนะในร้านต่อครับเพราะแบตแม่งหมดเลยตูหน่อย
โหลดให้เล่นไปเลยบางทีลั่นต่อครับไปแก้ขัดไปก่อนได้ไหมวะเห็นเมื่อคนดูมันเป็นมุมแปลกๆว่ะดูมุมเด็กไอ้เหี้ยได้ไหมที่มันเป็นอย่างเงี้ยพอได้ไหมวะหรือว่าจะรอไหมล่ะคนดูหรือว่าคนดูจะรอหรือว่าจะเอามุมนี้ไปก่อนมันแปลกๆนะชอบไปไหนเนี่ยมันว่ามันแปลกๆป่ะล่ะชอบแบบไหนครับเนี่ยดูดิกับรอ iPhone ผมมันแห้งเนี่ยหรือว่ายังไงครับเพราะมันไอ้ที่มันยังไงครับคนดูถามคนดูเนี่ยถ้าคนดูรอก็รอพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวดูแข่งรอนะครับแต่ถ้าไม่รอก็คือเล่นเป็นนันด้วยก่อนผมว่ารอดีกว่าเนาะไม่อันนี้มันเป็นอันใหม่มันเป็นของพี่ผมรอดีกว่าเนาะงั้นรอดีกว่านะครับผมผมตัดสินใจเป็นการรอดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวค่อยประมาณอีก30 นาทีเดี๋ยวค่อยมาดู OME กันนะครับเหลืออีกประมาณ10 นาทีเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมแล้วก็นี่ผมก็พยายามปล่อยให้มันแห้งแล้วนะก็ขอโทษที่มันคนรอดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูแข่งรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะ Immaculately and they have so many troubles dealing with it. I'm sure that they've got a game plan to try to navigate that if Heretics pull it out. But at the moment, especially if you can't fight for rubble control, you kind of need something like that. The big 1-2 combo that was killing PaperX is the Odin spam from tree and then Kayak taking peeks from that blue door. And we haven't really seen that game plan coming out the same way again here from Heretics. They're not going to have the funds, as I said, to go for the Odin. So more of it comes down to Woot trying to get on aggressive lines. And the chamber is a little limiting. Sure. It's not horrendous by any means, but he doesn't have the same freedom that he does on the Jet and the Yoru across map 1 and 2. A little bit more choreographed in application, but at this point, I need a timeout for Heretics. You don't want to let that pendulum swing because PaperX, that momentum, when it gets behind them, it only gets stronger. And it has been that kind of Pac-Man display, getting them back on track, divide, consistent backbone of this side. A big adjustment here, and it could be a brawl right off the rip. Looking for that seize nade combo. PaperX have to be on guard here. Leaving it a second. And
now the commitment. Scramble, get away. Pac-Man gonna take a lot of damage. How did he live? I have no idea. I actually have no idea how he got away with that one. But they did lose one in the process. Forsaken did go down. Forsaken's having a bit of a rough game here, 3-8. Trying to focus on calling a better squad. Ooh, but that's not bad at all. This pivot towards B has been a great get-out-of-jail free card for them. And a good fact finder looking a little bit deeper there and sending Rienz away barely alive. I like this from something a bit audacious, sure. You need something to secure you this comfortable post plant, but his teammate's fallen, and the aim's messy, a rarity to say, as Boo battling back for the boys. Just Devi and Pac-Man, the two who've been exceptional for PaperX to this point. The push from Pac-Man is really nice. He threw a C's to block off the waterfall players and now goes up towards Boo. Somewhat behind them, and Devi still standing strong. Rienz was the walking wounded earlier. And again, the danger duo doing exactly what PaperX need, leading by example in this game. Sick 4v5 round from PaperX, exactly what they needed. Great adjustments in a post-plant setup, looking to go forwards always. Whether it's something, and yeah, you're right, it was a bit sloppy on the aim, or whether it's Pac-Man putting resistance in one area, then sprinting into another. I've been really impressed with Pac-Man so far. I think he is stepping up just when his team needs to stay in the tournament, to make it to the big arena, play under the brightest lights. And another massive rubble fight. Team Heretics have not won one yet. Going back in repetition, hoping for a different outcome this time. And it's noted. Mini Boo going to be considered here, and it's on a weaker purchase, even harder to make count. Devi has been monstrous. Massive impact. Sick punish onto Boo. A low buy round for Heretics. So Devi probably not incentivized to use his ult in this one. But he's created such an opportunity for his team to go over towards C. Oh, it's wonderful to see for Devi. Again, this team is filled with superstars. Hard to pick one from the litter, but again, he is having a moment here. Heretics going to try and make this count. For those weaker weapons, Stingers, Sheriffs, odds and ends. Pac-Man on duty, on site, not allowing much of a look back here. I'd like to see somebody doubled up with Pac-Man. He might end up getting double, triple swung in this spot. And yeah, they go for the high-low, something underneath. Not bad, but the paranoia is sharp. It's in the right place. Going to force them to try and flee. Take him back towards water. Horn goes in, Flash comes out. A bit of a trade-out, gets messy. Boo gonna find his connection towards Jing, but still that backline is there. Devi part of it, still firing. Forsaken! It's PaperX finding stability. It has been an explosive round. We go into the final one of the half. PaperX with a massive ultimate to be able to play around that Steel Garden online for Devi, who's got 14 kills across the 11 we've played so far. He and Pac-Man have been imperative to this level of success. And I think Heretics need to be able to put another on the board. They finally get the Odin out to play, positioning it over towards Tree. No, they have. But it may be Woot who finds that early contact. PaperX looking for a mount default again. A lot of pressure now. Shot does not connect as he'd dream. Has to fall away here. A real predicament. There's no further investigation from PaperX. Happy to leave it at that. They've got massive ults. Jing with that mount control gets himself an ult orb, showstopper online. And Woot knew where he was going. He was pre-aiming for that jump. Just couldn't land the shot. Wasn't quite sharp enough. Odin v Odin. Who can get more value? You don't normally see Benji pull one out. How practiced is he with it? We also wanted the support as well from a similar character of what Kayak was doing, right? Yeah. Get that support system in play. As it stands a bit on his own, you can see that Miniboot is getting a bit closer here. Maybe this is the combination we were waiting for, playing behind the smoke, sent scrambling by the paint shell. They are still stepping this way. Miniboot getting forced away. Paranoia coming in. Still Garden coming out as well. Benji playing this calm though. He's still got the ult to be able to play around. It's a worrying sound to hear. What a shot! Rienz, you are out of your mind! The 4 HP ain't much to be writing home about. PaperX still alive and breathing, still on the site. Who's next? An incredible recovery after essentially aimbot comes out from Rienz. A 3v3, but the spike can't go down. 10 seconds. Forsaken's got to create an opportunity. 10 seconds left. Trying. It's on Miniboo. Oh, the wide run from something.
as Boo has to face this on his own. A 1v3. It's so much to ask of one man. And PaperX have got to be feeling this now. It's behind, nothing there. We can see where they reside. Oh, and he doesn't even get a look in. 8-4. Have they, right? Have they done enough for you? Is this enough after what we saw before? It feels like it, doesn't it? After 7 rounds in a row, they are the ones with momentum. This double kill from Rienz is spectacular, and yet they're the only players who drop. PaperX with perfection in the rest. It's all possible. We'll be back after the half. Why are we pushing? Man! Four to 8. It went. Almost all of them on their attack half. They now put together 7 against Heretics. And the pressure is just on massively. A Coinbase Econ report, you could have picked out Devi or Patman because they were both sublime. Look at the damage done to Woot as well. Massive shutdown in the Sentinel versus Sentinel matchup. And PaperX have been great at pistol rounds too. If they put another on the board, it's actually Heretics that we need to be looking at. And 4 games now, easy, but at this certainly do. Tough times now, but at this point there's no easy games, there's no easy rounds, there's nothing easy about this. And it's all deserved, it's all hard fought for. And if Heretics can't turn up when it matters, there's only one outcome. But the chance is still there. 4 rounds is enough, but it's not a lot. They've got to come out swinging here. Woot looking to try and take some space as something holds down on Mound alone. And he's the defender that's going to get pressured early on. Still with a gate crash, opens the door. That would be the timing to try to get the fight on him. Leaving that quite late. And this man's dangerous from this position, but look at the damage he just took. Yeah, big headshot. C-site open. And Woot always with an option to return back in that direction. This would be so bold to take a peek here on 3 HP. You just can't. You just can't. You're going to have to give up the site. Heretics, they take, I don't want to say full control. They don't quite have that CT security yet. Nade, Haunt, Paranoia, so many tools for PaperX to flood. They're going back in. They want this back. You don't get to take this away from us. And Devi loves it. It's Rien still alive, though. Barely. 10 HP. Woot's still here. But that spike is deep within control of PaperX. Oh, but a gift from the gods. Patman turns around and is back on. Rien's desperate to do it for the boys. But Jing on the other side, a big 1v1 toying with him. But Jing still standing his ground, 2 bullets. More than enough. He's got it, Jing stands bold against Woot, against PaperX, a critical round. The game plan here for PaperX is what eventually gets them the win. They are so ready to go for that C retake with massive amounts of utility. As the plan, as the push is coming in, it does get very scrappy in the final moments because Rien makes that insane play, the read to go and push Waterfall. But it's devastating. That's the 8th round in a row here, lost for Heretics. And that's how they're going to be thinking about it. Not that PaperX have earned it, but that they have failed to capitalize. This is devastating stuff for Heretics. Going to be feeling every second of this. Probably going to have to suffer through this one as well. Facing 10 rounds against you more than likely. Slow down on approach towards B, but a chance. Mini Boo on his own, waiting for that wall to drop. There's no help coming, yet at least. There's something going to lean into the matter. A little bit of a flash and a little bit of a push. Sets up Forsaken, finds another. PaperX on the hunt. Desperate to close down on Benji, who is on the run. A 1v4 needed. Howard near on double his kills here. But he does get past the first. The second, a chance. Oh, he's fighting hard for this. Giving it everything he's got. And a chance again, 2 more bullets. He falls. PaperX fighting for this. But Heretics not going down without a fight. It's a great try from Benji.
who hasn't really been able to find his value in this match so far. He'll be looking for moments like that to stamp his mark on the game. But as the game stands, as the map stands, down by 6, with 9 rounds in a row, lost here. And PaperX, at least, with a bad bye. Heretics must win this one. If they have any hope of being able to continue into the Accor Arena, they need this round. Could be a brawl over here on Mound as well. Heretics looking to default in that kind of area. Shadows traveling. PaperX looking to be disruptive, looking to do what they do best, get under the skin. God! Forsaken! Fantastic stuff here. But you have to be ready for that play. It's one that PaperX runs on their light buy round so often. And Heretics, in the midst of the chaos, forget. We'll be remembering, though, to catch DPI on that little bit of a peak, however. So at least a small bit of silver lining to be had. But it ain't much. That's not bad, though. Trying to force Forsaken away. Benji played for the Orb, Annihilation online, after his great attempt in the Eco previously. But they may need that ultimate to be able to get through. 2 Guardians and a rifle on the other side. Something on a very deep line at Rubble. The flash, by the way, put on the floor from DPI, not available for them in this round, but usually their big key to getting back into retakes. The impact of that missing now. Yeah, and no paranoia for Forsaken, so this is going to be a tougher retake than usual on B. Great for Heretics, they need something like this. Still got to keep these boys quiet, keep them cool. Something getting curious. We saw he was the one pushed up towards Rubble. Doesn't get the shot he wanted. Benji, good work. Flatmen gonna find a reaction though and start making this feel dangerous. It's a 3v2 suddenly. The ult has got to catch. It's what they needed to maybe make this feel equal, but Rien's now starting to feel pressured against the odds again. Rien's has to go above and beyond here. He can't do it alone. And PaperX look untouchable. Forsaken has robbed them, jumping into the smoke with the classic up. That was a straight up 1v1. The Annihilation had caught onto his teammate. Set up by this Flash Hawk combo for the first. That a set play, the rest, excellent. Last player standing. God, and look the at that. push into Riens, who's been, again, the consistent pillar for Heretics. Forsaken can feel it. This is a complete reversal of what happened to PaperX yesterday. They are in control. They have the momentum. Heretics against the ropes. Will only take a couple more punches and it might be knockout. Heretics literally back to the wall, but come out swinging. Forsaken still standing though. The master of their disaster in just the previous. They do much more. It's Batman this time. They all want to go at it. Heretics can't breathe right now. It's simply sensational from PaperX. 12 rounds to their name, barely touched. It's incredible the heights that you can get from both of these teams, but we knew it at the beginning, both capable of those mental collapses too. It's extraordinary that we haven't had more one-sided maps in this series, actually, with that being the identity of both squads, but here it's a smackdown. Heretics can't breathe. The pressure, the bright lights, too much, and 4 Guardians. Barely a sniff of hope. The last chance here for Heretics. Do you want to go down like this? Barely with a whimper. PaperX foot on the throat at this point. Not making it towards side, but in their way, DPI. Been brilliant. Unison with him, not alone, something there. Stands his ground. Gonna be hunted though. Something. So much pressure on him. Miniboo gonna take away DPI. This is not the same sort of start here. Heretics putting everything into this. PaperX fast on this flank though, gobbling up all of the space behind. So despite the fact they're in a 4v5, plenty of chances to close things out here. Certainly could. TP back to Boo, trying to find some safety. The map gets smaller. PaperX smothering them alive. Heretics cannot breathe. It's all on Benji. And what can one man do? Absolutely nothing. PaperX, masters of their own fate, vanquishing their demons.
They couldn't have won in a better way here today, Lauren. Those rounds strung together, back to back to back to back. And a team that looked like favourites coming into champions, into the Accor Arena. ใช่ครับแต่ผมอยากดูแบบว่า Scary team to face in that lower bracket. Absolutely. But they fall short. Oh yeah, and continuing to highlight the individuals, you can see behind one of those players right there. That's Ospas there, and him and Ethan. 이름을 알리고 있기 때문에 그 부담감이 다를 거라 생각합니다. Well, yeah. To even play in pro play. And we're talking about this guy maybe being an MVP. Exactly. Yes. He's had a massive resurgence and turnaround, but I want to see how all of these players perform when the pressure is really on. Whether it's going to create those diamond moments or whether it's going to crush them underneath the weight of it all. Like, we know that the veterans are going to be doing well in this matchup. To me, it's all about the rookies. I think that the performances that we've seen have been extremely surprising. It's not about the duelists here. I think it's about the support system and how to measure the times against something that I assume is going to be very aggressive on both sides. DRX, they want to use the Mosquito every single place. Yeah. We're going to go That's 100% Mosquito then. I think the DRX do struggle in some regard when Flashback isn't playing the Euro with their composition in terms of finding the right timings to take fights. Flashback often ends up giving his life up a lot on the Neon. You don't have too much of the get out of jail cards compared to the Euro, but it's interesting. I mean, how could we expect anything different? They've been going for this double duelist, centered around the Waylay, the entire tournament long. Why would they change it up now? But MIBR are a dangerous team on this map. Well, let's go ahead and settle the score. Who will reign supreme? Is it Brazil? Is it Korea? Who better to call the action than Achilles and Paper Thin? One more series here in this arena, one more team to advance further here in the playoffs, and one more to be sent home here today. It's all to play for. DRX just watched their Pacific brothers in PaperX advance forward, make it into that top four. They want to join them. They want to face off against each other. But for MIBR, this young squad, the turnaround on their year, and a chance at a second trophy for Ospas, they are going to be hungry for this win. No doubt about it. I mean, MIBR has looked phenomenal throughout this entire event. And yesterday coming so close against NRG, multiple OTs, and despite Ospas having maybe the best game we've ever seen in VCT, definitely the best game we've seen in Champions, just still couldn't quite get it over the line. Quick jiggle there going on punish from Flashback, sends out the relay bolt to try to delay. Does get pinged though. They now frantically try to spray him out of this position. He is going to get stunned up, but they're still not scaling because they're not sure what else is behind this smoke. Mako now looking to join in the frenzy. Aim is going to be broken. Mako going to be good for one, but Cortezia applies another, and Bane manages to find himself last Murdo and Cortezia. Both can take him down. Suddenly player advantage here for the side of DRX, with Hyunmin on the prowl, swinging it around the back, but it does get noted here. That's right, not going to be connecting. Hyunmin looking for a little bit more, but opts to back away and play this out patiently. They know that they have him boxed in. Might try to challenge him here. Still have time for a rotate. Smoke falling, Bane out in front is able to find it, and that is going to be the pistol going the way of DRX. Yeah, just a kind of a wonky round here to start. MIBR gets the spot onto Flashback, and they just can't commit to it before Mako's able to get there and at least bail them out. Just unbelievable for Bane there. Finds that collat, gets things started off on the right foot for DRX, who has had the America's numbers, that's for sure, but MIBR a very different beast right now. So many talented players on this team, and we've seen what they can do on this map already. We saw them best team Heretics on it. We saw what Ospas can do once he gets that op in hand. Good start for DRX. Mako looking for any joy he can find here. Artazine though slides in. Green has to back off, and kind of an odd situation here. Nice shot from Hyunmin. Bane to follow up. Just refilling that space at top of mid. It's the catch on the lurk. A couple more players going to be going his way, given that it was the Ghost that rings out and will not be able to hold his own. Get some damage across on Inferno, but now Mako playing point. Tries to make them back away. Paranoia going to be sent, but Ospas able to dodge it, but does take a good shot through that box, so finds himself down to 37. It's a nice read.
getting that there's at least a couple players over on to B. Let's go A. Simple, good decision making, good recognition of their situation. But Flashback coming on in with a judge. Still has the relay bolt, still has the dash. Loses this somehow, though. Be a very good post-plan weapon for MIBR to try to scoop up. He's going to be rerouted, make his way through the alley. Up and over the top goes Hyunmin, hits the saturate, connecting there on Averno. And now Flashback goes to the slide, and he's going to be able to collect all 3 remaining players. Just bang the fall, no weapons going to be lost there aside from the Ghost. Defuse comes in, it's a 2-0 start for DRX. Yeah, so far, you got to like what you're seeing from DRX in terms of not giving up too much easily towards MIBR, at least in an anti-eco round. Give them much hope. Yeah, Aspas good for 1. Certainly the GOAT is always going to be good for 1, it feels like, at the minimum. Good for 80 yeah, yesterday. No kidding. Just unreal. Watching him, that ace in overtime was one of the greats. One of the great plays that'll live on in Valorant history for forever. Now a tough round for DRX. A rifle, a judge, a marshal, a guardian, a stinger. A lot of different variety. Trying to get aggressive with that judge, but obviously MIBR knows it's there. Knows it's a consideration in this round. Oh, he's going to go sliding forward. He's going to be rewarded with 1. Artisan going to be taken down. Mako on the trade, but not before he finds Shenum. So player advantage as well as that Phantom scooped up here for Flashback. Puts it to use. Finding the head there. Oh, Aspas finding Verno. As it's another 3K for him. And Spike right there, straight in front of his sights. Desia able to find a 1. The 1v4 clutch to deny this bonus conversion. Spike down, calling Bane over. Add a little bit of extra layers to protecting it. Don't have too much left here for Cortezia currently. Taking his time, clearing angles. DRX happy to just hold one side or the other. He's been so good this event. Let's see if he's got some magic. Might have seen the arm of Flashback there. Flashback also playing like he saw Cortezia. I have retrieved the spike. Spike is picked up and gets the shutdown. It's a great shot to be able to find him on the back of the slide, but Bane there is that second layer. Cannot get that transfer. The 3-0 start is DRX. Get the bonus converted. Kind of curious. You know, I thought, oh, DRX picking defender side. Well, clearly this is their more comfortable side of the map. Protocols look nice. Flashback able to find some good timings, able to win some fights out in the open. Against Verno and Aspas. So far, so good for DRX. But absolutely MIBR can punch back. Seen it plenty. Flashback has an ult. Tezia close. His neural theft. See if that's how they want to prioritize the orbs, or thinking something a little different here. Probably Verno, but kind of depends. Freeing with some low-lying trips. And they are going to go for Cortezia. Well, they get the neural theft online. Very good to have it. Managed to take that first step towards pulling off a Thrifty. Spot and not be surprised. It's very true. Freeing, it's identified back pillar. Not that that's going to be a huge shocker in some ways. He hasn't toggled his camera until now. Yeah. Sends it out. Will be cleared, but MIBR pushing forward. Looking to take the space here on the site. Just able to get a grab there, but Freeing finds a headshot. Odyssey going to be taken down as the ping reveal comes through. Freeing quickly finds himself a second kill. Now the 2 remaining players boxed in, low on weaponry, just as Freeing try to hold the line. Will be Freeing with a 3K of his own. Deny the Thrifty attempt away. You have to like what you're seeing from DRX in terms of just not making mistakes. They're playing really clean, really solid macro and micro. You know, waiting for everybody to group up before they push around towards the front of sight. Being really patient, also hitting some really nice shots as Freeing. Finding those headshots quickly, picks himself up a 3K on the B site. And it looks like we're going to have a quick timeout from MIBR. Wasn't sure if it was going to go in the pre. Be a huge. Let it kind of route. You know it's going to be bar. They got through. A little bit older for DRX. This is a huge round already, seemingly in this map. MIBR. See what they got. Let's push out. DRX is looking for a crunch play here. Now that the weapons are back in hand, but Hyunmin not going to be seeing much over at tiles. Refracts back up the top mid, and MIBR very easily able to get away from the trap.
Yeah, good read off the rip. And IBR doesn't give anything over and gets quite a decent amount of util. Oh. Not wide enough to be able to get the spot here on the Cortezia, and also is not toggling the camera, but now he's going to be out of line of sight of this. Spot out, but flashback winning the fight. Plenty of damage taken. He's literally down to just double-digit HP here. 11 remaining on him. This tripwire can be jumped. This is going to be devastating. I don't think they have any idea. The camera not see him at all. The answer is going to be no. But is he able to find that kill? Now the neural theft immediately going to be invested in Cunman. Has to back away as the plant comes through from Shenum. Still a paranoia here for the post plant, as well as a recon of their own. Verno trying to send that in towards Market, but Mako constantly disrespecting those smokes, constantly finding value through them. Paranoia sent out, flashback, clears the trip. Wall going up, some spam shots, a relay bolt to further delay. Flashback finds himself out onto the site, finds himself dead, but is he able to find the one but can't get the follow-up, just taking too damn low, but time is ticking away. A 3v2 for the retake, DRX, trying to keep the streak going. Bane on the readjust is able to find Ospas as Kenman cleans up the enemy Omen. Defuse to come through, and DRX will maintain perfection, now 5-0. Unbelievable. I mean, love what Cortezia was relayed, the info that Fraud feeds him over during the timeout. Get that position past the tripwires into the back lines of DRX, but it's still not enough. They're still just too clean, too crisp right now. The last time that Mako and Ospas faced off was Champions 2023, back when Ospas was in Loud in the group stages, and it was actually DRX who won that battle against that Loud core, that Champions core. So it's been a little while since these two tremendous veterans have squared off, and so far it's been Mako and company getting the better of Ospas's MIBR. Spot on the one, but it's going to be Ospas tagged, so no real easy use of a Hunter's Sphere to try to find an early pick. I think you heard it there at the end of the replay, though. Fraud saying, get off site. Playing way too contained. They're just getting on top of us. See if that adjustment's going to be able to come through. That's a good shout. Got a little bit extra post-plant utility there. You're getting close to Verno's ult. Should have a good, deep setup if you can get there. That's a nice shot from Ospas. Critical opening. Bane taken down. Hunter's Fury. Only other ultimate aside from flashbacks here. Now out of the equation. He is in deep. Gets a spot on the one. He's going to continue to try to scale. Poison Orb actually does save him off, and I think that had that not bloomed, he might have been baited forward. Now, spaces in, dips in, gets one, gets out. Just Neon on Sova. Action across the map here between both sides. That eliminates the Hunter's Fury from a possibility in the round. Yes, he gets it in death. 30 seconds left. Flashback not going to be challenged on that angle just yet. Cortezia again trying to take some space, and a TP over. It's going to be difficult for DRX. Plant going to be coming through. Mako falling into the trap. Cortezia able to find him, freeing, however, maybe here a little bit faster than they anticipate. Smoke goes up, and Hyunmin now peeking into mid, able to find one, and Cortezia does well to find another, but freeing has now opened up the site. Rap is getting ready to come through here at B main, and Artisan should have him get the rights, but freeing somehow gets the kill. It's not planted for Cortezia, so he's got to go pushing forward, and freeing is just too fast. Incredible shots to get DRX 6-0. Okay. That's how it's going to be. This is scary for MIBR. How many times have we seen at this event that somebody pulls off a spike and just hits a headshot? Is this a buff? Has there been a buff? Do you get off the spike faster? Yeah. Did they increase the drawdown time? Like, oh my God. The post-spike defusal aim assist that is in the game that I don't know about. But I mean, I love the way MIBR plays that round. The macro's great. Cortezia's cutting off rotations. They find a free B site. They've got DRX in complete disarray, but they lose to freeing, basically. It's absolutely insane. TP forward here in the mid. Ospas going to be popping the overdrive. Paranoia connecting here on the Bane. Hiding in around the corner. It's not able to find it. Ospas cleaning up one. Pushing in. Finds a second. Gunman dead to rights. Freeing, however, continuing to be the final boss here of this site. Shut down to go to the opposite side. King reveal off the neural theft. Spots out far too many targets surrounding him here. Peeks in for another. He's able to find Burno. This is the best chance now here for MIBR.
Door broken, a reposition. Shenham looks to try to get the spike planted. Full kit of util available for flashback, but Cortezia finds a fantastic timing to shut him down. Now all on Mako's shoulders. Delivered some incredible clutches, but from this position, I just don't think he's going to be able to get it started. So Shenham reading incredibly well. Not ready exactly yet. Where his opponent's going to be. Should be unwinnable. Time gone away. Mako maybe just trying to see if he can get a punish here on the economy. Will be able to find one. Looking now to just backpedal and go for the save. So MIBR at long last going to be able to get themselves here on the board in round number 7, but they are still a massive deficit to try to claw back. Yeah, and I like it from MIBR. Just go into, you know, one of the simple plays that they have. Something you see a lot from them, obviously with different agents, but with the Waylay instead of the Neon, the Paranoia. Do a quick push up from Aspas, and this time he's got the overdrive. Rocking and rolling. Great setup for him. Great relay bolt to get the second. Couldn't get any further. However, this time around, able to hold the post plant quite nicely. And that's huge. So honestly, I think MIBR playing a decent macro game. They're getting beat. Some of the contact plays, you know, something that they have generally been really, really good at this event. Aspas going in for a check, but yeah, it's going to be Odyssey now taking down the Hunter Sphere, coming across as well here from Bane, looking for a punish, but looking everyone able to get out wide away from him for the overdrive. Can't quite find the kill there on Aspas, but puts him down to 43. 3v3 now. The dust does get settled. An ult expended. No avail here for DRX. They're going to pump the brakes and look to go ahead and re-clear back over towards A main. And Mako out a little bit deeper. Sets up that one way to maybe try to bait them forward. Depends. They read this or not. DRX trying to close. Freeing. This continues to be on one. Double stack setup. Smoke going to be recycled. And Mako gets a fadeaway shot. Bans the second layer. Swings in to finish the job. They open the door for a brief little moment for one singular round, but now they slam it right back in MIBR's face as DRX guarantee themselves a lead at the half. It's just a set play off the rip. They've got the Hunter's Fury, they've got the overdrive, and somehow Flashback hits an unbelievable sliding shot to open things up as well. That's just classic DRX. Those set plays. I need this. I always thought that DRX stands for does ridiculous executes. Like they just have it in them to just find these moments. Pretty good one. +2. Thank you. I think that's the first time you've ever awarded me points. Probably. It's a good day. There's time for that to change. Been a rough one so far here for MIBR once again. Got some dad jokes. Hold off on that. Inferno going to be taken down. Ooh. Great shot though from Artesine. Flashback has been a consistent thorn in their side. Freeing. Getting timing to bit. Oh. Duck back around the corner. Just fast enough to avoid falling. And actually his face is in the mid to find Aspas. Now Mako arriving. Spike down mid. Finds the backstab on Shenham before he can get the backstab on Freeing. They're so well drilled. I mean, every time they're taking fights, it's two players against one, it feels like. Outside of Flashback, just winning some crazy 1vx situations. Yunmin, though, in a precarious position. Now the recovered weapon, Artesine going to try to check every single angle, but Yunmin will be able to find it. And shot into the spray down, 8-1. DRX expounding upon this lead. I mean, now you got to wonder, do you have to use your second timeout as MIBR this early? I think you do. I mean, their defender side was good against Heretics, but I don't know if you can let this go any further. It's just crazy how disciplined they are right now. I mean, this is the best I think I've seen from DRX since the beginning of the tournament. Yeah. One back pistol, get an operator into the hands of Aspas, have him find that map dart. Hold on, what you're saying is a tremendous amount of gonna get arts. Sometimes it can just be a bit of a softer start. I mean, this guy's through the ringer. You think about the series that they played yesterday. Right. How many times they were going through OTs only to fall short after breaking the best-of-3 global kill record. There's got to be some exhaustion. There's got to be some tiredness that needs to be shaken off here for MIBR.
4 ultimates to try to utilize here. To rescue as many rounds as they possibly can. Crunch attempt outside of A. Nothing going to be spotted there. As Bing immediately pivots over to join in alongside Freeing. Changes up the cam setup. Camera taken out. Further back situation here for him. Change up for the trips too. Going over the top, able to get the spot on just to the one. Oh no. Conversion path's now going to be gone. As Venom does manage to TP back through into the smoke out to safety. That's completely shut the door on this site here. What does MABR now try to do? They have to be wary about a potential flank around the back. They're watching for it at least. Artson is ready. Oh, Free's just facing forward for free. Huge shot. That's really big. Gets rid of all that Cypher util. Hunter's Fury to try to further open things up, check these corners. Hyunmin going to be taken down. Bane playing forward, trying to find one, but cannot find any. Flashback has arrived. Gets the 1 kill, tries to get the reset, but Tezia still alive, still breathing, and now it is down to Mako. Once again, he looks for the first, finds it, but cannot get the reset. Big 3K here for Tezia. As MIBR will be able to double up their round count. Yeah, the timing here, really nice for MIBR that they're able to get back to safety after the convergent pass. If they had been a few steps further forward, could have been a very different situation. Instead, they're able to reset, get that big opener from Cortezia. Keep marching forward. A 3K for him. It's exactly what the doctor ordered. Now, a couple more. You definitely should start to believe. You've got DRX off the ult cycle. Still have that pit for a post plant. Didn't need it in the previous round. Denman going up and over, gets the spot. His exit, his flashback, trying to scale. So similar ideas here on the opposite side of the map, trying to go for that crunch, but instead they find themselves back in the mid, and Burno's going to be dead at tiles. Clearing out the camera, grabbing up the orb, denying that away, potentially from the MIBR players. Hyunmin just absolutely bailed Mako out. What a crazy good shot. They also get an immense amount of damage on the Chenem. Moment now down to 18. No, not going to be able to check in the mid, so Artesian and Ospas unscouted for now, but suspicions certainly aroused here from the side of DRX. As the wide swing comes through. Crossfire set up, Bane able to find the one, but Ospas doing well to get the reset, find that kill, but flashback still here. Spike stuck inside of B main. There's no health really remaining on this. Ospas needs to come to the rescue. Never mind. Gentlemen just find the headshot. And now a 2v1. Top of the spike. The first one found. Mako has fallen. Now just down to Freeing. Hasn't retapped it. Staring in towards main. Freeing is back behind the box here in the corner of Mark, and as that smoke dissipates, Jenem has to lend credence to this angle. He's going to end up out into the open, and Freeing can easily collect. No consecutive round wins to be found here in the half. DRX. Once again, looking at a 10-2. It's just impressive how quick DRX is able to find these first kills and then just reset. Go back into some defaults, hold the line. You know, some good trades here and there. Zenom doing everything he could in this round. Played it magnificently with 18 HP, but it just wasn't quite enough. Could be a 9-3. MIBR. Love to believe in curses if they can get this to go. Like maybe a play for the orb if you can get that. Ospas can get the ult online, potentially pass that Vandal over. For now, has been able to dodge out the utility. Seems like he doesn't have any interest in this at all. Mako on the spot check. We'll see plenty of players, and here we go. Will be the overdrive picked up. Hasn't passed it over, now does so. Stinger going to be in behind this one as Artesian does get the Vandal. Look at this, all of DRX is here though. They're going to challenge. They might swing in. It's likely about to get very messy as the Saturate goes in, but flashback, the first one to fall, the overdrive now going to be hopped, and Ospas immediately able to find Bane. Relay bolt connecting Hyunmin, trying to escape, tucks it behind the box. Mako at distance, able to find the kill there, but gets Bing revealed and taken down by Chenem. Freeing running out of bullets, has to tuck back there at Street. Hyunmin clearing out the recon, and Chenem shuts him down. To clear the cam, and Freeing now having to do it all. Two players in around the back of the site, the drone forces him back away. Gets a final spot as well as the reveal. Gets tagged down to 56. Beautiful work there with the smoke in conjunction. Should be round in the bag here for the side of MIBR. Has to wait for the smoke to fall, but no one there.
Could be tucked in, could be anywhere. Freeing, needing to check every single angle. Confirms the presence of two, but even if he could find them, I don't think he's going to be able to read Chem's position up on top of the box. The time is dwindling. Further damage found, and this one is certainly over. Cortezia able to find it. It's going to be 3-9 here at the half. A pretty crazy start to this match. DRX on their defender side, just stalwart. So start that. Think about IG. They're struggling. Thank you very much. MIB. 93 ป่ะเลขวันนิหารเลย Cypher. Now you go into this is a mega huge pistol. No, absolutely. It's going to be full ghosts purchased here for MIBR. Similar for DRX. Mako, of course, always going to be favoring the classic, and flashback with a frenzy. Going to look to close the gaps. Quick clear of that camera here in B main. Hopefully, Cortezia backing away, playing safe as Shunman goes up and over the top, and can't quite get that catch. Had a paranoid up, and now it's just going to be a counter slide, and Cortezia makes use of the chaos. Be able to find a kill here on a flashback. Great fast rotations for MIBR there. Not expecting it was flashback. It's only a minor amount of damage dealt here on the two players. Odyssey and Cortezia both down to 74. Paranoid goes across, connects here on the Bane, has to backpedal through the wall, and Osmo at the same time able to scale forward, finding two quick kills as Shunman and Mako both get taken down. Freeing can only find the one as Ospas comes alive. The much-needed pistol collected at MIBR. They take that first step. Just gotta like the protocols that they've gotten into place. If they're gonna go B, we rotate quick, and we just play for the retake. Great ping out from Verno. Continues to be stellar with the Sova util. And just beautiful. Only losing, I think, one player there throughout the chaos. They get to come in to this anti-eco. Some pretty fearsome firepower. Rifle for Ospas. Cortezia with the Guardian. Zenam with the Bulldog. Ospas actually swapping over, goes for the Outlaw instead. Ah, okay. Makes sense. Get those snipers online nice and early. This is where the pain can certainly begin for DRX. Ready for a few more collats? Oh, yes. It's incredible to witness the first time out, and love to see it again. If you could replicate that success. Oh, yes. And that is going to be MIBR feeling very cozy. See, though, for now, just the full classics. Looks like drone's still going to be invested into the round here for DRX. It's a spot on Inferno, quickly clears it. Hanging out with that stinger, but Ospas now presence is known. Finds the headshot, didn't need it, but put a little flare on it. Takes down Freeing for a little bit more and will be rewarded. Back now dead, Spike stranded. It's another 3K with just Mako to fall. Verno cleans it up, and it's a flawless anti-eco from the side of MIBR to really jumpstart the engine. Exactly what they needed. And this defender's side sniping has proved to be so challenging for so many teams to get through. Ospas is the best. And he just showed you why. Completely isolating that spike there. No chance for them to even get into a position to plant it. It's one away from an overdrive. Had a phenomenal start, just flying here. To kind of expect, and 1/2 armor on Bane. And they had to go to a Guardian or Mako to get him to full armor. Recon's cleared, Paranoia sent, Refract has to be taken. Shock not going to be finding any damage, zones him away here for the moment. Everyone playing away from mid aside from Mako, but then not really committing to a full peek in. Seems like they've got a decent read on what Ospas' position was going to be. Said 4 players clustered now, getting ready to move forward in towards Jenum here at Alley. Drone looking for the spot, really only catches the head of one, but weapon of another. Couple guns there. Nobody making too big of a move for MIBR on the map. It's gonna be on Jenum. See these omens, throw the Paranoia, TP over. Like spotted. Ospas again able to find the headshot. Brings full armor, meaning absolute jack. Paranoia will connect on the Shenum. A double take, but no! He actually catches a glimpse of flashback and taken down. He at the same time only able to find Verno there on the site. In this round, he's a catastrophe for DRX. So well piloted for MIBR as Mako tries to pull a rabbit out of a hat, but he cannot find it.
bonus is converted, and MIBR beginning their own similar streak here on the defense. Oh, you'd better begin to believe after that. The headshot with the Outlaw to kick things off. And then DRX tries to get it going. How in the world? Just feeling it there. The flashback doesn't check the corner until it's too late. Get guns, boys. As you can see here, a little bit of shakiness from DRX on these executes. They're going to be kicked back onto potential Sheriff. For sure. Opportunity. They haven't really looked like they're in sync. They're not quite able to get those opening kills that they need. Hardly been able to find any kills so far in this half. Flashback still sat at 12. Zaspas still set in mid. Decides to back away though. This is just going to be Artesian shutting the door. They still want to try to make this crunch happen here onto the site. They'd opt to go for these Stinger purchases on 4 players. Relay Bolt to try to clear out. Artesian able to find a shot on the one, and Mako gets taken down as well. And all the entry power really starts to fall to the wayside. This is the 1-2 pump and a flawless finish. MIBR shrugging off that force up here on the Stingers. They're now 2 rounds away from tying it up. Just so good in the decision making here. Great from Artsen. And Aspas, man, just so incredible with the snipers. The 1-2 hits the trailing player, adjusts for the lead. And now you're getting real close, 7-9. MIBR making the comeback happen. Honestly, Aspas could have just kept the Outlaw if he wanted. He's still got 3 players that would be susceptible. As Verno quickly shrugging off the pressure here from Flashback. Up and over the top goes Hyunmin. When Verno swats the fly, Aspas a peek in the alley, freeing dead. Bane around the corner, shut him on the hunt. He gets the kill. It's damn near flawless again. MIBR looking alive and well on this defense. Oh, man. Just everything executed so well here. Expecting Hyunmin to peek quick. Crosshair is perfect. The reaction great from Verno. Of course, Aspas right there with the operator. Tossed it off the map so you could go back to the Outlaw. Figures that's got 2 bullets in the chamber instead of 1. It's better. Yeah. And he's got plenty of money. They're cash capped. It's fine. Can make some frivolous decisions with the economy at this point. Once again, door just going to be shut. Bring Sat back while the rest of the team tries to explore around here on the B site. Clear the camera. Considering who they want to give this orb to, it looks like it is going to be Hyunmin trying to get that convergent paths on lines. 1 away. And once again, the RX rotating out, reading this decently well. Zaspas has come to reinforce this site, but unless they can get onto the A quickly, displace Verno, still going to be in for a world of pain. Yeah, for sure. Just going to clear this orb. Kind of curious if they want to just give it straight to Hyunmin and try to use it to get this round to go. I mean, you're starting to get desperate. It's going to be tied up if you can't get this Thrifty to come through. Mako sending out the paranoia across the backside, goes TPing forward right in front of Verno's face, but it's Cortese to collect. Verno dropping down, has the reveal, freeing, gone, gets the headshot on the flashback, cleans up Bane. And on this attack, DRX have not been able to do anything right. MIBR continuously shut them down and read them like a book. Both teams start their defender side 6 in a row. But MIBR is looking a little bit cleaner. And it's starting with this guy right here, the IGL, Verno. Verno's parents got to love that. For sure. Because he is being a menace. Hunter's Fury online. Sprint forward, Hyunmin, convergent paths, getting a catch here on the Jenna, but if they can't find these targets, it might not matter at all. The Hunter's Fury now going to be coming through, Hyunmin having to refract back. Damage out on the flashback, sitting here alongside the wall, getting decayed even lower. Pushes forward, but the shorty's there, and Artesian cuts him down to size. Spike in play, but it's a 4v5 for the post plant. Cam does get cleared out.
Osbos deep line rotating around the back with that operator in hand, going now through the attacker spawn and freeing. Might just get caught off guard. It's down in towards mid, but I believe that Osbos should be hearing this as Bane is trying to dodge out this drone. He's got the Hunter's Fury. Osbos going towards mid. Rotating around, freeing, not going to be able to clear this door fast enough. Dead to right, so now the weapon swap can come through. Osbos looking for the breakthrough, cannot find it. Him at the same time, able to find two back over on the site, gets blinded, finds a third. Somehow, someway, DRX converting this round, breaking the win streak here from MIBR as they get themselves up to double digits. Monstrous performance here from Hyunmin. So we will have to see those kills back. Holy cow. This looks so nice for MIBR. Oh, Hyunmin. All right as the paranoia is coming through, he gets the spot. Challenges the angle, no, he's screwed anyway. It's a nice play. Man, I love the way Osbos lurks though. Seen it a lot from him. Something Broad has said that they've got into their game plan. That he at times is gonna be that lurker, that flanker, and almost was the difference maker, but somehow, some way, Hyunmin just does it. Now flashback with an op here for DRX. Saw how good he was in his last series. From the attack, certainly a big change up, but all players now from DRX clustered here. Artesian, forward committed position. Smoke up onto market. Gonna bloom the orb to try to go ahead and stay quiet in the corner. He tears them all to pieces! 3 quick kills! He just never even considered it. They'll be able to find one, but nothing more than that. We are tied up at 10-10. MIBR not letting DRX start to run away with this again. Yeah, and I think you could see some of the lack of comfort that DRX has on this map because they're not checking these corners. There was no one to clear that recon dart if it was able to scan that position that Artesian was in. But they don't. It goes deep to try to set up Hyunmin for the dash. Oh, with those kills, it's going to be a pit online for Artesian. And a second timeout call here for DRX. So both coaches fully involved. Now no longer able to intervene. When you just gambled so much economy into that round as DRX, going for that operator. I mean, yes, you have an overdrive, so you've got the ability to kind of go for some kind of half buy here or something like that and still get the job done, but gonna have to really dig deep here as DRX. Gonna need something more than just a Hyunmin hero play. You're gonna make a go of this. Because MIBR is too good. They've got you at every twist and turn, and they've got all kinds of little ideas. Bruno just can hold sight by himself, that's a problem. You tuck players into weird spots they're not expecting. Osbos has a sniper. That's just a problem for everybody everywhere all the time. There's so much to contend with. And because the previous rounds being so one-sided for MIBR's favor, there's no way to break the economy from here. Everybody's still just going to have so much to last the distance into OT. See, though, Vandal, a Guardian, a Bucky. And a push into mid where Osbos is about to thrive. Finds the first, the Bucky now on the floor. Pit immediately going to be invested, locking off all of that approach to A. They didn't see him doing that last time that he tried to push out, I don't think. I don't think they have protocols ready. Now on the angle. แต่มันดึกเกินไปนะผมสวัสดีครับเดี๋ยวนะหอมลั่นเว้ยไปต่อเลยด้วยก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือชาร์จแบตเข้านะอันนี้พังแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ก็คือไม่เป็นไรคือจริงๆก็จะซื้อใหม่ตั้งนานแล้วนะครับอันนี้มันอยู่กับผมมาประมาณตั้งแต่
ตอนม.5 ม.6 เลยนะก็ตอนนี้ก็ปี 2แล้ว4 ปีถือว่าซื้อใหม่ก็ได้นะครับเนาะไม่เป็นไรดูที่วันเลยดีกว่านะผม let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ้าวไอ้ที่นี่ก็ส้นตีนเลยวะอีโก้มันค้ำคอเนาะ sorry เราไม่ได้เปลี่ยนประตูไปเลย แล้วอีโก้ค้ำคอไปไหนนี่ไม่ครับผมเลย do you speak Englishอีโก้มันค้ำคอพี่พูดภาษาตลอดไหนดีอะไรนะคืออะไรอ่ะใช่ไหมคะพี่ฮะคืออะไรครับ What do you see คนไทยไม่ใช่เนี่ยใช่ ก็นกมองอยู่ยังไงไม่หนูถามพี่ไม่ใช่ไทยจ้ะ What do you see ก็ไม่ถามผมว่ามองอะไรไม่ใช่เหรอไม่ใช่แล้วมั้ง What do you see ก็มองอะไรนะใครมึงก็คุยดิพี่เพื่อนผมน่ารักไหมน่ารักมันเมาเนี่ยชอบเลยแหละอุ้ยชอบเลยขี้เมามันก็มีเมาบ้างคนเราก็ต้องมีเมามันเมาแล้วมันเลื้อนนะพี่เลื้อนแบบไหนอ่ะโหสุดอะอันด่าคนไปทั่วเลยเองแฟนมันเองแฟนน้องเขาเป็นอาศัยแว่นเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่พี่เพื่อนผมทอดได้เลยเขาออกจะน่ารักนะเองไม่ชอบหน่อยเหรอตัวไหนจัดฟันเหมือนกันด้วยเนี่ยเนื้อคู่เลยไม่ใช่ไม่ได้ตัดฟันตัดกันก่อนบอกมันซิกูอยู่ได้พี่ยอนอะไรพี่ใส่ไปเองเลยป่ะเนี่ยมึงนอนไหมไม่พี่ไม่อยู่ใกล้ตัวอยู่ข้างเองเลยนะเองก็น่าค่ะโอ้สเปคพี่อะดีดูทรงละชอบเลยดีอย่างเงี้ยก็น่ารักดีพี่ก็ไม่ว่าอะไรสักหน่อยเอาดีเขาชมน่ารักเนี่ยจักชื่ออะไรวะแจ็คกี้เขาชมน่ารักเนี่ยอุ้ยแต่แฟนเองไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่พี่มันตบหน้าผมเมื่อกี้พี่จัดการพี่ตบแค่แตะแล้วตบฝั่งที่ปวดฟันนะอุ้ยลืมขอโทษ sorry จุ๊บหายก่อนนะเอาแฟนกันก็จุ๊บไม่ได้ไม่ใช่แฟนพี่เป๊ปซี่ก็มีกูซื้อมาเพื่อให้ใครแดกรับประทานแต่ไม่รับประทานรับประเสวยเก็บไว้กินไงก็ลองจุ๊บกันก่อนแค่นั้นอะไรพี่ก็ลองจุ๊บกันก่อนไม่เอาอ่ะออกจากคู่เหมือนคู่รักเลยเนี่ยเหม็นเหล้าจัดเนี่ยปากอ่ะไม่จุ๊บแก้ไม่จุ๊บปากเดี๋ยวกลิ่นนั่งข้างๆนี่กลิ่นออกเกินอ่ะมันเลยเฉยออกจากข้างเลยอ่ะแบบพวกขี้เมาอ่ะ
มึงก็แอบไม่ใช่เหรอพวกไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าไปมีเหลืองกันเด้อพวกไหนพี่เพื่อนอย่าไปมีพี่ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อโปรเจกต์ครับชื่อโปรเจกต์ เพื่อนผมชื่อน้ำหนึ่ง แล้วเองอ่ะ ผมชื่อปู่น้องพี่ ว้าวเยอะ ดูดิมันเลื้อนนะเนี่ยมันเลื้อนนะเนี่ย สะอาดสุด เมาแล้วเลื้อนเหรอ ใช่พี่สุดๆอ่ะ รุ่นนี้เมาแล้วไม่ไปนอนแต่มานั่งเลื้อนใช่ มึงไง ตอนอะไรพี่พูดไม่หยุดอ่ะด่าคนอื่นไปทั่วเลย เองชอบไหมนะ ไม่ชอบอ่ะตอนเลย ลองเปิดใจให้ก่อน ออกด้วยกันแต่จำไม่ได้ ไปอยู่กันเยอะพี่เพื่อนวันนี้ แล้วมีงานดีๆให้พี่ไปดูบ้างไหมนี่น้องให้พี่ดูอะไรนี่ เนี่ยงานดีเนี่ยมันงานดีเลยพี่แต่มันเลื้อนนะ มีงานดีกว่านี้ไหม เฮ้ย มีแอปมานี่แล้วคุยอะไร เฮ้ยไม่ซบไหล่กันนะซบไหล่กันก็เป็นแฟนกันดีเว้ย ใครอะไรใครอันนี้ไม่รู้จักพ่อกูป๊า ยี่กู20บอกกูเป็นพ่อเอ้ยใจเย็นนะผม20เอง 20ก็แก่นะพี่ ทำไมกล้องมันดูหมองเป็นแว่นกูมองกล้องหมอกจริง เดี๋ยวเช็ดให้ กล้องปั่นนะเราเปิดใจให้กันหน่อยใส่แว่นเหมือนกันจาก พี่เปิดพี่ไม่เอา ไม่ได้พี่ อย่าจักรจี้ ก็ลองจุบกันก่อน อย่าเอาถ้าเขาผอมขึ้นมาเองอย่าหลงรักนะถ้าเขาผอมขึ้นมาถ้าเขาแบบน้ำเปลี่ยนเพื่อพี่โชนแล้วอ่ะ ไม่เอาพี่ คือกูอ้วนเหรอ อ้วน ไอ้เหี้ยไม่ว่ากูอ้วนกูรับไม่ได้ ไม่ถ้าเขาแบบว่าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนตัวเองมาแบบว่าสวยเองแบบไปชอบ แล้ว เขา กูไม่สวยเหรอ คนนี้ด้วยพี่ แล้วกูไม่สวยเหรอ สวยแต่แบบน้ำเปลี่ยนเพื่อพี่โชนแล้วอ่ะ กูไม่ชอบมันพี่ คนนี้ด้วยพี่ แฟนเองเหรอ คนเคยรักพี่ อย่าเปิดดิน้อง นี่คนนี้ดีกว่า ไอ้ผมไม่อะไรแล้วไม่เอา ไม่ถูกกันเนาะ ก็ไม่ ทำไมอ่ะ เองก็หล่อนะเองก็ลองเปิดใจให้กันก่อนดูดิ เจอพี่ขอร้องเลยเลิกพูดเถอะ แล้วพี่พอได้ไหม ไม่พี่ เอา ขอโทษแล้วกันแต่พี่เปลี่ยนเพื่อนพี่เปลี่ยนแบบ พี่ไม่มองกล้องอ่ะ พี่มองกล้องให้มา เขาเล่นในคอม แต่ถ้าเขามองก็เขาจะไม่เห็นเราใช่ปะ ใช่ รู้นี่ก็รู้นี่ ก็เขาเล่นในคอม ก็พูดไปแล้ว กูพูดเหมือนกัน ขอพูดตามดูดิพี่ เนื้อพูดเลยนั่นน่ะ มีเรื่อง ไม่เอาไม่ได้ไม่ต้องให้มันไปไอ้เหี้ยแม่งจะเป็นมีเรื่องไง ผมมีเดี๋ยวเนื้อแทง แล้วมีงานดีๆให้พี่ดูทีเด็ดไหมเนี่ยน้องก็มีไม่กี่คนนะพี่มันกลับกันหมดแล้ว เขียว ไม่ทีเด็ดเรียบว่าในสายตาเองเนี่ยพี่อยากเห็นนะว่าทีเด็ดว่าทีเด็ดเลยคือยังไงอันนี้นึงให้เขาแบบใส่กระดูกให้เรียบร้อยก่อนละกันอันนี้อุ้ยเจ้าอุ้ยเดี๋ยวนั่งก่อนนี่ประมาณที่1เดี๋ยวกูกลับกระดุมบนได้กระดุมบน กูเพิ่งเห็นเนี่ย กูว่าเพิ่งเห็นครับนี่ติดกระดุมบนทำไมพี่เห็นต้องบ้านนอน ผมจะไปกินแล้วนะแต่ก็หล่อนะเว้ยอันนี้ไม่ลองเปิดใจให้กันดูหน่อยวะไม่พี่ไม่เอาผมอยู่เคยได้ยินคำนี้เปล่าแบบรักแท้แพ้ใกล้ชิดอ่ะไม่พี่ผมอยู่คนเดียวผมก็มีความสุขอะเอาแต่เขาอยู่ด้วยมีความสุขยิ่งกว่าเดิมนะโนลำพานนะพี่พี่ว่าเวลาแบบไปเรียนอะไรเงี้ยไปด้วยกันอะไรเงี้ยฟิลแฟนอ่ะก่อน เฮ้ยไอ้นี่ผู้ชายปาเฟรมเลยเรียกไม่ทำอะไรปล่อยผมหรอปล่อยเจ็บนะเมื่อกี้แม่กุญแจรถกูไปไหนอ่ะพี่หากุญแจรถมึงมาเนี่ยกูเห็นมึงหาเลยกุญแจรถเอ้ยกูทำใหม่แล้วกุญแจแล้วกุญแจรถอ่ะให้รถเปลี่ยนเรื่องไฟจัดเลยมันไม่มีอะไรหรอกเชื่อกูกูอยากได้อ่ะเอาไว้ต่อยเจ็บปะเจ็บแล้วไปเล็กเฮ้ยพี่มันเลี้ยนไหมเนี่ยคืออะไรมันเลี้ยนจัดเลยเนี่ยปกติน้องแค่ถนัดมือเองทำไมอ่ะมันดูไม่มันเลี้ยนเผื่อไม่คือมันไปทั่วไงไม่ชอบมีแต่ไม่อะไรสักมันไม่อะไรพูดแล้วเอาทิ้งเลยเอาทิ้งถังขยะอันนี้ลิ้นพันแล้วเปล่าเนี่ยลิ้นแข็งหมดแล้ว
นี่ก็ลองเปิดใจให้ดูน่ารักนะใส่แว่นด้วยแล้วก็แบบจัดฟันมันเองด้วยเดี๋ยวขึ้นมันร้องเนื้อคู่ขนาดนี้แบบอยู่ใกล้ชิดกันอีกต่างหากเนี่ยโอ้โหขึ้นไปแล้วหรอทำไมพี่ไม่มีบ้างวะพี่ไม่มีแล้วถ้าเป็นพี่มีพี่ก็ลองดูอย่างแบบโอ้พี่อยู่ไม่มันอยู่กันตั้งเยอะเฮ้ยไม่เมื่อกี้โฟกัสหงอย่างเดียวเลยไม่โฟกัสใครเลยเมื่อกี้มันเมาเลยพี่โดนแน่พี่ก็บอกว่ามันดักกูอยู่แล้วเงินเท่าไหร่เนี่ยผมอายุเท่าไหร่17นี่คนหล่อยัดเช่18หล่อจัด9 20 12เย้โคตรหล่ออายุ15พี่เย้หล่อจัดหนูอายุ12เย้หล่อจัดอ่ะแต่เพื่อนขอบคุณครับอันนี้ก็หล่อเหมือนกันได้แว่นหล่อจัดเลยแว่นอย่าลีเขาบอกไอ้แว่นหล่อนี่พี่2คนนี้ใครหล่อกว่านี่หล่อกว่าพี่หล่อคนละแบบผมออกแบบฝรั่งใช่ไหมไม่ใช่เองแบบฟีลแบบรักตัวเองแบบหุ่นออกกำลังกายไงผมก็ออกกำลังกายนะโอ้พี่เนี่ยอันนี้คืออะไรพี่อ๋อนึกว่าคนพิการไม่เขาดันท้องให้มันแบบว่าแฟบไงนี่อลินแม่งก็เมาเหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าทำบ่อยๆมันจะเจ็บนะเว้ยมันจะเจ็บตรงหน้าท้องอะอะไรเงี้ยอะไรเนี่ยจะได้ยังไงเองก็ลองเปิดใจเห็นมันเนี่ยเองก็ลองเปิดใจให้แบบให้เนี่ยให้น้ำไปล้างหน้าไงไปล้างหน้าไม่ต้องสั่งอ่ะจะน่ารักนะแบบมีแก้มนุ่มๆให้เองจุ๊บทั้งวันเลยไม่ได้หรอไหนมาจุ๊บไปล้างหน้าดิไหนมาจุ๊บดิจะน่ารักนะมึงทำไมไม่กินเนี่ยแบบเก๋หนีไม่หนีพูอ่ะแล้วเองแล้วแบบมีงานดีๆงั้นเราเปิดใจสตอรี่ให้กูด้วยมันกลับไปหมดแล้วอ๋อเหรอใช่กูไม่ชอบมันไม่เรียนหนังสือแล้วกูไม่จัดอ่ะตอนแรกอ่ะไม่มีงานพี่ถึงจะเกเรแต่ก็ต้องอยากเห็นงานดีๆเนี่ยงานดีๆเนี่ยมีงานดีๆพี่ดูไหมนี่ไหนตอนนึงนี่ผมเปิดแฟนเก่าผมไม่ดูไม่เอาแฟนเก่าดิน้องพี่จะเห็นกับตาเนี่ยคำว่าสวยพี่เห็นมาเยอะแล้วไม่มีเลยในเนี้ยไม่มีเลยขอดูได้ไหมขอดูก่อนเนี่ยคนนี้เขาแรกอ่ะอันนี้ไว้ก่อนเห็นจนเมื่อกี้เห็นจนนั้นนี่แล้วเห็นจนอันนั้นแหละขอแบบคนโสดนะคนมีแฟนไม่อยากดูนะนี่ไงผมโสดผู้หญิงนี่น้องผู้หญิงเหรอใช่ครับคุยเล่นเหี้ยเสียงแหลมชิบหายเลยมึงว่าพี่ชายกูทำไมวะปีอะไรยังนี่แหละสับมือกูไม่ชอบอ่ะใครวะไม่มึงไม่มีแฟนแต่ไอ้นั่นหลุดไปแล้วเนี่ยดูที่เราจะมันบอกมึงจะเกมยอมอ่ะไอ้แจ็คกี้ยังฮะงั้นเจอกันนะครับสุดหล่อเจอกันครับพี่ชายขอบคุณค่ะขอบคุณครับสวัสดีฝันดีได้ก็ฝันดีดีกว่าอย่าสวัสดีเลยให้ฝันดีไม่ไปล้างอันนี้นะครับน้องๆไปละครับดีครับพี่ไปล้างหน้าก่อนน่ารักนะคนดูเมาแบบเมาจัดเห็นแล้วคิดถึงสก่อนเลยแต่ก่อนก็แบบอย่างนี้เลยนะแต่เลื้อนกว่านี้นิดนึงพี่แอคทำไมครับก็ธรรมดาแหละเติมไม่เองเติมไหมเนี่ยเติมครับตาหวานนั่นเนี่ยพี่เติมแบบไม่เติมเลิกเติมแล้วแล้วพี่ทำนี้ทำไมครับก็ถือน้ำพี่ก็หันหน้ามาหาผมเนี่ยพี่หันหน้าแล้วเอ็งตาหวานจังเนี่ยไม่พี่หันหน้ามาหาผมครับพี่ไม่ตาหวานจังเนี่ยเขาปกติข้าเห็นแต่คนกินเหล้ากินเบียร์เอ็งดูดดอกไม้อ่ะเนี่ยดูดอกไม้มาปะไม่ค่อยเมาใครอ่ะ
น้องครับพี่เขาไล่สดแน่เลยพี่เขาหันไปทางอื่นน้องครับแฟนปะเนี่ยอะไรนะครับไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่พี่น้องท้องชนกันนะไม่เอานะไม่ใช่จริงไหมเนี่ยจริงครับถามดิเขาถามขอถามเลยเอาหน้าเขาจะถามมึงอะเฮ้ยคนโคราชเลยนี่คนกันไหนนี่คนก็โคราชจ้ะโอ้คนโคราชบ้านเองคนกันไหนนี่ฉันอยู่คอนบุรีจ้ะได้ยังไงไอ้หนุ่มอะอยู่คอนบุรีคนโคราชดินี่ไปอาบน้ำแล้วพี่ไม่แฟนปะเนี่ยแฟนปะเนี่ยอะไรนะครับแฟนเองปะเนี่ยน้ำสุรายมึงมีแฟน2เลยเหรอไม่มึงมีแฟน2พี่ดูลายไม่กูถามมึงมีแฟน2เลยเหรอดูลายพี่เห็นแค่แฟน2ไอ้มีแฟน2เลยอะไรนะครับไอ้มีแฟน2คนเลยไม่ใช่แฟนเนี่ยก็อยู่กับพี่เนี่ยอันนี้ก็แฟนมี3เลยเหรอก็พี่น้องกันพี่น้องเขาชนกันไหมเนี่ยไม่ใช่เอาจริงพี่น้องจริงเอาพี่เริ่มพูดจะไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเนี่ยผมพูดหลายรอบแล้วนะครับมี3เลยเหรอโอ้โหชาย3คนผู้หญิงพี่อย่าให้ผมหมดความอดทนนะครับไอ้ก็มาหาดิข้าอยู่นี่เริ่มพูดหลายรอบแล้วนะครับผมรำคาญนะพี่เดี๋ยวรู้มึงอยู่ผู้หญิงเยอะจังวะไอ้ก็โหทำไมกูไม่มีเหมือนมึงวะกูมีแต่ผู้ชายขออนุญาตพูดบ้างนะพี่ผมไม่ได้จะด่าอะไรนะพี่ได้ค่ะพูดได้พี่ก็รู้อยู่ว่าผมเมาพี่อย่าไม่พี่ก็รู้อยู่แต่พี่ก็อย่าแบบอย่าย้ำแย่พี่ไม่ทำไมล่ะไม่เขาถามเลยทำไมล่ะเพราะผมไม่ชอบพี่ผมจะหลุดจริงเปล่าจริงครับพี่เอาดีๆเอาจริงผมรั่วเลยนะผมหลุดผมรั่วเลยเนี่ยแบบไหนวะเองทำอะไรเนี่ยเขาถามดีเองทำอะไรเนี่ยนั่งเฉยๆพี่กินเหล้าเหรอกินเหล้าพี่เหล้าอะไรครับเหล้าอะไรน้ำบูดูพี่น้ำบูดูคือน้ำอะไรวะน้ำบูดูสูตรเย็นเหรอสูตรเฮ้ยเดี๋ยวเมาไม่ใช่หมดสติเมาไม่ใช่หมดสติพี่ครับผมอะไรติดหูพี่ครับอะไรติดหูเอาลงก่อนโอ้โหแล้วบอกกินน้ำบูดูโอ้โหถามเนี่ยอะไรติดหูพี่ไม่เอาดีๆเองทำอะไรเนี่ยดีแบบอันตรสาระไม่ใช่อย่างนั้นดิผมก็นั่งดูดเนื้อของผมเนี่ยพี่ให้ผมผู้หญิงดูดด้วยเหรอดูดแบบแปลกว่ะไม่ปกติไม่ค่อยเห็นไงปกติไม่ค่อยเห็นใช่ไหมล่ะแต่อยู่โคราชนี้เห็นเยอะดีจริงไหมเนี่ยจริงพี่ถ้าเพื่อนพี่เห็นนี่สเปคเลยได้นี่เป๊กเหรอครับผู้หญิงดูดเนื้อดูกับมันอ่ะก็คือแบบว่าตีคู่กันเลยอ่ะอ๋อตีคู่เลยไม่มีแฟนไหมเนี่ยเองมีแฟนไหมเนี่ยเพิ่งเลิกพี่ก็เลยมาย้อมใจกับพี่สาวมาแบบนั่งดูดเนื้อเขาเฉยพี่ผมไม่มีที่ไปพี่เพราะว่าร้านเขาก็ไม่ให้นั่งเลยพี่ทำไมวะไม่ให้นั่งมาเขาให้นั่งแป๊บเดียวพี่นั่งแป๊บเดียวก็แย่แหละนั่งจนแบบมึงเมาเลยอ่ะเมามึงอ่ะก็เองอายุน้อยดิเพราะตอนผมไปหลายรอบผมก็ไม่เคยโดนเขาไล่สักทีนะไม่ผมไม่ได้โดนไล่พี่ผมแบบเขาปิดร้านนะพี่เขาปิดแบบเปิดแป๊บเดียวแล้วก็ปิดแล้วพี่ด้วยหรอวะเพราะว่าเขาแบบคาแต่ไปตกปลาพี่แม่งคนเซียนก็นั่งเซียนอยู่แล้วแกก็ไปตกปลาพี่จริงพี่จริงแม่งแกไปนั่งตกปลาอยู่ขอดูผู้หญิงนี่ดูอะไรพี่ขอดูผู้หญิงได้ไหมครับขอดูผู้หญิงได้ไหมถ้าพี่อยากดูพี่หันหน้ามาหาผมก่อนครับเนี่ยมาพี่หันเลยงานไปแล้วเองพูดอย่างนี้ปุ๊บพี่งานไปบ้าเลยบ้าเลยพี่หันมาหาผมดีดิพี่เนี่ยมากูหันหามึงแล้วเนี่ยมาพี่ก็ย้ายกล้องไปตรงที่พี่หันไปหาผมตะกี้ดิใช่เองก็ก็ปรับดีเอาหันไปแล้วนะหันไป3-4 รอบแล้วเนี่ย
งั้นพี่ก็หันมาเดี๋ยวผมให้ดูเอามาดูก่อนดูก่อนโอ้ยเอ็งให้ดูเลยขนาดแป๊บเดียวน้องเอ็งเป็นอะไรเนี่ยเอ็งห่วงเอาพี่ก็หันมาหาผมด้วยดีผมจะได้ให้เขาเห็นหน้าพี่ด้วยชอบไหมครับชอบไหมเฮ้ยเอ้าโอ้ยกูคุยกูรู้แล้วกับมึงละเขาเมาพี่เขาเมาเมาก็เมาเลยมึงอะไรเนี่ยมึงห่วงเหรอไม่พี่เริ่มได้หยำแหย่แล้วนะครับไม่มึงหยำแหย่แล้วให้กูขยับซ้ายขวาที่เที่ยวบอกคุยไม่ถึง5 วิพี่แม่งขี้แอคเกินจริงพี่เอาคืออะไรของมันเนาะหยำแหย่เฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสับอุ้ยคนละคนด่าเขาเมื่อกี้เฮียจะไม่กูจะไม่ทำเฮียทำเฮียอะไรเลยเขาคุยกับใครเมื่อกี้นะไม่เอาคุยเลยกูบอกสัตว์อันนี้ขอวอตไลออดยังครับวอตไลออดคืออะไรครับผมไลฟ์สดเอาไลฟ์สดติดเราหรือเปล่าวะติดดิเอ็งด่าผมด้วยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยสวัสดีค่ะอะไรอ่ะมองหน้าเองไงเนี่ยคือเจ้าตำรวจนะเว้ยข้อหาพี่ไลฟ์สดเหรอพี่สตรีมเกมเหรอสตรีมเกมว้ายมันก็ติดหน้าหนูสิติดน่ารักเลยนะติดหน้าหนูไหมติดดิครับติดเธอไม่ไหวอ่ะติดดิโอ้แต่พูดเลยนะจริงกล้องหนูแตกอ่ะตอนเนี้ยไม่ค่อยเห็นหรอกไอ้ควายเฮ้ยกองเรนเดียดิมผู้จัดการจากหน้ากลัวคนใต้เมื่อกี้คนใต้จีนฮัลโหลคนจีนฮัลโหลใคร谢谢老师不客气谢谢拜拜กูก็พูดภาษาจีนไม่ค่อยเป็นด้วยเฮียกูมาเจอคนจีนอังกฤษพอได้ถูไถอยู่จีนเข้าไปไว้ก่อนเลยว้าพี่ไลฟ์ปะเนี่ยอะไรกูตกใจหมดเลยนึกว่ามีคนไลฟ์เกือบเป็นคนดังแล้วเกือบได้เป็นคนดังแล้วทำไมวะทำไมกลัวเดี๋ยวแบบมีคนมาขอไอเซนเดี๋ยวลือเอาดีๆจริงไหมเนี่ยพูดเล่นเป็นงั้นแหละเล่นซ้อมเพลงอะไรอยู่เนี่ยยาพิษของจีนี่ซีซั่นเพลงอะไรวะไม่เคยฟังเลยยาพิษปี2025เพลงใหม่ๆไม่ค่อยฟังอะดิมันไม่ใหม่นะประมาณปี2 ปีอะเราเปิดดูไอยาพิษฮาโลวีนนะลองเล่นให้ดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปฟังไม่ค่อยมีเสียงนะไม่มีเสียงอะมันเป็นกีตาร์ไฟฟ้าใช่มันต้องเสียบกับลำโพงมันถึงจะได้เสียงถ้าเป็นกีตาร์โปร่งนี่พิวๆเลยแหละกีตาร์ผมก็มีแต่มันลึกคอไม่ได้คอลึกไม่ได้คอลึกมันจะแบบว่าสายแข็งกว่าปะใช่แต่จริงใช้ที่ทาบก็ได้ไม่ใช่หรอใช้คาร์โบทาบเอาอะถ้าเล่นคอลึกๆอะคือคอไฟฟ้ามันจะมี24 เฟรตเนี่ยมันจะถึง20แต่โป่งอะของผมอะทุกตัวเลยมันจะมีถึงแค่ตรงเนี้ย20ไอ้อย่างเล่นเสียงแบบว่าเสียงดำๆเลยเหรอใช่แล้วทีเนี้ยเวลาจะเล่นอะมือมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยมือต้องเข้าไปยากไม่งั้นก็ต้องเข้าไปทั้งแขนเลยป่ะแล้วสายก็นิ่มกว่าแต่อย่าซ้อมเวลานี้เลยน้องซ้อมแค่นี้พอละนั่นแหละไปแล้วว่าทำไมถึงซ้อมแค่นี้เพราะว่าเวลาคนจะนอนแล้วแบบเสียงกีตาร์ไฟฟ้าดังนะครับ
อันนี้มีเรียบร้อยมีเกี่ยวกับบีบดีมดไอ้เหี้ยที่เกี่ยวอย่างกับไม่รู้ใช่ไหมโอ้โหดูดิครับมันดูเหมือนแบบอยู่ประเทศแต่อันนี้เขาเป็นคนประเทศไทยกูว่าคนไทยหน้ากูเหมือนคนเขมรแล้ววะหัวคันนัดนอนดึกคนนี้อะไรเงี้ยว่าอีเหี้ยเลยแบบจับตัวชอบกูเจอคนไม่เจอถือพอร์ตก็ถือบุหรี่โอ้กูจะรั่วเลยเฮ้ยพี่กล้องอยู่ฝั่งนี้พี่มองอะไรอ่ะมองเองเลยกำลังกินขนมหวานเจี๊ยบเลยไม่พี่ต้องมองฝั่งนี้เอาดิดูพี่มองอะไรเนี่ยมองแล้วเนี่ยต้องมองงี้ดิเติมมาเนี่ยดูเนี่ยเยี่ยมหูไม่เจอคนเติมกูเจออะไรดูเนี่ยเวลาเนี้ยไอ้เยี่ยเวลาอาถรรพ์กูไม่เจออะไรวันนี้กูเจอแต่อะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหเวลานี้เขาสายปี๊ดกันเหรอวะไอ้ที่บ้านสุดท้ายอ่ะกูดำจัดแล้วว่าเขามาเลยจริงไหมนี่หายอูเลยชอบแบบเวลากูทำหน้าแบบวางข้างๆครับอ๋อพี่เรียกเกมอะไรครับเฮ้ยไอ้เมื่อกี้มันรอข่าวเรื่องเมื่อกี้นะยิ้มน่ารักนะเนี่ยขอบคุณค่ะน้องไม่นอนแล้วทำไมน้องนอนดึกจังครับเวลานี้เลยแล้วปกติหนูนอนตี 2หนูอายุเท่าไหร่จ๊ะอายุ17ค่ะพี่20นะครับน้องอยู่จังหวัดน้องชื่ออะไรอ่ะลืมถามชื่อเลยชื่อขนุนค่ะชื่อคล้ายพี่เลยพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรปักมี่แม่พี่เป็นคนอีสานโอเคพี่ตัวเหลืองไงแต่ก่อนแม่ชื่อแบบบักมี่มานี่หน่อยบักมี่พี่ชื่อเลยพี่ชื่อบักมี่แล้วพี่อยู่ที่ไหนชื่อคล้ายเองเลยอ่ะเราใส่เป็นเนื้อคู่กันนะอยู่สารคามครับน้องแล้วน้องอยู่จังหวัดอะไรอ่ะอยู่กรุงเทพค่ะเขตไหนจ๊ะหนูอยู่แถวสายใหม่อร่อยเลยดิใช่พี่ชื่อโปรเจกต์นะไอ้บักนี่พูดเล่นเห็นน้องชื่อขนุนเลยมันเป็นมุกนะแล้วพี่มองอะไรแล้วใครอยู่ข้างหลังอ่ะพี่มองไอ้คนข้างหลังน้องอยู่น่ะไม่มีกำลังนอนเนี่ยน่ะเห็นอ๋อน้องหนูกำลังนอนกอดหมอนเลยเนี่ยถ้าน้องหนูชื่ออะไรเฟรมไม่ใช่มีขนุนต้องมีอะไรใช่น้อยนาถูกต้องเกี่ยวอะไรกันนะก็ขนุนนะผู้สาวบางคนลำไยไงกูว่าแล้วพวกแก่จัดเลยโคตรแก่ก็ไม่รู้จะแล้วทำไมพี่มองอะไรอ่ะมองหน้าหนูไงครับหน้าหนูอยู่นี่ไม่ฟังกล้องพี่อ่ะมันเป็นอย่างนี้ไปคือที่พี่ตั้งไว้นึงใช่ปะเพราะแบบถ้าพี่ตั้งไว้ข้างหน้าพี่เคยตั้งแล้วไอ้ที่แม่งไม่เสียความมั่นใจแบบมันไม่เห็นจมูกพี่อ่ะแล้วแบบไอ้ที่แบบมันแบบฟิลเงี้ยมันไม่เขินมาเลยตั้งไว้นี่แหละแล้วแบบพี่มีตาการนึงก็คือกล้องก็คือเห็นแค่หน้าพี่พอเดี๋ยวพี่กำลังมองหน้าหนูอยู่เนี่ยแล้วหนูโสดไหมครับโสดระดับ1แหละโสดมากี่เดือนแล้วคุณไม่เคยมีแฟนเลยเอาดีๆพูดจริงน่ารักขนาดนี้นะจริงไม่เคยมีแฟนเลยไม่มีใครเชื่อหนูเลยพี่โสด3 เดือนนะแล้วสเปคหนูเป็นแบบไหนครับสเปคผู้ชายอ่ะไม่รู้อ่ะไม่มีเหรอชอบคนยิ้มหวานดีไม่ใช่พี่ตอบเลยเนาะอะไรนะต่อเลยครับต่อเลยมีแค่นี้เหรอ
ชอบจริงนะชอบคนยิ้มหวานแต่ว่าน่าไม่ชอบตีอ่ะชอบแบบพี่ไม่ตีนะพี่ตา2 ชั้นชอบคมโอ้คมอันนั้นอาจจะยังก่อนชอบคมเข้มยิ้มหวานเข้มเอาแล้วก็ต้องยิ้มหวานด้วยใช่เพื่อนพี่เลยนี่สเปคหน้าแบบเพื่อนพี่เลยแต่มันมีแฟนแล้วดิจริงเหรอโอ้มีแฟนกันทุกคนนะนอกตัวแต่พี่นี่พี่ก็งงเหมือนกันพี่ต้องรีบมีนะไม่มันเป็นอย่างนี้ไปพี่กับเพื่อนพี่เนี่ยจะมีตะกะอันหนึ่งที่แบบมันจะมีเพื่อนประเภทหนึ่งที่แบบคบกับคนเนี้ยมาหลายปีมากๆแต่เราเนี่ยก็เปลี่ยนแฟนไปเรื่อยๆก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่แบบโสดจนไม่รู้จะโสดยังไงแต่มันก็ไม่มีใครนะแต่มันก็โสดแต่มันก็แต่พี่รู้ว่ามันหนีไปเพราะทุกเทศกาลเนี่ยมันจะมีคนแบบไปด้วยกันตลอดแต่พี่เนี่ยทุกเทศกาลเนี่ยพี่อยู่คนเดียวทุกเทศกาลเลยกับเพื่อนอีกคนนึงที่แบบว่าเน้นแบบว่ามีแฟนแบบเงียบๆกับอีกคนนึงที่แบบว่ามีแฟนแล้วก็แบบว่ามีแฟนแบบเปิดตัวแบบรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เนี่ยจะเป็นฟีลแบบก็คือ มีแฟนตื้อโสดมีแฟนเปลี่ยนจนแบบเปลี่ยนเป็นรถอ่ะโทรศัพท์พี่แบตหมดหรอเรื่องนะแบตหมดอ่ะโอ้ยพี่งุนหงิดมากเลยวันนี้คือแบบเดี๋ยวพี่จะพูดในเหตุการณ์วันนี้ฟังแล้วกันแบบโคตรงุนหงิดอ่ะหนูทำไมอ่ะคือวันนี้พี่ไปวิ่งใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้ววันนี้พี่ก็แบบว่าคือโทรศัพท์พี่แบตมันเข้าคือวันนี้แล้วมันฝนตกใช่ไหมคือก่อนไปวิ่งพี่ก็รู้ว่าแบบมันฝนตกไปแล้วมันเพิ่งหยุดฝนแล้วฝนมันเพิ่งหยุดใช่ไหมที่จะไปวิ่งแล้วประมาณโลกว่าเนี่ยฝนมันก็ตกลงมาพี่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็ชิวๆแต่พี่ลืมไปว่าพี่เอาpower bank มาด้วยถ้าตามหลักpower bank มันไม่ควรโดนน้ำอยู่แล้วพี่ก็รู้แหละแต่แบบก็ไม่คิดว่ามันจะกันน้ำไงแต่ถ้าเป็นรอบหน้าเดี๋ยวพี่จะสั่งแบบกันน้ำมาแล้วเพราะเนี่ยดูร้อนพังแล้วเนี่ยมันช็อตอะแต่ถ้าแบบว่ารอบหน้าพี่ก็จะแบบพยายามเป็นประสบการณ์เน้นอะไรที่โดนแล้วแบบอะไรที่แบบโดนมาแล้วพี่ก็จะถือว่าเป็นประสบการณ์หมดเลยแต่ก็ต้องซื้อใหม่แล้วแบบว่าใช้ไประวังนานๆมันจะบวมนะใช่เหรอบวมทำไมถึงบวมอ่ะไม่รู้อะมันตกบ่อยหรือเปล่ารู้ได้ไงเนี่ยก็หนูเป็นประจำแบบบวมอย่างเงี้ยเลยอะพี่มันบวมนิดนึงว่ะอีกนิดจะระเบิดละมันของพี่พังก่อนระเบิดดีๆหนูงั้นพี่แปลว่าพี่ของพี่ซีเคทอะไรใช่อาจจะได้เล่นซีเคทพี่ใช้ประมาณ4 ปีนะแต่ไม่เปิดก็ไม่มารอเด็ดแป๊บรอแบตแป๊บนึงใช้มาตั้งนานแล้วเนี่ยแต่ว่าจะเปลี่ยนอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าพี่ไปรอดอแล้วแบบว่ามันพังแต่พี่ให้หนูดูไม่ได้ไปรอดอพี่เรียนรอดอพี่อยู่ตอนนั้นพี่อยู่ปี2จบมา2 ปีละก็คือพี่พี่อายุเท่าไหร่20หรอใช่ครับใช่ไปรอดอใช่ไหมแล้วแบบว่าไม่เปิดกล้องไม่ได้อยากเห็นแบบตอนเวลาพี่อธิบายหนูจะได้เห็นหน้าพี่ได้ไงก็คือไปรอดอใช่ไหมครับแล้วก็แบบว่าไปภาคสนามนั่นแหละแล้วแกคือจริงโทรศัพท์เขาไม่ให้ใช้ใช่ไหมแต่พี่มึนเอาโทรศัพท์ไปด้วยแล้วพี่ก็แบบทั้งชาทั้งเล่นต้องอยู่นั้นเลยนะอาจารย์ครูก็ไม่ได้ว่าพี่จนแบบว่าทำบ่อยเกินแกแบบหมั่นไส้มั้งแบบไอ้ที่นี่มึงมาฝึกซ้อมพี่แล้วเล่นโทรศัพท์ถ่ายสตอรี่เขาเลยแบบว่าก็เรื่องของเองแล้วกันเดี๋ยวครูจะให้ไปเก็บนะมาฝากที่ครูไว้เพราะทุกคนมันก็ต้องมีโทรศัพท์อยู่แล้วถึงจะไม่ให้เอาไปแต่มันเป็นของส่วนบุคคลอยู่แล้วอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วถูกไหมเพราะขนาดครูฝึกยังเล่นโทรศัพท์ได้เลยเฮียแล้วกูเป็นใครกูก็ซื้อมาเนาะไม่ได้ขอแกนั่นแหละแล้วพี่ก็ไปฝึกรอดอใช่ไหมแล้วแบบว่าจังหวะที่แบบว่าแกให้วิ่งมันจะมีจังหวะให้วิ่งโดนลงน้ำแบบพี่ก็เคยเอาลงน้ำอย่างพี่ก็เลยรู้ว่ามันกันน้ำแต่วันนี้โดนฝนแม่งเสือกน็อกก็งงเหมือนกันก็มันน่าจะใกล้ตุยแล้วตอนเนี้ยRIP ว่ะทำไมแล้วแสดงว่าพี่ตอนนี้พี่อายุ10พี่ก็ต้องอยู่ปี2ป่ะใช่เรียนที่สารคามเหรอราชภัฏสารคามครับเรียนคณะอะไรคะรัฐศาสตร์ดิรู้จักคำว่ารัฐศาสตร์ปะการเมืองการปกครองครับแต่
แต่แบบว่างงเหมือนกันชอบเป็นคนเล่นกับใจพี่เยอะแบบว่าแบบเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพี่ก็เคยเจ้าชู้มานะพี่ก็พอจะรู้อยู่เรื่องนะทำไมมันไม่เข้าอ่ะโอเคเข้าแหละก็ดังนั้นแล้วหนูมีแล้วหนูสเปคหนูเป็นแบบไหนครับแค่นั้นเหรอแค่นั้นเหรอก็แค่นั้นเลยอ่ะใช่ก็คือคมเข้มแต่ยิ้มหวานใช่แต่เหมือนแต่สเปคเหมือนเพื่อนพี่ได้เลยแต่มันมีแฟนนะดิหนูไม่เอาแล้วพี่สเปคพี่เป็นแบบไหนเป็นเดี๋ยวพี่เปิดนี่กันพี่จะพูดให้หนูฟังก่อนละกันหน้าตาไม่ติดเลยนะแต่ขอครับว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้เอาตัวเองรอดตัวกว่าเดียวกว่าไม่ติดเลยครับอย่างหนูนี่ก็ได้นะแต่อาจจะ200,000แล้วก็10 ปีนี่อาจจะยังก่อนเวลาฟ้องมามันคงไม่ฟ้อง40มันคงไม่ฟ้อง40Kหรอกน่าจะเอาlimited edition อะแต่ว่าอีก6 วันหนู18แล้ว18ก็200,000เหมือนเดิมหนูลองไปดูกฎหมายภาคผู้เยาว์ดิอาจจะเด็กให้หนูดูไม่ไปดูได้มันเป็นกฎหมายพื้นฐานที่หลายคนก็หนูก็เรียนพี่แบบคือถึงพี่จะเรียนใช่ไหมแต่ในคาดแกก็ย้ำไงว่าถ้าคนไหนอยากมีแฟนเด็กนะก็นี่แล้วกันเป็นกฎหมายภาคผู้เยาว์ต่ำกว่า18ถึง18ก็โดนอยู่ดีเพราะมันต่ำกว่า18หรือ18 200,000มันจะมีถึง40K ถึง200,000แล้วก็จำคุกไม่เกิน2 ปีถึง10 ปีโอ้โห10 ปี200,000พี่ว่าถ้า10 ปีพี่น่าจะได้เยอะกว่านั้นว่ะแต่หนูก็น่ารักไงแต่ทนายบอกคุ้มก็ไปคุ้มคนเดียวแล้วกันแล้วหนูนี่น่ารักจริงๆนะหนูมีIGไหมจ๊ะมีค่ะขอหน่อยครับพี่พิมพ์นะพี่ฟังหนูนะบ้านอะไรKANUN อะไรวะ KANUN อ๋อ NKKUN แค่นี้เหรอครับ N คุณเนี่ยนะ KANUN_NOY NOY พี่อยากเป็นแบบช่องดังๆที่แบบว่าเวลาแบบว่ามีคนขอIGอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ให้ได้ฮะใครนี่อ๋อผิดคนแล้วกูฟอใครไปบ้างเนี่ยอ๋อไม่ได้ฟอแค่2เฉยๆนี่หว่าไม่ใช่ของหนูแล้วมั้งพี่เป็นคนที่แบบชอบขออันนี้ให้ FC อ่ะ NKKUN ไม่ใช่KANUN เป็นนะ NKKUN อ่ะอะไรนะขออีกทีนึง KANUN อ๋อ UN แล้วก็อะไรต่อ_NOY ได้โหโตมานี่ดาวคณะได้เลยนะนี่อาจจะยังน่ารักนะอาจจะยังไม่มันน่ารักแบบใสๆไงหลายคนชอบนะใช่ไหมว่าหนูไม่เคยมีแฟนเลยหนูว่าหนูไม่มันต้องมีคนเข้ามาบ้างเลยแต่หนูอาจจะแบบไม่ชอบเขาไงพี่ไม่เชื่อหรอกไม่มีจริงไม่มีใครเข้ามาเลยหนูอยากมีคนเข้ามาไหมล่ะเพราะว่าหนูอยู่ที่โรงเรียนหนูไม่เหมือนผู้หญิงไงหนูเหมือนผู้ชายแมนกี่โมงก่อนจริงอ่ะในนี้อาจจะเหมือนผู้หญิงพออยู่โรงเรียนปุ๊บโอ้เพื่อนผู้ชายหนูนะแบบไม่เคยเห็นหนูเป็นผู้หญิงเลยมันอาจจะแอบชอบหนูป่ะแต่หนูน่ารักจริงน่าจะยังนะพี่แล้วไม่แต่คนดูพี่อาจจะชอบก็ได้นะคนดูในไหนใน YouTube เขาใน YouTube แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้เป็นทำ YouTube เหรอคะใช่ครับอาจจะไม่ใช่วันนี้เพราะว่าทำไมถึงไม่ใช่วันนี้เพราะวันนี้ไม่ได้ลงคลิปแต่วันนี้สตรีมไม่ใช่แล้วไม่ลองทำ TikTok อะคะทำแล้วครับทำเหมือนกันแต่แบบว่าพี่ไม่ใช่สายตัดแบบว่าตัดฮาๆไง
ถ้าตัดแบบเรียวๆคนดูเรียวๆอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบดูเพราะพี่ว่าเน้นทำไปมากกว่าไม่ได้แบบเน้นดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเพราะพี่ก็อยากเห็นชื่อช่องพี่ได้ไปนึงครับน้องพี่เขาเปิดโทรศัพท์แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ให้แล้วทำไมปกติก็คือนอนตี 2เหรอพี่ก็เคยนอนพี่ปกติพี่ก็นอนตี 2แหละจริงวันนี้หนูไม่ควรนอนดึกเลยแต่ว่าพรุ่งนี้หนูต้องตื่นเช้าตื่นกี่โมงครับตื่น8 โมงค่ะอะไรนะครับ8 โมงค่ะโหพี่นอนทีละ2พี่ตื่นแต่10 โมงพี่โดนแต่พี่ก็มีคนปลุกไงนาฬิกาปลุกไม่ใช่นาฬิกาปลุกนะคนที่รู้ว่าใครก็จะปลุกสาวไม่ใช่ดิแม่คนนี้ก็เป็นสาวเหมือนกันแต่อาจจะรุ่นใหญ่หน่อยแม่ทุกคนก็ต้องเคยโดนคนที่ปลุกอยู่แล้วถูกไหมล่ะน้อยน่ะขอใส่ชาร์จ iPad หน่อยได้ไหมแต่หนูก็น่ารักจริงๆนะแต่แบบอาจจะมีคนที่ชอบไงเพราะการที่แบบสเปคคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยบางคนอาจจะชอบแบบนี้บางคนอาจจะชอบแบบนั้นก็มีไม่เห็นมีคนมาชอบเลยนะแต่ก็มีคนมาชอบเลยเดี๋ยวพี่ลงคลิปไปอาจจะมีคนมาชอบนะหนูเคยแบบมีคนหนึ่งเป็นคนคุยแต่แบบคุยกัน8 เดือนแต่ไม่ได้คบอะคิดดูสิหนูไม่ขอคบหรือเปล่าโอ้เขาเข้ามาหาหนูก่อนหนูมีอีโก้ อีโก้สูงยิ่งกว่าตึกใบหยกไว้นะจริงหนูแบบก็เขาเข้ามาก่อนเขามาจีบเราจะไปขอเขาเป็นแฟนได้ยังไงล่ะไม่เกี่ยวต้องเป็นผู้หญิงถ้าน้องชอบเขาจริงๆน้องก็ขอเป็นแฟนได้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายปะไม่มันมีอุปสรรคหลายอย่างทำไมจ๊ะขอถามเลยไม่รู้สิพูดไม่ถูกอ่ะเขาต้องตั้งใจเรียนด้วยไงโฟกัสตัวเองเขาต้องมีอนาคตแล้วหนูไม่มีอนาคตใช่มีแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันหนูก็มีแต่เขาน่าจะมีก่อนไงเขามีก่อนรุ่นพี่แหละรุ่นเดียวกันแล้วรุ่นเดียวกันถ้ามันจะมีอนาคตกว่าอะไรไงครับเขาไปสอบอันนั้นไงตำรวจไม่รู้สิสีลือแล้วก็ตอนนี้ก็คุยกันอยู่ใช่ไหมไม่คุยแล้วเลิกคุยกันจะปีกว่าแล้วแล้วพูดทำไมนี่ไม่ได้ฟังไงโอ้พี่ก็ฟังตั้งนานนึกว่าเป็นคนคุยน้องไม่มีเลยตอนนี้แบบคือไม่ได้คุยกับใครนานมากแล้วถ้าเขากลับมาจะคุยกับเขาปะหรือว่าถ้าคุยสนุกหนูก็คุยเล่นด้วยนะแล้วถ้าเขากลับมาล่ะไม่ถ้าคนนั้นกลับมาถ้าคนนั้นกลับมาอาจจะยังทำไมไงจบไม่ดีหรอครับมันก็ไม่เชิงว่าไม่ดีแต่แบบพูดไม่ถูกอ่ะมันก็ดีไม่ดีแบบ50-50แต่คนดูพี่ก็มีเด็กอายุเท่าหนูนะอาจจะมีคนชอบแบบว่าที่สเปคหนูก็ได้นะแต่จริงๆอ่ะพี่พูดตรงนะความตั้งใจของพี่เนี่ยไม่ใช่แบบว่าพี่ลงคลิปไปปุ๊บมีคนมาจีบหนูปั๊บไม่ใช่แต่อาจจะแบบว่าเวลาหนูโตขึ้นแล้วแบบอนาคตหนูกลับมาดูอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าหนูโตขึ้นแล้วอาจจะมีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะครับหนูบอกแม่ว่าโตขึ้นหนูจะไม่มีแฟนแม่บอกไม่เชื่อหรอกพี่เชื่อไหมดูจากหน้าพี่ก็ไม่เชื่อหรอกโครงการแสดงผลแต่พี่งงอย่างหนึ่งเว้ยคือแบบว่าคือแบบพี่ก็แบบบางคลิปที่พี่มีสาระใช่ปะคนดูแม่งชอบดูนะเว้ยแต่บางคลิปที่พี่แบบไร้สาระคนดูเขาดูเหมือนกันแต่เขาจะบอกว่าดูแล้วได้อะไรเนี่ยไม่แต่บางคนก็ชอบดูนะแต่แบบบางคนที่แบบว่าเพิ่งมาดูจริงๆอ่ะเพิ่งมาดูแบบเพิ่งมาดูพี่ใช่ไหมหรือว่าเจอกันผ่านแอปเนี่ยเขาก็ว่ามาดูอะไรเนี่ยดูไร้สาระเหรอแต่ทุกคลิปพี่ก็มีสาระนะแล้วคุยกับหนูนี่มีสาระไหมคะคุยได้หมดค่ะพี่ไม่ติดว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ขอแค่คุยกับพี่ก็คุยได้หมดแต่ตอนนี้พี่เริ่มวุ่นกับแบบพี่แล้วเนี่ยคือหนูนั่งดูตัวเองมานานแล้วเนี่ยหนูก็น่ารักนะใสๆชอบเลยแล้วจริงคนดูชอบ
แต่พี่ชอบไหมก็อาจจะยังก่อน เอาทุกคนมันมีคนที่ชอบอยู่แล้วครับ อ๋อพี่มีคนที่ชอบอยู่แล้วเหรอครับ ไม่มีครับไม่มี ชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบกลับมาดิสงสัยพี่ชอบนางฟ้าสูงเกินไป ไม่สูงหรอกคนเรามันสเปคไม่เหมือนกัน ก็จริงทำไมอ่ะก็จริงเนาะแล้วอย่างหนูก็สเปคอย่างนั้นนะเนาะ สเปคยังไงอ๋อ แต่ก็เป็นสาวหมวยขนาดนี้เป็นสเปคอย่างนั้นทำไม พี่จริงๆอ่ะหนูเป็นคนผิวแทนนะเป็นคนแบบผิวสี2 สีด้วย พี่ยังเปิดกล้องให้หนูดูมากเลยตอนเนี้ยแต่แบบไอ้เชี่ยกูเปิดโทรศัพท์มา10 นาทีนะไม่เห็นขึ้นให้กูสักเปอร์เซ็นต์ หนูแบบตาเล็กแต่ว่าเป็นคนที่ น่ารักไง ผิวแบบ เอ็งเคยรู้จักเก๋ไก่ป่ะแต่เก๋ไก่ในร่างตอนเด็กอ่ะฟิวนั้นเลยน่ารักแต่แบบ ไม่รู้ว่าส่วนมากผู้ชายเขาก็ชอบแบบหมวยขาวใช่ไหมล่ะ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่อย่างนั้นไง ไม่เกี่ยวไม่เสมอไปนะ มันก็ส่วนมากไม่ เพ ได้ ราะว่าทำไมรู้ไหมบางคนผู้ชายเนี่ยส่วนมากเวลาเขาจะคบใครเนี่ยเขาจะดูหน้าตาตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะเอาคนไหนใช่ไม่ใช่แบบว่าตัวเองแบบก็ไม่ได้หล่อมากแต่แบบไปเอาคนที่สวยมันก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะ ก็ประมาณนั้น แต่มันมีไหมมันมีแต่มันก็ต้องมีความชัดเจนเหมือนกันไม่ว่าจะสวยไม่สวยก็ต้องมีความชัดเจนอยู่ดีถ้าไม่ชัดเจนถึงจะหล่อขนาดไหนเขาก็ไม่เอามึงอยู่ดีอะเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นดูที่พร้อมชัดเจนจริงๆแต่ไม่ใช่ว่าเจอคนไม่ชัดเจนแล้วแบบมันชัดเจนนะไม่รู้อะเดี๋ยวพี่จะชัดเจนละชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองละแต่ก่อนเจ้าชู้มากเดี๋ยวนี้พอละเล่นน้องเองอายุเท่าไหร่เนี่ย อายุเท่าไหร่15ใช่15ก็คือเป็นหัวปีต้นปีใช่ไหมครับหัวปีท้ายปีปะหนูห่างกันตั้ง13 ปีหน่อย13 ปีห่างกันตั้ง3 ปีหน่อยเริ่มไปแล้วตอนเนี้ยก็หัวปีท้ายปีไม่ใช่หนูเกิดปลายเดือนปลายปีอ่ะคือยังไงอ่ะไม่ใช่เดือน3 ปีนี่หรอน้องหนูเกิดพ่อพี่กับพี่สาวพี่อันนี้ไงหัวปีท้ายปีเลยแบบพี่อยู่ปี 1เขาอยู่ปี 2ตอนนี้พี่อยู่ปี 2เขาอยู่ปี 3แต่ก็คือเกิดปีเดียวกันใช่ไหมคะเกิดปีเดียวกันได้ไงน้องถ้าเกิดปีเดียวกันเป็นเพื่อนเลยหัวปีท้ายปีไงเอ้าไม่ใช่เหรอคนละปีดิน้อง9 เดือนโหหนูไม่รู้เนี่ยคนเรามันท้อง9 เดือนใช่เนาะคนเราต้องท้อง9 เดือนถูกต้องแล้วมันจะหัวปีท้ายปีได้ยังไงก่อน ก็คนเกิดต้นปีเกิดปลายปีก็สมมติค่อยออกมาปุ๊บว่ะช่างวันไหนมันไม่ผิดคนเราไม่รู้ไม่ผิดแล้วสรุปชื่อ YouTube พี่ชื่ออะไรนี่ไงครับพี่เป็นอะไรนะโปรเจกต์ถ้าหนูมาดูเดี๋ยวพี่จะเปิด TikTok ให้หนูดูแล้วกันคือวันเนี้ยพี่ไปดูพี่เพิ่งกลับไปดูว่าทำไมมันถึงแบบมีคนดูเยอะเว้ยเพราะว่าไอคลิปที่พี่ทำเนี่ยมันไม่มีคนทำเลยไม่มีคนทำสอนเลยไอคลิปที่มีสาระนะว่าถ้าคลิปที่มีสาระพี่จะแบบไปทำมันก็มีคนอื่นทำแล้วสงสัยคนดูชอบแบบว่าไม่มีสาระใน YouTube นะครับใน YouTube นะเห็นยังเดี๋ยวดูวันนี้พี่เพิ่งไปดูแล้วแบบว่ามันแมสเลยพี่ว่ามันจะแมสกว่านี้อีกเพราะว่าคนโดนแบนในแอปในเยอะแล้วมันหาวิธีแก้เป็นภาษาไทยไม่ได้ทำไมอะคะไม่รู้เหมือนกันครับนี่พี่เพิ่งมาเปิดดูนะพี่ก็เพิ่งนะคือแบบไปดูเนี่ยเห็นไหมในแบนในไทยเนี่ยไม่มีคนสอนเลยเว้ยเนี่ยมีแต่คนว่าโดนแบนโดนแพนอะไรเงี้ยแต่ไม่มีคนสอนเลยแล้วพี่มีคลิปเดียวที่พี่มาสอนดูดิถือว่ามีคนกู้บัญชีใช่ไหมแต่พี่แบบกูสอนมึงสอนแก้โดนแบนสอนคนเดียวแล้วมันก็แมสเพราะว่าส่วนมากก็คือไม่รู้ว่าอาจจะแบบแต่พี่ก็ตอบทุกเมนต์นะเห็นไหมบางคนที่แบบว่าตอบอะไรเงี้ย
ชอบแบบไม่ได้เป็นคนขี้เสียงหรือแหละแต่ก็ชอบทำคลิปแบบนี้เพราะว่าพี่ชอบโดนกระทำมั้งหนูอยากรู้ว่าพี่โดนกระทำยังไงดูต่อเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเป็นคลิปเป็นจะเป็นคลิปนี่คลิปนี้พูดนะครับออโต้รันเนี่ยพี่นั่งเรียนอยู่เว้ยแม่งเสียงมาปิดคอมพี่เลยนะนี่พี่นั่งเรียนอยู่ใช่ไหมเนี่ยอยู่ดีแม่งปิดออกเองเว้ยเป็นไงมันจะมีเดี๋ยวพี่หายดูกันเพราะแบบว่าพี่ก็แชร์นี้เยอะพอสมควรแล้วแบบว่าแม่งอยู่ดีแม่งเข้ามาแล้วก็แบบว่าปิดตอนพี่เรียนอยู่พี่ก็งุนหงิดเดะก็เลยแบบกะแจ้งจับแม่งละเป็นไงมันดูไงวะแล้วกูไม่ได้เปิดตอนที่กูโดนให้ไม่โดนเดี๋ยวพี่ก็ทำคลิปสอนไหมคลิปที่มีสาระเนี่ยเขาก็ชอบดูกันคลิปสาระนะคลิปสาระก็มีเหมือนกันน้องเห็นว่าพี่ได้สาระขนาดนั้นก็สาระก็มีแต่สาระอาจจะมีเยอะหน่อยน้องดูอะไรครับเนี่ยน้องดูอะไรขนาดนั้นเนี่ยดูสายตาสั้นไงดีสายตาสั้นเนี่ยใช่สายตาสั้นกี่เซนครับสั้น700เลยเหรอใช่เยอะมากแบบเยอะมากแล้วตอนปกติใช้แว่นหรือใช้คอนแทคเลนส์ตอนนี้หนูใส่คอนแทคแล้วตอนอยู่บ้านใส่แว่นนะใช่อันนี้กลัวโดนล้อปะเนี่ยไม่100%สิวะแว่นมาที่ไหนดิตอนเราใส่แว่นใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแว่นมานี่มาแว่นอย่างเงี้ยหนูเลยถอดเลยว่าแล้วกลัวโดนล้อไม่มีเนาะไม่อยากใส่ไม่มีเนาะก็เดี๋ยวเขาบอกว่าแว่นมานี่มาแล้วทำไมหนูไม่ไปหาเราหนูก็น่ารักนะฮะหนูน่ารักจริงพี่ฟอร์ไปแล้วนะหนูฟอร์พี่กลับไหมเนี่ยได้ค่ะหนูไปฟอร์กับหนูน่ารักจริงนะขอบคุณค่ะแล้วหนูอยู่จังหวัดอะไรพี่อยู่กรุงเทพเนาะใช่แล้วผมไม่ถามโรงเรียนหรอกโรงเรียนมันอาจจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเกินไปยักษ์อะแล้วแบบว่าเป็นอะไรพี่ถามต่อเลยแล้วกันแล้วปกติหนูนอนมาปกติก็คือตี 2ทุกวันเลยเหรอแต่ว่าตอนแบบว่าเสาร์อาทิตย์ก็ด้วยเหรอเสาร์อาทิตย์ปกติอยู่แล้วนะแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ตี 2ทุกวันเหรอถ้าไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์หนูนอน4 ทุ่มแต่พี่เคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งเลยอันนี้พูดได้เพราะเป็นเพื่อนพี่แม่งนอนตี 5โอ้โหไอ้ยูหูแม่เพราะพี่นี่เคยครั้งหนึ่งพี่นอนไม่หลับอ่ะทำอะไรเนี่ยปั่นแม่งเนี่ยฮัลโหลเพื่อนทำอะไรอ่ะนั่งอ่านซีรีส์อ่ะฮะตี 4อ่ะนะแล้วมึงไม่นอนอ่ะนอนไม่หลับอ่ะเป็นผู้หญิงเลยนะเพราะวันนั้นแบบพี่แบบตื่นมาเข้าห้องน้ำไงเลยปั่นแม่งซะหน่อยพี่ก็เย็นนวดแม่งปั่นคืนมันชอบมานอนแบบนอนในห้องไงของหนูเคยนะยันเช้าอ่ะแบบจนรถขยะมาเก็บแล้วอ่ะหนูยังไม่นอนเลยรถขยะนี่มันมาตั้งแต่ตี 5นะหนูใช่ไงแบบ6 โมงหนูก็ยังไม่นอนแบบเช้าเลยนะแบบคืนนั้นคือไม่นอนเลยทำไมอ่ะครับช่วงนั้นขับเฮามันบูมใช่ไหมแบบมันจะแบบเอาไว้เล่นอ่ะแบบหนูก็สร้างห้องคุยกับเพื่อนนอนก็นอนเล่นกับเพื่อนแล้วก็แบบยันหว่างอ่ะแบบไม่ทำเลยแล้วตื่นเช้ามาใช่ไหมก็เรียนออนไลน์ช่วงนั้นมันโควิดหนูก็เปิดอ่านทิ้งไว้เปิดที่เขาเล่นออนไลน์ทิ้งไว้แล้วแบบมันต้องเช็คชื่อใช่ไหมคะหนูก็แบบว่าคือหนูตั้งนาฬิกาปลุกแบบไม่ปลุกแต่ไม่ตื่นใช่แบบจบคาบแล้วก็คือชั่วโมงนึงก็ตั้งตามเวลาไว้ตัวครูเรียกว่าแบบตัวครูเรียกว่าตื่นครูเรียกแบบเฮ้ยไม่พี่เคยมีเพื่อนพี่หนูไม่เคยเพื่อนพี่นี่แหละเพื่อนพี่ครูเรียกแล้วเรียกอีกอ่ะไอ้ที่นี่ไม่หาสักทีอ่ะตอนแม่อ่ะชอบมาเคาะประตูใช่ไหมแล้วหนูก็ไม่เปิดหนูก็แบบมึนแต่ก็เรียนออนไลน์อยู่ตอนใหม่ม.2เลยโอ้ย
อนนั้นพี่ม.4เด็กพี่เกิด05ใช่ไหมใช่ทำไมหน้าตาพี่เหมือนเด็กน้อยอ่ะคือตอนนี้หนูลืมแหละคือพี่ไม่เปิดกล้องอ่ะโอ้แบบมันไม่ได้พี่เนี่ยแบบพี่ก็งงเนี่ยแบบเป็นอะไรไม่รู้นี่อ่ะคือพี่อ่ะวันนี้พี่งงอย่างหนึ่งเว้ยคือแบบเดี๋ยวพี่หาไม่เดี๋ยวค่อยหานอกไลน์ด้านมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วแบบว่าถ้าแบบว่ามีคนมาจีบแบบไม่ใช่สเปคหนูเนี่ยหนูจะชอบไหมครับพอถามเลยถ้าคนมาจีบไม่ใช่สเปคหนูหรอจริงๆมันก็คุยได้นะแต่ว่าต้องดูที่ว่าคุยแล้วมันคลิกหรือเปล่าถ้ามันไม่คลิกมันก็ไม่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องตรงสเปคหรือไม่ตรงสเปคก็ได้ก็เป็นได้ไปใช่ถ้าหนูคุยด้วยแล้วแบบหนูรู้สึกสบายใจหนูก็อาจจะพัฒนาเป็นแฟนกันได้อาจจะยังเป็นแฟนกันได้เหรออย่าเพิ่งขั้นเป็นแฟนเลยเนี่ยก็บางครั้งอาจจะก็อยากมีสถานะมันก็เร็วเกินแต่ก็ไม่ใช่2-3 วันเท่าไหร่ก็2-3 เดือน4-5 เดือนก็อาจจะได้เป็นไปได้แต่ก็ไม่รู้เพราะหนูไม่เคยมีแฟนไม่รู้ว่าต้องการเป็นแฟนกันเป็นยังไงก็คุยกันดิเนาะคุยปกติมีแฟนไม่จำเป็นต้องมีลูกด้วยกันนะน้องอะไรยังก่อนนะไม่กี่ไม่ใช่อย่างนั้นมีแฟนแบบว่าอุ๊ยคนนี้แบบแฟนเราเว้ยนั่นแหละก็น่ารักดีนะเป็นแฟนมันจะเป็นอีกแบบมุมนึงที่แบบว่าหลายคนน่ะก็จะเป็นแบบว่าเวลาอยู่กับที่บ้านก็จะมีแบบเวลาอยู่กับแฟนก็เป็นอีกแบบมันจะมีมุมน่ารักที่แบบเห็นกัน2 คนอยู่แล้วเพราะแบบพี่ก็เป็นเลยและเพื่อนพี่เนี่ยพี่เชื่อไป100%ว่ามันเป็นด้วยแต่แบบมันชอบเก็บทรงเวลามันอยู่กับพี่อะแต่เวลาอยู่กับผู้หญิงเนี่ยตัวร้ายเลยแหละเพราะมันก็จะบอกพ่อมันก็จะแบบบอกพี่เหมือนกันว่าพี่อ่ะก็ตัวร้ายเหมือนกันแต่เพื่อนพี่มันก็ตัวร้ายเหมือนกันแล้วพี่ร้ายจริงไหมไม่จริงครับแล้วพี่ร้ายจริงไหมไม่จริงเดี๋ยวพี่เอาพอแบงค์ของพี่สาวพี่ไปก่อนแม่งช้าชิบหายจะมาแม่งแล้วปกติคุยกับใครนานขนาดนี้แบบว่าคุยแล้วใส่ไร้สาระอย่างพี่เนี่ยฮะปกติหนูคุยกับคนอย่างนี้เยอะปะแบบว่าไร้สาระแบบพี่เนี่ยหรือว่าเจอพี่ครั้งแรกมีสาระหลายคนอยู่ส่วนมากหนูไม่ค่อยแบบปัดแบบก็คุยนานอ่ะแบบก็คุยไปเรื่อยบางคนนั้นไม่ยอมปัดหนูก็ไม่ปัดไม่พี่ชอบคุยแบบว่าพี่คุยด้วยทุกคนที่แบบว่าคุยด้วยทุกคนจริงๆอ่ะแบบไม่เคยมีอีโก้เลยนะแต่บางคนที่แบบด่าแม่งก็กับบางคนที่แบบว่าอยู่ดีก็แบบด่าพี่อ่ะก็งงเหมือนกันหนูชอบเจอแบบไอที่มันรีพอร์ตได้นะมันบินเลยนะรีพอร์ตรอบเดียวบินเลยนะรู้ปะจริงเหรอแบบคือมันไม่อายหรอวะแบบที่ต้องนั่งโชว์รออะไรอ่ะแต่รู้ป่ะว่ารีพอร์ตรอบเดียวโดนแบนเลยนะได้รอบหลังหนูจะทำเลยมันสามารถรีพอร์ตย้อนหลังได้ด้วยแล้วเพราะว่าทำไมพี่ถึงรู้ใช่ไหมเพราะพี่เคยโดนข้อหาสแปมเมอร์เว้ยจริงเหรอแม่งรีพอร์ตพี่รอบเดียวแม่งกูโดนแบนใช่แล้วตอนนี้มีคนดูแลสำหรับพี่กี่คนตอนนี้ดูให้5 คนเองแต่แบบมันไม่เห็นหน้าพี่มันก็ไม่ค่อยอยากดูกันอ่ะเพราะหน้าพี่มันก็หล่อคนดูของพี่ดูหนูดีกว่าเดี๋ยวก็ฝากช่องมาดิไม่มีให้เห็นหน้าหนูแทนเนาะใช่แต่หนูก็ลองยิ้มกระชากใจหนุ่มๆดิอาจจะยังหนุ่มในหนุ่มชอบเชื่อว่าแบบว่า
คนดูพี่เป็นเฮียชอบแบบพี่ก็บอกว่าเด็กเนี่ยไม่อยากคุยแต่ถ้าแบบว่าคนโตๆหน่อยเนี่ยไม่ติดเลยนะแต่เขาก็บอกว่าเขาก็ชอบดูทุกคนแหละเพราะพี่ก็คุยกับทุกคนจริงๆนะเป็นผู้ชายก็คุยผู้หญิงก็คุยกับหนูได้นะคะทุกคนหนูเป็นคนเฟรนลี่ค่ะถ้าเป็น10เลยนะพูดอย่างเงี้ยหนูคุยได้ทุกคนหนูไม่กลัวหนูอยากมีพี่น้องประชากรร่วมโลกแฟนดีกว่าฮะพี่น้องอะไรไม่รู้เพราะหลายคนถ้าจะคุยกันมันก็ต้องแบบเน้นมีกล้ามจากมีสถานะนะเว้ยคนสมัยนี้แล้วไม่ใช่หมายถึงว่าแบบกับคนเขาเรียกว่าอะไรเน็กเฟนเหรอใช่แบบหนูเป็นคนเฟรนลี่ชอบพูดเฟรนลี่อ่ะใช่ชอบพูดไปเรื่อยด้วยเดี๋ยวพี่ก็ดูรู้แล้วนะแต่หนูน่ารักไงให้อภัยเพื่อนชอบบอกว่าหนูพูดไม่รู้เรื่องน่ารักพูดไม่ชัดด้วยมันจะมีคนที่ชอบหนูอยู่แล้วเว้ยอาจจะแบบไม่โผล่หัวมาโผล่ตัวเฮ้ยโทรศัพท์พี่ชาร์จติดแล้วเนาะเย้หนูได้เห็นหน้าพี่แล้วทุกคนเห็นหนูไหมคะเขาเบื่อแล้วเขาอยากเห็นหน้าพี่แล้วเห็นหน้าหนูเขาดูพี่เขาทำอะไรกันอะคนดูส่วนมากชอบดูพี่ปั่นคนแล้วก็ชอบดูพี่เล่นเกมส่วนมากแบบพวกแบบเขาอายุเท่าไหร่กันก็เยอะเท่าไหร่เนาะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอายุเท่าไหร่แต่พี่ไปดูย้อนหลังมาแม่งมีทั้งแบบเด็กผู้ใหญ่เลยอะคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยแบบไม่ใช่แบบคำว่าผู้ใหญ่ของน้องอะมันเท่าอายุเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะบอกว่าที่พี่เจอเลยอายุเท่าไหร่ผู้ใหญ่ของ25ขึ้นได้ไหมเกินนั้นนั่นเลยจริงเหรอทำไมตัวนี้มันช้าไม่ได้วะอายุเกินนั้นอีกเหรอคะคนดูเด็กถ้าพูดไปหนูจะไม่เชื่อเว้ยเท่าไหร่คะมีหมดอะตั้งแต่แบบผู้ใหญ่ยันคนแก่เขาก็ไม่หลับไม่นอนเนอะไม่ใช่นะดูย้อนหลังหนูยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องเอาไปตากแล้วเนี่ยเพราะสายชาร์จมันพังนี่พี่นอนกี่โมงคะเนี่ยทำงานเสร็จก็ไปนอนครับเดี๋ยวนะพี่เอาไปเช็คก่อนหนูว่าพี่แบบว่าหล่อปะใช้ได้พี่มีมุกให้หนูดูก่อนนอนเนี่ยพี่ขออนุญาตเล่นมุกให้หนูดูแล้วกันเพราะว่าเป็นคนแรกที่พี่เล่นในวันนี้นะจริงเหรอใช่คนแรกที่พี่เล่นให้หนูดูเลยหนูว่ามันหล่อหรือว่ามันเสี่ยวมุกพี่อะหนูว่ามันหล่อหรือว่ามันเสี่ยวเดี๋ยวพี่จะเล่นให้หนูดูแล้วหนูก็บอกพี่ว่ามันหล่อหรือมันเสี่ยวนะโอเคค่ะแคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอนแคปหมูแคปหมีแคปอาจจะยังก่อนอาจจะยังนะน้องหล่อเลยเสียครับหล่อเลยเสียเท่ตลกดีหนูชอบมันก็เป็นแบบว่าหลายคนก็บอกว่าเสียแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเธอหล่อโลกจะดีกับเธอเองก็หลายคนบอกใช่ไม่เกี่ยวนะเกี่ยวสงสัยหนูมองโลกในแง่ดีกันไปมันต้องนิสัยดีแล้วก็ไม่เอาเปรียบคนอื่นด้วยใช่มันถึงจะอยู่โลกกันได้ทุกประเทศเลยน่ารักแล้วเนี่ยพี่ว่ามันเหมือนดาวไหมน่ารักแล้วเนี่ยอ๋ออันนี้ข้างหลังอะไหนอะไอคนที่ชูดาวอะมันดึกๆก็อย่างเงี้ยพี่เริ่มไปแล้ว
น่ารัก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 อันนี้ไปแล้วนะครับน้องขอบคุณค่ะโอเคค่ะสวัสดีสวัสดี ค่ะ ครับน่ารักนะฟิลใสๆนะเด็กๆชอบนะหมดแรงรักนะจนมันขอทานจากความลำคาญฉันคิดว่าไปติงฮัลโหลเฮ้ยพี่อะไรครับพี่เป็นดาวติ๊กต็อกหรือเปล่าคะเป็นดาวโอลี่แฟนครับผมแบ่งปันได้นะผู้เล่นอ๋อแหมพร้อมจ่ายแล้วเนี่ยแหมล้อเล่นแต่ถ้าไอ้ข้างๆนี่ไม่ผมไม่มีแฟนเลยเดี๋ยวไม่รู้จะทำกับใครแต่ถ้าข้างๆเป็นแฟนผมได้น่าจะได้เลยแหละโอ้นี่ไงไปรู้ดิเพื่อนรู้งานนั่นแหละมีผัวแล้วเล่นหมดเลยล้างก่อนแล้วชื่ออะไรครับเนี่ยพี่เขามองอะไรพี่มองอะไรไม่คือกล้องผมมันที่เห็นหน้าผมไม่ได้เลยครับหรือว่าต้องให้ผมมองกล้องอ๋อจบลุกไปละไปเลยปรับกล้องให้เลยแต่หน้ามาไงก็อยากเห็นหน้าเราหรอแต่เขาว่าเห็นหน้าผมแล้วน้ำเดินอะไรก็ไม่รู้เลยไม่อยากหันหน้าละหลังน้ำเดินนะจริงป่ะจริงทำลายอันนี้ก็ไม่รู้ลุดพี่ขี้ยากูกี่หลุดเลยแม่ชื่ออะไรอ่ะชื่อเจนค่ะชื่อคล้ายผมเลยจริงป่ะแกชื่ออะไรชื่อนุ่นกูคงชื่อโบก็ได้ตะกะแตนโยมชื่อโปรเจกต์ครับชื่อโปรเจกต์นะแล้วเองชื่ออะไรแว่นอ่ะเองชื่ออะไรเราชื่อฟางข้าวเหรอฟางย่าแต่เพื่อนเห็นเล่นบุกนะเพื่อนส่งซิกนะเมื่อกี้เนี่ยส่งซิกแต่ว่าโยนทิ้งแล้วโสดไหมครับแล้วโสดไหมไม่เอาอะไรแล้วกูบอกว่ากูมีผัวแล้วและโสดไหมเนี่ยน้องเจนโสดไหมคะอุ้ยยิ้มไม่โสดค่ะไปแล้วนะครับผมไม่โสดแล้วขออนุญาตไปผมไม่โสดเลยผมนั่งคุยไม่ได้หรอกไม่โสดอ่ะแล้วถ้าโสดล่ะโสดคุยได้ชอบคนโสดเลยถ้ามีแฟนก็ไม่อาจจะยังก่อนรอเล่นไม่มีแฟนแต่เพื่อนมองแคทแล้วนะเพื่อนมองแคทได้หยุดแหละเพื่อนนี่มองแคทเองนะมันเล่นติ๊กต็อก อ๋อนักครินทร์สุดหล่อปะชอบไหมชอบทรงนี้ชอบผิวแทนเล่นบอลเอาดีผมเคยเล่นบอลแต่ผมไม่ใช่ผิวแทนนะเอาผมผิว2 สีไงอ๋อโอเคผิวยิ้มหวานชอบเหรอครับยิ้มไม่หยุดไม่ผมยิ้มหวานแล้วเจอเองอีกนะอ๋อไม่คือผมก็เล่นบอลนะแต่เดี๋ยวนี้เลิกเล่นแล้วเพราะว่ามีเหตุผลบางอย่างที่ไม่อยากเล่นทำไมอ่ะแต่ก่อนผมเด็กขี้งอนไงเวลาแบบไม่อยากแบบเวลาเล่นเรียกว่าอะไรไม่อยากเล่นอยากเล่นตำแหน่งที่ตัวเองอยากเล่นอ่ะถ้าเลือกถ้าเล่นได้ทุกตำแหน่งงั้นผมคงเป็นขี้งอนเฉยผมเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพแล้วมั้งตอนเนี้ยพูดเป็นเล่นเด็กกับแมสซี่ยังไม่ขนาดนั้นแต่น่าจะปล่อยคว้าตัวเองอยู่มั้งแต่มันเป็นแบ็คไงแต่เป็นแบ็คไงตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วครับอ๋อแบ็คกราวด์ตอนนี้ไม่เล่นอะไรเลยเหรออยากเล่นเองแบ็คอัพไม่ใช่แบ็คซ้ายครับแบ็คซ้าย
เขาว่าถ้าผมเป็นแบ็คเนี่ยอาจจะไปได้ไกลแต่ผมอยากเป็นกองหน้าไงเลยไม่ได้ไปต่อแล้วมีแฟนไหมสรุปมีแฟนไหมครับไม่เองอ่ะไม่ใช่คนแว่นดิไม่มีพูดเล่นโกหกสรุปมีนะครับไม่มีโสดมาตั้งแต่เกิดเชื่อปะไม่เคยมีแฟนเลยโทษดูจากหน้าเพื่อนบอกไม่น่าใช่อ่ะเจนบอกเขาไปสิมันโสดจริงมันโสดจริงๆแบบไม่เคยมีแฟนเลยจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกเดี๋ยวนะเองชื่อเจนไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเจนบอกเขาไปดีคืออะไรวะเองชื่อฟางเหรอสับสนนิดหน่อยเองชื่อฟางเหรอฟางยาฉันนี่แหละฟางยาแต่เองชื่อเจนไม่ใช่เหรอไม่ชื่อฟางยาชื่อเจนดูก็รู้แล้วชื่อเจนนะดูก็รู้แล้วฟางยาดูก็รู้ชื่อเจนดูก็รู้แล้วชื่อเจนกูเป็นอิสลามชื่อฟางยาชื่อเจนไม่มีฮารามชื่ออะไรฮารามคืออะไรครับโอ้ซ่าไม่รักยังไงเนี่ยง่วงอ่ะมานอนเอาเลยเหรอน อนได้อันนี้อยู่บ้านคนเดียวเหรอทำไมครับถามเฉยๆไงหยอกเล่นนอนนู่นดีกว่าเดี๋ยวคุณแบบไม่สบายไงเลยดัดนอนกับแฟนชัวร์โสด3 เดือนบอกมีแฟนอะไรเนี่ยผมโสด3 เดือนเพิ่งโสด3 เดือน3 เดือนเองทำไมอ่ะต้องมีใหม่ดีหรอมีใหม่ปุ๊บอะไรนะครับโสดจริงปะเนี่ยโสด3 เดือนเพิ่งโสด3 เดือนจริงเหรอหน้าผมมันดูโกหกวะเหมือนคนมีแฟนบอกเพิ่งโสด3 เดือนบอกมีแฟนคุณให้ผมโสดปุ๊บมีแฟนรับไปเลยเหรอไม่ใช่ผมไม่ใช่ประกันนะที่จะมีคนพร้อมเคมอ่ะมีคนมาพร้อมเกมผมรอผมไม่ได้รอขนาดนั้นไม่แกหน้าตาดีมากแกก็สวยเลยแหละจริงขอบคุณค่ะแล้วสรุปชื่ออะไรครับคนนี้ก็สวยเลยล่ะแต่มีแฟนไม่สวยแล้วมีแฟนอ่ะตอนแรกก็สวยเลยแต่มีแฟนไม่สวยไอ้เหี้ยแต่ก็สวยสำหรับแฟนเขาไงถูกไหมล่ะเจนแล้วสรุปเองชื่ออะไรเนี่ยฮะว่าไงไม่ใช่ชื่อฝังค่ะชื่อเจนไม่ใช่ถ้าเองชื่อเจนอ่ะเองจะบอกว่าเป็นไงฟังค่าเองคิดว่าค่าโสดปะแต่เองว่าแล้วเจนอ่ะตอบดิเจนนะฟังค่าเลยชื่อฝังยาเพื่อนชื่อฝังยาแต่เองชื่อเจนอ่ะแต่เองชื่อเจนอ่ะแต่เองชื่อเจนอ่ะไอ้เจนมันมั่วอะไรไอ้เหี้ยแล้วอายุเท่าไหร่ครับ20เหมือนกันไหมหรือ21 19เรียนอยู่เลยก็มหาลัยก็เรียนนะเรียนมัธยมไม่ใช่หรอเห็นเพื่อนเนี่ยนั่งทำมาเนี่ยนั่งทำรายงานเนี่ยwhat the fuck I did not แรงสวยไม่ใช่ดิเล่นอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุไม่เกิน20 19เหรอครับ18ค่ะอีกไม่กี่วัน19แล้วมาแฮปสิก็แฮปปี้เบิร์ดถางIGก็ได้ครับผมไม่เป็นไรผมกลัวคุณมาเล่นกับใจผมมาเดี๋ยวผมไม่เล่น IG เล่นอะไรครับ
เล่นไลน์ไว้ก่อน เราเล่นแต่ นะ TikTok อ๋อ TikTok เดี๋ยวมาเล่นไลน์อะไรอย่างเงี้ย ใช่เล่นแค่ TikTok กับไลน์ ไม่เชื่อหรอ ไลน์เอาไว้คุยงานที่โรงเรียนเล่นแค่นี้แหละ IG แท็กหน้าไบโอชัวร์ดูทรงแล้วเนี่ย ไม่ติดโซเชียลไง แต่แท็กหน้าไบโอไว้ใช่ปะ ไม่ ล่ะ มี ใช่ไหมล่ะ ไม่มี ไม่มีแฟนเลยเหรอ ไม่มี ลองมาเป็นแฟนผม ไม่ ไหม มี ล่ะ เลย เผื่ออยากติดบ้าง อืม ก็ลองดูไงคนเด็กเขา ง่วงแล้วใช่ไหม ดูแล้ว เนี่ย ยิ้มอะไรน่ะนั่นน่ะดูแล้วยิ้มอะไรน่ะคนใส่แว่นเนี่ยดูแล้วยิ้มน่ะซูมเลยนะเมื่อกี้เนี่ยWhat the fuck กูทำอะไรเนี่ยยังไม่ล้างหน้ายังไม่แปรงฟันล้างหน้าเลย ออกจะน่ารัก จะตีสองแล้ว เหมือนแฟนกวินอ่ะ อันนี้ชมใช่ไหม น่ารักไง พูดดี น่ารักแบบมึนๆดีอ่ะ พูดดีมึงเป็นคนของกูมึน แต่เพื่อนเองเมื่อกี้เพื่อนเองพูดอะไร ชมมันอีก อ๋อน่ารักสวยเลยแหละอยากจีบเลย นี่ไง ชอบเพื่อนเองมองว่ะโคตรชอบเพื่อนเองเวลาเพื่อนเองมองอ่ะแบบว่าหางตาให้แกอ่ะ อ๋อก็เล่นเลยล่ะ แล้วเรียนคณะอะไรครับ เรียน เรียนวิทย์วะค่ะ ไม่น่าใช่หรอก เอาไม่อ่ะ วิทย์วะไฟฟ้า อ๋อเด็กวิทย์บ้านแล้วเนี่ยเหมือนผมเลยเราเรียนอะไรอ่ะ วิทย์น้ำอ่ะ วิทย์ว่าอย่าเลย ยอ พอเลย เรียนรัฐศาสตร์ครับรัฐศาสตร์ โหเก่งมาก เรามาเป็นแฟนไหมล่ะ ก็ลองเปิดใจกันดูไง น่าสนใจ เฮ้ยเรามาเป็นเลยไม่ต้องมีน่าสนใจหรอก ไม่ก็น่าสนใจจริง มันอยู่ต่อหน้าแล้วมันน่าสนใจอะไรมันโสดด้วยเนี่ย จริงปะ เอ้า จริงปะเหอะ ก็ผมโสดจริงๆผมจะผิดตรงไหนเนี่ย โม ทำไมอ่ะผมหน้าตาผมดูไม่น่าเชื่อถือหรอครับ เอ้าหน้าตาผมดูน่าเชื่อถือเหรอ น่ารักไง เองก็น่ารักเหมือนกัน แล้วเองอยู่จังหวัดอะไร เล่นโรบอกปะ เล่นดิ เล่นไหม เวลานี้นะไม่เอาจะเล่นValorant อ๋อทำไมไม่เล่นโรบอกล่ะ เอาไปเล่นตอนเช้าแล้วกันผมชอบเล่นเวลานั่งตัดคลิปมันสามารถเล่นได้ สนุกนะโรบอก ก็เล่นเหมือนกันแล้วทำไมไม่เล่นทุกเวลาล่ะ อาจจะยังก่อน ไม่รู้จะเล่นทำไมทุกเวลา กูเองไม่ได้เองเล่นแบบไหนอ่ะ เยอะมากๆ เล่นเองได้ปะ เดี๋ยวว่ามัน อ๋อเล่นแล้วสรุปเล่นแบบไหนนะขออีกทีนึง แล้วสรุปเล่นแบบไหนครับขออีกทีนึง จังหวะชุลมุนมากเลยอะ ไม่ขอเล่นแบบไหนขออีกทีนึงผมพูดแบบนี้จังหวะชุลมุนคืออะไรฮะ อ๋อ คืออะไรฮะ โอเค เล่น ไม่รู้อ่ะ เล่นเยอะมากเลย ยกตัวอย่างแล้วกัน เอ้ยแบบไอแมปฟักไข่กำลังมาแรงเล่นไหมเนี่ย
เอาแล้วบอกเล่นเยอะไอ้ฟักไข่ก็ไม่รู้จักนี่ปลูกผักอ๋อปลูกผักเล่นอยู่แต่ผมไม่เคยเล่นเลยปลูกผักอะอยากสอนเล่นไงเข้ามาเล่นสิอะไรนะครับอยากสอนเล่นเข้ามาเล่นสิก็คุณมาเล่นกับใจผมมากกว่าเล่นเกมเลยเอ้าเอาจีมาเลยดีกว่างั้นน่ะถ้าอยากเล่นทักมาเลยไม่ก็เขียนอันนี้ก็ได้แค่ไอดีลมบอกนะได้ไอดีคุณนะไม่มาก่อนไงไอจีล่ะมาไอดีดูบอกเลยเดี๋ยวก็ส่งให้ไอจีเดี๋ยวก็ส่งให้ในไอจีก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอกไม่เล่นไอจีเล่นแต่ไลน์ไลน์ก็เอาไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องเอาไว้ให้ผมหรอกเท่าไลน์อ่ะเก็บไว้ตรงนั้นแหละหรือว่าไลน์ไม่ดีตรงไหนมันก็ดีแต่มันก็ไม่ได้เกายังก่อละกันว่าจะได้เพื่อนเล่นสุดได้เป็นชู้แทนไม่เอาหรอกบอกแล้วไม่มีแฟนเฮ้ยเชื่อหน่อยดิเล่นไลน์ไม่เอาหรอกไม่เอามันลบเพื่อนในไลน์ไม่ได้ดิมันต้องบล็อกกันอ่ะอย่างเดียวไม่เอาหรอกเดี๋ยวมันตัดไม่ขาดแล้วมีไอจีไหมครับไม่ค่อยเล่นค่ะเฮ้ยเพื่อนมองอะไรขนาดนั้นอ่ะแหมคนคิดในหัวไม่เล่นอะไรเห็นได้ทุกวันไม่ฉันคิดเรื่องอะไรอยู่ว่าไอ้ตัดไม่ขาดอ่ะไม่เป็นเรื่องจริงไอ้เหี้ยของกูแฟนเก่ายังอยู่เลยจริงปะบล็อกมันไปแล้วแต่ชื่อมันยังขึ้นแล้วพ่อแฟนเก่ากูก็อยู่ไอ้สัตว์บอกแล้วสองที่สองผมบอกแล้วแม่แต่ปัจจุบันกูก็เล่นกูก็คุยกับผัวในไลน์นี่แหละ มันมีสติกเกอร์อ่ะก็เลยคุยใช่ไหมเกี่ยวไอ มัน จี น่า ก็มีรักไลน์เสียตังค์นะก็เสียตังค์แต่สติกเกอร์คุณภาพดีกว่าไอจี ไม่ผม ไม่รู้อ่ะ ผมอาจจะคุยเป็น ความคิดนะ คนคุยในไลน์ก่อนในไอจีก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นในไลน์ตายแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละไม่รู้จะคุยกับใครไอ้สัสเน็ตแล้วสเปคเองเป็นแบบไหนครับ แล้วชอบผิวแทน ยิ้มหวาน ตลกต่อครับผมเติมเน็ตก่อนไหมทำไมเน็ตไม่ค่อยดีเลยเติมเน็ตก่อนแล้วกันลองใช้เน็ตตัวเองไม่เอา มันมีเน็ตให้เชื่อมแค่เดียวแล้วสเปคเป็นแบบไหนต่อครับสวยคือท้อเลยสวัสดีครับสวัสดีเอาต่อเลยสเปคเป็นแบบไหนบ้างเนี่ยชอบก็นี่ไงผิวแทนยิ้มหวานหน้าตาไม่ติดเลยหรอครับก็ยิ้มหวานไงหน้าคมอ๋อว่าจะถามมันผิดไปด่าพี่นิดนึงใช่ผมว่าเองเนี่ยต้องไปนอนดูกับผมเนี่ยต้องไปนอนกับผมกับเองเนี่ยต้องแบบต้องเลิกต้องพักก่อนแล้วเพราะไม่จะง่วงนอนอะไรตอบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ๋อคือง่วงนอนแล้วใช่พอดีเป็นคนนอนไวอนามัยต้องการตัวครับโอเคไว้เจอกันค่ะเอ้ยไอจียังไม่ได้เลยเนี่ยอดนอนคุยได้เอามาก่อนเราเล่นไอจีอยู่เร็วอยากได้ของเองเลยไม่ใช่ไหมอยากได้ของเองไม่อยากจะมาอะไรอยากได้ของเอง
เอามาก่อนมีแค่นั้นเหรอแค่หน้าคมเหรองานไปแหละขอไปแล้วต้องฟอร์มมานะชื่อคุณไหนไม่เคยจะเคยเจอผมได้ไงผมเจอเองครั้งแรกเนี่ยได้ยินเหรอเองบอกคุณชื่อคุณอะไรกันไม่รู้เจอกันครั้งแรกบอกชื่อคุณให้มาผิดปะวะถูกแล้วนะชิมถูกเปล่าใช่ไหมครับผมอุ้ยยกนิ้วโป้งให้เลยเหรอนี่เป็นดาวติ๊กต็อกเหรอเป็นดาวอลิแฟนครับเฮ้ยยิ้มอะไรอยู่อย่างนั้นพูดจริงๆเอายิ้มไม่ได้เลยเฮ้ยอยากจูบด้วยไหมล่ะถ้ายิ้มอย่างเงี้ยเอาไม่ได้หรอครับอะไรนะก็อยากลองจุ๊บดูไงโอ้เฮ้ยไม่ใช่ห้ามส่องอย่างเดียวนะต้องฟอร์มมาด้วยนะบอกไปแล้วฟอร์มไม่ได้ไม่มีแอคหลักเลยมีแต่แอคสำรองแล้วขอไปทำไมล่ะถ้าไม่ฟอร์สให้นะโอ้คนเราก็ไหนได้จีหลักไว้ล่ะผมจะบอกเขาง่วงแล้วไม่เจอกันจีก็ไม่ฟอร์มาอะไรเงี้ยเจออย่างนี้โป้งนะผมจะบอกสเปคของผมมาละกันนะครับสวยๆสเปคของผมเนี่ยหน้าตาไม่ติดเลยนะแต่ขอแค่แบบว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้ก็เอาตัวเองรอดตัวกว่าดีกว่าไม่ติดเลยฟอร์มมาสิน่ารออยู่เนี่ยเพื่อนเองได้กินน้ำจนจะหมดขวดแล้วน่ะเองเล่นอะไรไม่รู้เนี่ยก็บุกมาตรงกูเนาะพี่สาวนะพี่สาวแม่ปะแม่นี่หว่าแม่ผมฟอร์มมาสิไม่เล่นไอจีไงมีคนนี้เล่นคนเดียวเนี่ยโอ้เล่นไลน์ไว้ก่อนแล้วไม่อยากได้ไลน์ไปแล้วไปนอนได้ไหมไอจีก็ไม่ได้ให้กันเลยเหรอได้ไหมทับวันมาเป็นแฟนผมนะครับก็ประมาณนี้กันขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวเล่นเช้าๆให้นะครับก็ประมาณนี้ครับผม EP ที่71ถ้าชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับอาจจะตัดมาน้อยๆหน่อยก็ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับแต่อาจจะประมาณ2 ชั่วโมงมั้งหรือ2 ชั่วโมงกว่าก็ขอโทษด้วยนะครับผมไปคลิปรับชมให้สนุกนะครับไปละโอ้ทำไมมันเหนื่อยอย่างวะวันเนี้ยเดี๋ยวเขาไปนั่งต่อพี่เขานะนั่งนี่มาโรยอ่ะhere as well in market. Delays further with the relay bolt. Pizia able to find Hyunmin scaling forward over towards Boba. Tried to go for the double dash entry. Ping on the one. Mako dead. DRX frazzled and absolutely screwed in this round. One potentially collected here in mid, but it's not looking great. As Osmond is certainly feeling it now. Another multi-frag round and potentially another flawless here. As MIBR look to go ahead and regain this lead for themselves. Spain will be able to find one, finds two. Still in this fight, but this would be an ace clutch. A couple fans here in the arena cheering for it already, but he is still a world away from making this happen. Yeah, perhaps if he can find a kill on Artisan, open up this ace site, maybe then it'll be in the works. That's wanting, but yeah, he's got to get Artisan. There's nowhere for him to hide. Erltef just come through. Smoke now blooming. Artisan maybe able to find a great time if he continues to push as soon as this tap comes in. Might just have him dead to rights, and right now Bane not paying attention to this. The snake bite going to be landing at his feet, and Artisan will deny it away from him. The lead retained. MIBR 2 away from taking their map pick. Yeah, these defensive side protocols so strong, but
It's just this aggressive push up ahead of the smoke. PRX doesn't have something to try to break that angle, whether it be something from the Sova, deep pieces of util. So Aspas just happy to take that. Reading that freeing was going to go for the gun, just shuts him down with the shorty. Match found. I've got all the time in the world. And you couldn't even get the overdrive into play in that round. Just gets knocked out right off the rip. See what DRX wants to do. Three ultimates to try to utilize. There's a big reveal as Shadow frantically trying to find this damage. Inferno quickly scaling forward in behind him, and no one's paying attention. He's just running at him, and he's mowing them down one after the other. Already DRX sent reeling Bane down to 9 health. And every single time they try to go for a strategy, it might be R. They just disrespect it. Bane gets cut in half. Double stack here to watch over towards top mid. Cortesiek can quickly counter swing out. Should Freeing be able to find one. We'll smoke the angle. There's a push in. Freeing is just not ready for it at all. Clean from Artazine. รอครับสการจีแพ้เลยครับเพราะว่ามันไม่มีตังค์แล้ว As LIBR get up to map point. นี่คือมันฟอร์สมา I mean, they've just got such great reads on the timings here. The reinforcements from DRX are completely cut off. They just don't push forward for some reason. Not sure what is going on there. Your two duelists are left on an island and they don't. Yeah. Like they don't have an ear. No. Can't hear him coming. Yeah, yeah. Unbelievable. Now MIBR looking to bring this one to a conclusion. Got my 4 friends, then 5 of us. That's 9. Man, we're stacked. Had there. ขอเป็นตาท้ายก่อนนอนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูย้อนหลัง Fill of them, yeah. Give me the bomb. Give it. I got my spike dropped. Rushing mid. Blinding crack. Flash trap destroyed. Flash. Last player standing. Spike down A. Dropping smoke. Flawless. Don't mess up that pretty face, Phoenix. Now we wait. Gun here. Rip and This is tear. gonna be fun. Watch your eyes.
spotted. Nailed. Reloading. Blinding crash. What the fuck, Jet? What? Launching thorns. Thorns activated. Man's planting. Spike down A. I can't use that. I can't use that. Last player standing. No peeking. This isn't fair. Being forced to fight Omen. But this isn't a fair world. Vandal skin บ่ไว้ I need a weapon. คนไทยใช่ไหม ใช่ครับ ป้าพี่เล่นชิว ไปนะ ๆเล่นชิวๆเลยนะ ชิวๆเลยไม่ได้คิดอะไรละเวลาดึกละ แม่งเลยผมแพ้มาเกมแล้วไม่รู้ Enemy spotted B. No peeking. Enemy spotted B. All right. Placing wall trap. No peeking. Go B, go B. We got the rotation. Bro. Carriers down. Right here. Spike down. Attacker spawn. Gun here. Watch your eyes. Watch your guys mid. Come back. Go back. Spectre, Bo, Spectre. Go back. Right here. Reload him. Drop in a smoke. Last player standing. Ability, dedication, time. That's all we need. เล่นกดโซโล่เหรอ ใช่ครับ เดี๋ยววางวอลไว้สักตรงเนี้ยสักเออะไรเงี้ย ได้ครับได้ Hold your head. บอกได้พี่บางทีผมก็เล่นหลังแถวๆตรงที่ ไม่จำเป็นเอาว่า Dropping smoke. มันชอบแบบว่าตัว Spike down B. Last player standing. Flash. เด็ก My ult is ready. แล้วนะครับ That's true. Good I need advice. a weapon. Thanks. See you on the other side. Now we wait. I've Spike got the drop. spike. Drop in a smoke. Spike dropped. Reloading. I got the spike. ประมาณ Watch your eyes. โซ่แบงไหม Spike carriers down. Spike down mid. Like I never left. I got the spike. ตัด Going up. Reloading. Spike's ticking. Dizzy's up. See ya. Scatter.
peeking. No peeking. No sweat. Thrash is ready. Last player standing. ซ้าย One enemy remaining. เป็นติ New fight, new tactics, keep it fresh, yeah? เพื่อนนั่นนะฮะ I need a weapon. I appreciate that. Now we wait. Launching thorns. Let me show you how the boss does it. I got this You one. want to play? Let's play. Drop in a smoke. It's you and me. I have the spike. It's all you, little homie. Reload him. Come on, let's go! What's your eyes? Dizzy's up. Carry us down. Spike down A. Last player standing. They brought weapons made of metal to kill me. แฟนเก่าใคร Ironic. แฟนเก่าใครครับรวมเนี่ยแฟนเก่าไหนอีกไม่มีครับแฟนเก่าอ่ะแต่แฟนเก่าผมทุกคนไม่มีแฟนเก่าเลยนะ Now we wait. No peeking. I'll take it. My ult. Watch this. Someone's there. Most carry is down. Spike down A. I got the spike. Last player No standing. peeking. A. สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ I demand what I'm owed. กดเกตนี่คือใครอ่ะอันนี้ผู้ชายด้วยซ้ำนี่มันเป็นแฟนเก่าของน้องกันเนาะแล้วน้องไหน I need a weapon. เอาไปแล้ว I need a weapon. Drop in a smoke. ไอ้ต้นมินนะไอ้ต้นมิน Back like I never left. I got the spike. My ult is ready. Enemy B. Somebody's there. Cornball. No peeking. Plant the spike. Wings. Last player standing. Spike planted. Thanks, Wings. Drop in a smoke. All right, homies, chill. We'll go again. Damn, you love being here. Like, way too much. I need a weapon. มันต้อง
I need a weapon. เล่นเอเขาสปานะครับเล่นเอให้หน่อยเดี๋ยวไปเล่นบีให้เล่นบีให้โรเตทมาได้เล่นชานะ มีนะพี่จะFlash trap to target down. Dropping smokes. Spike planted. Have a kit. One enemy remaining. My ultimate's ready. แชมเบอร์นี่โนนะพี่ผมไม่รู้ว่าโนอินโฟเลย Right here. เฮ้ยเกิด Get ฟ้า back up, sweetheart. แม่งผมโดนคิวจอยแรนดอมเข้าหัวในสโมกหลายรอบละ ชิลครับชิล Now we wait. Rip and tear. Drop in a smoke. Reloaded. No peeking. No one on there. Up and away. Dizzy has target. Mosh pit. Right here. Last player standing. Snack time. การเท่าไหร่ Sorry. Only brought enough for me. I need a weapon. Thank you. ด่านนี้เป็นด่านกันนะเดี๋ยวมันก็รู้ว่าตอนว่ามันกันรู้สึกยังไงเชียวได้กูโกเอโฟแอมรักแทนเทโจบีBlocking sight. Someone's mid. Dropping smoke. Spike down B. Someone's mid. Last player standing. Last round in the half. Last call for all the things we need to kill him I with. need a weapon. Buy up. Thanks. ไปฆ่าไปเดี๋ยว Reload him. Roll for initiative. No peeking. Dizzy's up.
Drop in a smoke. It's you and me. You should run. I have the spike. Go B, go B, go B. One enemy remaining. Shot something. Drop in a smoke. Spike planted. Bring me the arsenal! Reloading. Don't do it at all. Go get him, buddy. Switching sides. I feel no empathy for them. What does that say about me? Don't answer. It was rhetorical. จะได้อยู่แหละเอาให้ทุกช็อตโคตรเวอร์ประเด็นคือผมเล่นยูรูเมื่อผมลงเป็นคาจากถ้าดูจากรายการล่าสุดโอ้โห69คิวคนดูคือส่วนมากเนี่ยเขาเล่นโยรูนะในแข่งกับปืนคู่ใจอย่างเอาหล่อเอาให้ No peeking. It's 80. Eh? No peeking. Yeah. Multiple enemies A. 52พี่ Last player standing. Spike planted. ให้ทุกช็อตโคตรเวอร์ประเด็นคือผมเล่นยูรูไม่เก่งเนี่ยสิเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเกมเพลย์ไปดูเซตติ้งต่างๆกันก่อนน้องกับใช้ยูวิตี้เลือกใช้เฟนาติกเอ็กซ์แรมสี่ครับผมจะเป็นตัวโซวีแทนและจะเรียกคาร์เรย์ที่จะไอหนึ่งแต่ว่าเซนซิทิวิตี้ในเกมแค่ 0.1 เองนะเท่ากับ DPI แค่160นะครับโพลิงเรท 4,000 เฮิร์ตซ์เกเท่ากันบอกเลยเซนนี้ช้าใช้ได้เลยนะแต่เดี๋ยวลองดูครับคีย์บอร์ดเนี่ยเท่าที่ดูแล้วคือเป็นคีย์บอร์ดคัสตอมแนวแมกเนติกสวิตช์นะ B, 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 B. Drop in a smoke. Drop in a smoke. Spike planted. Shame. Heaven, mama. Heaven. One enemy remaining. น่าจะนี่ครับเดี๋ยวสมองให้สมองสไปให้สไปอยู่ตรงไหนดูกันดูไหนDrop in a smoke. I think ไม่ทันแล้ว Clutch. Match point. I need a weapon. I need a weapon. I appreciate that. เราได้ไม่ได้เสียถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเล่นใช่ครับนะคือผมเนี่ยยังไม่ได้ค้นหาแต่คิดว่าน่าจะ Go plug those holes, guys. Multiple enemies A. No peeking.
Spike planted. Last player standing. Get out of here! Watch your eyes! Flash! Careful now. B main, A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  main. One enemy remaining. Don't. All good. All good. Clutch. Ooh, that's going on a highlight reel for sure. Phoenix! Yo, that was insane! I need a weapon. Thank you. I don't quit. B. Watch you guys be. Drop in a smoke. Enemy spotted B. Reloading. Spike planted. Night night. It's you and me. Refreshing. No peeking. Right here. You should run. Last player standing. No peeking. This is bullshit. One enemy remaining. Attackers win. แพงใช้ได้แล้วแหละเพราะงั้นผมใช้ MG 15 แม็กแล้วกันตัวนี้โคตรดีราคาถูกด้วย Crosshair ฮะเป้านี้อีกแล้วเหรอคนดูคือไอ้เป้าจุดเป้ากลางจอเนี่ยมันจุดเล็กๆสีขาวนี่คือคนโหดเล่นกันทุกคนเลยปะเนี่ยโอเค Crosshair เดิมครับผมเริ่มชินละวิดีโอเซตติ้งทุกอย่างคือโลหมดเลยเพื่อเน้นประสิทธิภาพนะรีด FPS ให้ได้เยอะที่สุด Resolution ก็ 16:9 นะครับ 1920 คูณ 1080 ภาพอาจจะไม่สวยแต่ว่าลื่นแน่นอนส่วนสไตล์การเล่นนี่เป็นคนที่รีแอคชั่นเร็วมากนะครับวางเป้าบอกว่ามีภาพในหัวตลอดตอนจะพีคนะเอาง่ายๆก็คล้ายพิมมี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเฮ้ยแต่คือผมเล่นยูรุได้แบบไม่ค่อยเก่งเลยนี่ดิคือจับทีไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ One enemy remaining. Last player standing. แล้วมันซื้อออฟเลยเหรอแล้วเพื่อนเก็บมาให้ผมพอดีครับหนึ่งอย่างที่คุณจะพลาดไปไม่ได้นั่นคือโกลเด้นเติมเกมเว็บไซต์เติมเกมราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัยมีเกมให้เลือกเติมมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant คุ้มเติมเกม24 ชั่วโมงต้องนี่เลยโอ้ด้วยครับลิงก์อยู่ใต้ description Spike down A. Decoy. Portal closed. Cutting through. Cutting them. ปึ๊บไปหนึ่งโอ้ยโอ้โหลบลง HP One enemy remaining. Who's next? บีซ่าเอลชุดแกนซังโอ้แล้วมาเป็นปืนกระบอกหนีเลยอย่างนี้ใครซวยก็คือผมไม่ชอบการรีเทคที่ไซส์บีเลยอะคนดู Last player standing. Okay, my ult's ready. Portal closed. Out of charges. เนี่ยยูรู้ดักผม One enemy remaining. Decoy. Paths end with me. เฮ้ยมิด Be careful of me. Portal closed. ถ้าจอดหน้าบีกันเยอะแน่เลย Tome. Pull up. My
territory, my room. Cutting through. Careful of the edges. Not sure if I could catch you in time if you fell off. I mean, I'd try, of course. Flash placed. Flashing. Enemy Retreat hit. spotted B. All set. Traveling. Cover going out. Satchel out. Blinding. Satchel out. Spike down B. I have the spike. Wall tripped. แฟงวันหมอแฟงวันหมอแฟงวันหมอ One enemy remaining. Spike แฟ planted. งรับแฟง Enemy spotted B. Last player standing. Not ready yet. Good hit. That's how we do it. I need this. Let's go. Wall set. Blinding trap. Not ready yet. Good hit. Reloading. Shadows. Bomb buddy out. Satchel out. Hey. Flash out. Spike down A. Last player standing. Ace. Anyone have any splints? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. เจ็ดแวนดอลสกิน ได้ค่ะเบบี Need a drop. Thanks. พอเว้ยเดี๋ยวกูเคกเบบี Breakthrough. Cover going Placing wall trap. Flash placed. What? Not ready yet. Retrieving flash. Satchel out. Satchel out. Blocking sight. Blinding. Flash out. Reloading. Plant the spike. Spike planted. Reloading. You will not kill my allies. Shadows traveling. Flash placed. Blinding. ก็ที่ตรงนี้เดี๋ยว Blinding. Last player standing.นายทายไม่เป็นไรครับ เพื่อนคุณป่ะครับ คะ มีแต่ My bird. ไม่ แล้วนอกนะครับ ฮะ ขอแล้วนอกนะครับ Need a drop. อันนี้ไอดีแฟนเหรอ ฮะเล่นเองครับ
ผมรอสกินไอ้นี่เข้าเนี่ยเห็นเข้าแล้วผมแบบทีเลยก็จะเต็มจริงๆผมรอเนี่ยเห็นมีดแบบทำติงเลยคือได้ไม่เห็นแบบว่าทำติงมาแรงไงแต่ก่อน Wall set. Blinding prep. Blinding. Retrieving flash. Satchel out. Blinding. Enemy spotted A. Wall trip. Spike carrier is killed. Spike down A. Last player standing. ยิงไม่ได้อะมันมีแบตเต็ม ผมงงว่าผมยังไม่ทันทำอะไรรู้ทำโมมา3 Just gotta play around the slow field and we're fine. วันนี้เล่นไม่ค่อยออกแรงลดเยอะละ ตอนแรกจะแรงโกแล้ว ไม่แค่ซิลเวอร์1มาคนเดียวเหรอ คนเดียวพี่เพื่อนไม่พอ You better run, Silva. ได้ไงคนเดียวปะ มากับอีก2 คนเนี่ย เลนถ้าผมไม่เดาน่าจะเลกับโอเมนนะ ใช่ Flash place. Not ready yet. Good hit. Reloading. ยังเข้าไซไม่ได้แต่ My ult's ready. Satchel out. Redundant. Not ready yet. Spike Good hit. down B. Retrieving flash. Last player standing. Target their weak points. If one Need a link drop. breaks, the rest will Thanks. follow. ผมขนาดแบทเลยยิงไปตั้ง6 ตัวแล้วนะ โอ้มันเล่นไม่ได้ ผมเพิ่งมาเล่นหนึ่งกดตามเมื่อกี้โดนตบยับเลย ไม่เป็นไรค่อยๆเล่น I must endure. Flash placed. Blinding. Retrieving flash. Placing wall trap. Spike drop. I have the spike. Blocking sight. Enemy in the defender spawn. Satchel out. Wall trip. แฟง Blinding prep. Not ready yet. Retrieving flash. ไปบีได้นะ BC นะครับเพราะคิวจอย A กับ ZA อ่ะ BC One enemy remaining. เจ็ด OP นะระวัง Spike planted. Blinding prep. Blinding. มินทำมินแล้วหนึ่งไม่ใช่มิน There. เวลาดีกว่าเวลาชนะกัน Momentum is a powerful thing. Keep it up. ขวาก็ไปหน่อยครับ Gun here. ขอไปหน่อยครับขอบคุณครับ โอเค I need to blow something up. Placing wall trap. Flash placed. Blinding. Retrieving flash.
Blinding prepped. Flashing. Retrieving flash. Bring me the arsenal! You will not kill my allies. Spike down B. 30 seconds left. Last player ส standing. องตัวสองตัวนี้ครับสองตัวนี้อะไร Spike planted. One enemy remaining. เป็นชีครับแรงซิลเวอร์ครับซิลเวอร์3เล่นด้วยไหมครับ Time to take these arms for a spin. Need a drop. Thanks. Reloading. แวนดอลครับแวนดอลติดปืนนะ Right then, let's go kill them. Wall set. Shadows traveling. Go get him. Satchel out. Satchel out. You should run. Last place. Blinding. Good hit. Enemy spotted mid. My carrier's down. Last player standing. Spike down B. This is where someone says something pithy and we pretend to tolerate them. Go ahead. I'll wait. Time to explode. Wall set. Enemy spotted A. Satchel out. Cover going out. Satchel out. Shadows traveling. Flash placed. Flashing. Retrieving flash. Plant the spike. Hey. Enemy spotted A. Spike down A. You had your fun. Last player standing. I'll do my job, you do yours. แวนดอลนะครับ Need a drop. Need a drop. เลิกให้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยากเกินเลิกให้นะครับ ได้ Let's kill this competition. Placing wall trap. เพราะว่าบีครับเพราะว่าที่ใจบี Wall tripped. ลองมีตะมีตัวนี้มามีแฟงตัวหนึ่งอ่ะ Spike down mid. โซว่า140นะ Last player standing. Gun here.
boy, surrounded by minha família. We won't lose. Reloading. Let's make him dance. Watch this! Blinding press. Flashing. Retrieving flash. Get out of my way! Spike down mid. Here goes the party. My ult's ready. Last player standing. น่าจะไม่ไหว ไม่ไหว Last round before the switch. Need a drop. ตอนแรกผมกะเล่นมองๆไงผมว่าอันนี้ดูดิตอนแรกผมชอบเล่นบูลินนะแต่แบบ My ult's ready. ไม่รู้ว่าชอบโดนเขาด่ามั้งแต่เหมือนว่าเขาแบกนะเลยแต่แบบเหมือนว่าไอ้คนที่แบบตายบ่อยมันก็มาบ่นผมก็งงเหมือนกันเล่นตัวคอนติเนียร์แหละ Placing wall trap. Spike drop. เดียวเลย Blinding. Satchel out. Satchel out. My Idiot. What's on me? I'll kill up. I'll handle this. reloading. They can be. Spike planted. Reloading. Reloading. One enemy Stay remaining. down. Flash out. ลัสลาวไม่ใช่หรออันนี้ Switching sides. Flash placed. Retrieving flash. Blinding crack. Now we wait. Launching thorns. Launching thorns. Let's start this party. Nerd. Sage killed. Gun here. Right there. Spike down B. Satchel out. One enemy remaining. Enemy spotted. Reloading. I'll have what I owed. Blinding. From my shadows, they will hide you. Now we wait. Rip and tear. Rip and tear. Flash placed. Here. ไซส์ A ครับผม A มาแล้ว Enemy
Wall trip. Ruins our lives. Enemy spotted A. Healer down. There. Blinding. ตายใกล้ไม่เป็นไรต้องไม่เป็นไร One enemy remaining. Spike down A. คิวจอย80 Last เพื่อน player standing. เรียบร้อย Spike is A. โลฮิวฟันต้อมเจ็ดบูเจ็ดอย่า I'll isolate the problem. You crush it. ถึงต้องมั่นใจในสีมือเพื่อนดิครับ ผมโดนในโซว่าสกิลช็อกดัตโคตร Now we wait. Launching thorn. ไม่ได้เห็นไหนนี่เหรอไอ้ Last place. เพื่อนๆอะไรกันที่แบบ Launching thorn. ได้มานำใช่ไหมหลังๆโดนอย่างนั้นเลยเดี๋ยวก็ชนะครับ โอเค มีเยอะมาก There. Retrieving flash. กลับมาบีกลับมาบี Enemy spotted A. Get out of here. ไม่กลับนะ Spike down mid. Need backup. Come here. Right there. Blinding prep. Not ready yet. Spike's Retrieving here. flash. Shadows traveling. 30 seconds left. เรื่องเวลาแล้วครับเรื่องเวลาแล้ว Last player standing. You die. Blinding prep. Blinding. 10 seconds left. One Retrieving enemy flash. remaining. Spike planted. เอาให้หาบอก โคม่าเก่งมากครับ มาแล้วน้องพีกไอ้นี่ติดพีกไงมันคิดว่ามันยิง Ultimate's ready. I expected a little more competency. I'm not getting the message. Leave it to me. I'll rough them up. Now we wait. งงอย่างหนึ่งว่ะผมแบบดูไปเพื่อน Retrieving thorn trap. แล้วแบบอยู่ดีก็ชอบดาวไว้ Rip and tear. ผมว่าดาวไว้ Launching thorn. ดูเขาเล่นดี ปกตินี้ไม่ค่อยได้ดูแต่ก็ตามข่าวอยู่ แต่เขาไม่ได้คมค่ะคมยิงแต่หัว Enemy spotted mid. เพราะว่าโดนเอง Wall trip. Thorns activated. Spike down Flash A. placed. Spike is A. Close in timeout. My ultimate is ready. รู้หลังให้ได้ไหมครับ You will not kill my ally. One enemy remaining. Spike down A.
Last player standing. It ends for now. Control the space. Control their choices. Need a drop. Thanks. ไม่ขอโอเมนนะจะได้กอดใหญ่นะ Need a drop. Thanks. Now we wait. Rip and tear. Rip and tear. Let's have some fun. Get out of my way. เอบีบีรอ Your fault. Spike Wall planted. tripped. Enemy spotted B. Thorns are locked. Thorns activated. ข้างหลังกันนะ You should run. Last player standing. ไม่ตุยโลครับ Speak up and ask questions. Assumptions will only get us in trouble. ครับชิวครับผมยิงไม่ตายอ่ะ Now we wait. Hunting thorns. Rip and tear. Portal closed. One enemy remaining. ทำไรเฟรดแล้วคือแชมเบอร์เขาแบบออฟ You คอนโด want to play? Let's play. รอบนี้ขออนุญาตลองเอารอนะครับถ้าใครได้ เป็นกันตีครับ They brought weapons made of metal to kill me. นั่นนะครับ Ironic. Need a drop. Back to it. All set. Launching thorns. Rip and tear. Nowhere to run. Retrieving flash. Irrelevant. Spike planted. One enemy remaining. You had your fun. My turn. Flash place. One enemy Not ready remaining. yet. Good hit. Last player standing. ทุกคนกินเล่นเวลาได้นี่หว่าเลย80 นะ80จะได้เวลาป่ะไม่เป็นไรนี่น่าไม่เล่นแล้วน่าจะตาย Match point. The bags will be yours. I need กู this. ยับไปเนี่ยเบ็ดรอเพื่อนเหรอ Now we wait. Launching thorns. Launching thorns. Blinding crack. Blinding. Retrieving flash. You will not kill my allies.
มีเหรอ85ครับพี่จอยครับ Spike down B นี่ครับมาร์เก็ตตัวนึงใช่พี่จอยมาร์เก็ตนะ Cover going out. Last player standing. One enemy remaining. Attackers win. บ๊ายบายครับ เบื่อครับเราไม่น่าจะเป็น MVP หรอมั้งโหกับเรามีตั้งเยอะนะนี่แต่กูแบบไม่น่าเลยวะแรงโกแรงเนี่ยครับแรงซิลเวอร์3เล่นด้วยไหมถ้าเล่นด้วยเดี๋ยวรอครับแต่ถ้าไม่เล่นก็บอกครับขอเวลา3 วิพอแป๊บเดียวเราจะไปเล่นละ1 2 3เนี่ยตี 3ปุ๊บผมกดเลยนะดูแข่งล่าสุด69คิวนะคือคิวมาจากเอารอเนี่ยเยอะมากก็เอารอเป็นปืนทำเกมนะครับลาวเซฟหรือลาวอะไรเงี้ยเราแบบลองซื้อเลยแล้วกันมันจะมิดปะSpike down mid. บอกแล้วคนดูปืนโคตรโกงอ่ะเอาดินะปืนโคตรโกงอดีปืนโกงมากอ่ะแบบว่ามันเป็นปืนเปลี่ยนเมตาเลยนะคนน่าจะมาเล่นเยอะแล้วคิดว่านะเอาหรอเพราะว่าถ้ามันเอาไปวัดสู้กับพวกแบบใช้การ์เดียนเนี้ยตอนนี้การ์เดียนสู้ยากมากเลยนะขอแอมโล One enemy remaining. Spike down B. Nice กลับก่อนครับกลับก่อนเยอะมาก My ult's ready. โอ้ลีก็คือแฟตทีครับบอร์ดหมดบอร์ด4 ตัวแฟตโคตรโกงเวลานี้ความจริงผมขึ้นเอารอได้โอเคขออนุญาตขึ้นเอารอแล้วกันปืนผมฝากใครไว้ดิเดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวมาเก็บนะสกินโปรดผมด้วยMatch found. You want to play? Let's play. Spike down A. โอ้ไม่ตาย I'll fight anybody. Team A. Surprise. Time to jump. Where are you? Fake teleport. โอ้โหจะได้อยู่แหละ let's go มาแล้วผมเอารอเลยราวนี้เพราะว่าที่ถ้าใครดูในแข่งนะราวนี้เขาก็เอารอเลยนะครับเอาดี Back off. ให้มากี่ล็อก Portal closed. Time to jump. Cover going out. ที่นี่ก็ได้ One enemy remaining. แล้วเดี๋ยวผมไปตัดมิดก่อนตัวหนึ่งไม่เชื่อBring them down. Can be push. Where are you? Middle chamber here. Nice chamber. Nice.
One enemy remaining. Last thing. Cutting through. Match found. Now get แล้วผมเอารอต่อครับ ปืนโคตรโหดเอาดีโหดแล้วคือโครบ140อะคุณดูอันนี้เขาก็โลอยู่นะ back soon. I'll fight anybody. I'll fight everybody. อยู่ซ้ายผมนะ Anyone else? I need to suffer. My ult right. Cover going out. Cutting through. Out of charges. My ultimate is ready. I'm back. Oh, one side. Standing. One enemy remaining. Did Spike down A. Burn her alive. Nice, GG guys. Let's go. I deserve it. โอเคจบเป็นที่เรียบร้อย Last player standing. Okay. One enemy remaining. Okay. I'll handle this. Cutting through. My ult's ready. Nah. Last player standing. Cutting through. Decoy. Spike planted. It's you and me. Adam bıçağı koşuyor. One enemy. Ananı satayım. Blue things on there on his face and eyes, right? So he has three. Or is the middle one a mouse? Allah'ım lütfen Are they önümü all göreyim. mouse? Cool. Hayatı sevmiyorum. Geldi. Nice. Ouch. Last player standing. One enemy remaining. My turn. I'll handle this. Cutting through. I'm back. One enemy remaining. Cutting through. I'll handle this. Drop in a smoke. No peeking. Spike planted. Time to jump. Multiple enemies A. There. One enemy remaining. Enemy spotted. Good try, idiots. Okay, I only have like 78 grenades left. Hopefully that's enough. Cutting through. Portal closed. Multiple enemies.
Time to jump. Camera taken out. Drop in a smoke. Spike planted. They found my wire. You dafty. Somebody's enemy spotted A. Last player standing. Portal closed. Long. Decoy. 67 Omen. No one beats my firepower. I got this. Cutting through. Serious face on. Careful now. Spike Time to planted. jump. Decoy. Right here. Let's do it again. Time to jump. Satchel out. Enemy spotted A. Decoy. Hey, monster on the loose. Portal closed. Spike down A. Spike spotted A. Spike planted. Blow him up, Mush. Last player standing. My ult is ready. Aye, where to? Cutting through. I need a drop. Back soon. Decoy. Drop in a smoke. Spike planted. Next. My ult's ready. Fake teleport. Reloading.
One flag. City. Last player standing. Remember, wipe the pins from your guns. It's just good crime scene etiquette. Cutting through. Aguas, keep your guard up. ตัดเดี๋ยวไปไม่ได้แบบไม่ตัดไม่ได้หรอI think B I'll return. Put down. My ultimate is ready. Spike down B. That's a kill. Refreshing. Have one of these. Joke's over! You're dead! Portal closed. Last player standing. One enemy remaining. Do that one. Paint, check. Charges, check. Brakes, no worries. My thanks. Now, where to set up shop? Satchel out. Here comes the party! Multiple enemies A. Time to jump. Decoy. Bomb buddy out. No peeking. Here, catch. Fake teleport. Reloading. Cutting through. You numpty. Refreshing. Spike down B. Reloading. One enemy remaining. Time is for other people. I'll return. If they try something, I'll see it. Time to jump. Just sit there, no rushes running. Camera taken out. Fake teleport. They found my wire. Enemy spotted B. Back like I never left. Spike planted. Back soon. There. Ouch!
Window. What the hell? What are you Last doing? player standing. Get him, wingman. Dizzy's up top. Someone's there. If they mess with one of us, they mess with all of us. Could have a drop. Could have a drop. Could have a drop. Cutting through. Hit them when they're not looking. Joke's over! You're dead! Portal closed. Cutting through. Spike planted. Enemy spotted A. Back off. Hi! Piss! Oh yeah! Monster on the loose! What the fuck are you doing? Get go! Last player standing. One enemy remaining. I'm out! What the fuck? Yeah. So, Report him. do we mix it up? Double down? Let's talk. Time to jump. I'm here to stay. Fake teleport. Scatter! Spike down B. Only wire. Headshot. Time to jump. Open up. Eagle-eyed. Hanbi. One enemy remaining. Fake teleport. Spike planted. Report Gecko. Let him cook. Gun here. Spike with you. Vibe check, we feeling good? Hope so. Can I get a drop? Thanks. Thanks. Cutting through. Reveal your secrets. There. One down. แบทรูมมันมาผมเป็นแบทรูม Nightmare's over. Spike planted. รับตู้ Grenade. Where is everyone hiding? Oh yeah! Monster on the loose!
Last player standing. ไม่ใช่ Last round in the half. This is it. Get those guns. Time to jump. Enemy spotted A. Yeah. Time to jump. Get him. Over here. Spike planted. One enemy remaining. ลามรับ Satchel out. Decoy. เอาซาเมนดิฟูวันดิฟู One defuse. nice Stop trying. Portal closed. Good try, idiots. I'll handle this. Cutting. Switching sides. Move in after I strike. That's when they're weak. Cutting through. Enemy spotted A. My eyes are down. Last player standing. Spike down A. Run, little man. Flawless. I'll pick them apart. You clean up whatever's left. I'm back. Spike down. Attacker spawn. One enemy remaining. Spike back. Sıradaki gelsin. Hey. Al işte ya. Bir de short yanlış. Çok iyi oynuyor yorum. Here. Time to jump. Spike down B. Spike geçti. Çıktı bir tane attı bak. Side'da Bak Sage. ben bunu atayım sen onu al. Al. Side'da fitli hala. Aa boş mudur yoksa ben onu geçeceğim. Ben gideceğim abi.
Sıraya. O da orada, Sage de orada. Ben orba alayım bari. Ya orba yok. Out of charges. 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다. 공간 이동 파괴됐다. B 지점 적 다수 발견. 아군이 한 명 남았습니다. 적군이 한 명 남았습니다. 내가 처리하지. 다녀올게. I'm good. Someone is A. Joke's over! You're dead! Time to jump. Someone is A. Gun here. Last player standing. Spike down A. You say something? Sorry, ears still ringing. Reloading. Cutting through. I got. Spike drop. Reloading. Run, little man. Here. They shot my wingman. Reloading. Decoy. Embarrassed. Last player standing. Oh, this reminds me of this one time where I, Actually, never mind. Reloading. Spike down A. Last player standing. I can't see them yet, but I can. Reloading.
Where is everyone hiding? Decoy. Joke's over! You're dead! Someone is B. Reloading. Cutting through. Last player standing. Fake One teleport. enemy remaining. I'll return. 30 seconds left. Yeah. Ten seconds left. Spike planted. My ult's ready. Time to jump. Yeah. Circle better watch their backs. Saw you, little homie. Cutting through. Drop in a smoke. Grenade here. Cutting through. Precision. One enemy remaining. You done. Time to jump. Pero like, why Can I can't get we a just drop? hug it out? Pinche radiant like. Thanks. Give me. There. Enemy spotted B. Time to jump. There. Bomb buddy out. Cover taken out. Fake teleport. Drop in a smoke. Cutting through. Yeah.
30 seconds left. Grenade! Decoy. 10 seconds left. Spike planted. Hi! I'm pissed! Killed them. Last player standing. Match point. Listen up, you muckers. If I don't get back up, just give me a nudge. I might not be dead, just taking a wee kip. I need a drop. Decoy. Time to jump. I'll handle that. Time to jump. Here. Plant the spike. I'm back. Spike planted. One back side. Adapt! Oh yeah! Monster on the loose! Last player standing. One enemy remaining. Defenders win. ประมาณนี้ผมไปนานแล้วครับ